Jú, komið sæl og blessuð, Bragi Þórðarsson með ykkur og verið velkomin í Sindra-torfæruna, fyrstu umferð Íslandsmótsins í torfæru og Kristján Einar, þú ert hérna með mér. Heldur betur, þetta er nýtt fyrir mér en spennandi. Heldur betur og það fer að styttast í keppni, fyrsti bíll í fyrstu braut fer bara af stað eftir nokkrar mínútur. Já, verður gaman að fylgjast með þessu og ég hef náttúrulega hellu torfæran, þetta er geggjaðasta bara motorsportkeppni Íslands held ég. Já, það er alltaf langmesta stemmingin þarna. Fyrsti, ökumaður í fyrstu braut, það verður Daniel Gunnar Ingimundarson. Og það eru 23 bílar skráðir til leiks í þessa keppni. Það eru 5 fyrrum Íslandsmeistarar og 17 ökumenn sem að keppa í dag hafa verið á verðlaunapall áður, þannig að slagurinn á toppnum verður svakalegur. Svo hægt að fara í skíðaskálan, í mat, pottinn og hafa það allt of gott. Endilega bókið þið ferð á Bögg. Já, og ökumenn að gera sig klára. Og það er náttúrulega alltaf, þegar tímabil byrja upp á nýtt í torfærunni, þá fáum við alltaf ný útlit á bílana og svona, þá þarf að venjast þess aðeins upp á nýtt. Já, það er hörkustemming í því að mæta á fyrstu keppnina, sjá alla bíluna, sjá alla stemminguna, Hella náttúrulega þekkt fyrir það að vera með mikið áhorfendum, munum sjá brekku þegar hann að fyllast í dag. Ég man reyndar ekki ofta eftir að vera á Hellu og það voru þá skaflar, ég hef gaman að því, en náttúrulega það sem er stærsta fréttin líka bara er að 2023 bílar skráður í leik. Heldur betur. 21 þeirra í sérútbúnaflokknum, svo erum við með sérútbúna götubíla sem að eru nánast alveg jafn góðir bílar, þeir eru aðeins gripu minni dekkjum. Þannig að þeir keyra alltaf aftastir í brautunum, þannig að brautirnar ætti að vera orðnar aðeins þægilegri fyrir þá, þó að það er enda frægt á Hellu að þessar torfærubrautir verða oft erfiðari, það er að segja loka börðin, því að þetta eru svona klappir þarna í grefjónum og sandurinn vill mokast undan þessu og fyrir vikið verða loka börðin erfiðar og erfiðari því sem líður á daginn. Fyrsti bíl komin í fyrstu braut, Daniel Gunnar Ingimundarson. Já, hann er mættur og hann fyrir upp á bakkan þarna og svo tekur hann hægri uppbeygju og hann kemst ekki upp fyrsta barðið. Þetta er dýrt því að þarna uppi er bara 100 stiga hliðið, en 150 stiga hliðið, þannig að þetta verða bara 140 stig eitthvað svoleiðis. Ef rennum létt yfir reglurnar í torfærunni að þá fást 350 stig fyrir að fara braut til enda og svo eru refsistig fyrir að snerta stikurnar sem afmarka brautina. Gullfallegur Green Thunder bílinn hjá Daniel Gunnar Ingimundarssoni. Þarna má sjá keppnisstjórann sjálfan, Kára. Ég væri nú til að sjá hvað hann færi á fortinum, sko. Já, nákvæmlega. Hérna er það, kórdrengurinn sem er að mæta Snorri Þór Árnason, fjórfaldur Íslandsmeistari. Endurkoman gekk ekki nógu vel hjá Snorra síðast. Nei, hann keppti allt tímabilið 2021, náði engum sigri þá. En það verður gaman að sjá hvað hann gerir núna, önnur tilraun af kompaki. Hans besta keppni í kompakinu 2021 var Hellukeppnin, það er ekki nokkuð spurning. Já, Hella er grifjurnar hérna, það er náttúrulega að gefa bæði þeim sem þora og kláru ökumurnum sem eru með þetta touch alveg einstaklega mikið því að brautirnar eru teknískar, þær eru erfiðar, þær eru breytilegar og þannig að ekta staði fyrir Snorra Þór Árnason að ganga vel. Algjörlega og hann áttur að koma með mun kraftmeiri mótor í bílinn heldur hann var með þegar hann vann þessa 4 titla í röð frá 2013 til 16 og við skulum fylgjast með Snorra. Sama Daniel Ingimundarson komst ekki upp barðið hér strax til vinstri. Þetta er bratt. Hann er ekki ganga rétt. Nei, það er eitthvað mótorvesen þarna. Við heyrum það bara. Þetta er eins og bara nýtrú að sé ekki að koma inn eða eitthvað svoleiðis. Bensínblandan ekki rétt. Já, hérna hér, þetta eru bara 120, 130 stig eitthvað svoleiðis til Snorra. Þetta er svakalega dýrt hér bara í fyrstu braut og með svona marga bílabrægi og við náttúrulega, þú veist, ég bara taldi Íslandsmeistara, það eru hvað, 5, 6, 7, það eru 9 Íslandsmeistaratitlar í keppninni. 4 af þeim hjá Snorra og 2 hjá Þóri Þormann til dæmis. En
við erum að tala um það með 9 Íslandsmeistaratitla hérna og 5 Íslandsmeistara pluss síðan alla sem eru búin að vera þeirra helstu keppinautar að missa hérna 200 stig. 200 stigum í fyrstu braut er svakalegt og hérna er Skúli Kristjánsson mættur og hann ætlar ekki að missa þessu hér. Nei, meistari frá 2021, fylgjumst með, hann hlýtur að komast upp þetta fyrsta barð á Simba. Hann að keyra í snjó. Og upp á ferran, glæsilega gert, hann er komið 150 stig, þarf svo að snúa á punktinum þarna, verður að passa að velta bara ekki á jafnsléttu. Já, Gerir það. 2 hjól hérna fyrir utan stiguna, samt sem maður. Já, það eru vantarlega mínus 40 þá. Og svo er það skaflinn bara. Þetta svæði var alltaf kaf í snjó hérna bara fyrir viku síðan. Finnst vel verið einhver þessu að myndatökumenn vita ekki að bíll er í braut. Og Skúli að fara í loka barðið. Alla leið. Hann fór alla leið, 350 stig fyrir lengd og bíðum eftir að sjá refsingarnar. Íslandsmeistarinn frá 2021 að byrja þetta mjög vel hérna. Já. Það er eins og segir 350 stig fyrir lengdina. Nú erum við hvað? Fjölni Guðmanns. Já, frá Akureyri keyrir Evu 2.0. Byrjaði á þessum bíl árið 2021 ef mann rétt. Og stóð sem vel þá, náði tvisvarsinnum 5. sæti, en allt síðast árið fór í vaskinn hjá Fjölni. Mikið af bílunum, mikið af svona leiðindum hvað það varðar, þannig að hann ætlar að vonast eftir betri árangri í ár. Við erum í fyrstu brautinni, þetta er Buggy Iceland brautin og já, þetta er fyrsta braut af 6. Fyrstu 3 brautirnar eru svona klassískar torfærubrautir, svo förum við í tímabrautir, brautir 4 og 5. Og svo endum á Mýrinni, en hérna erum við í Buggy Iceland brautinni. Já, Fjölni er að fara allavega, Skúli er búinn að sýna hvernig átt að gera það allavega. Já, Skúli fekk 350 mínus 60, 290 stig, besta skor hingað til, fylgjumst með Fjölni. Þetta barð eitt að vera mýgra eftir þessum á lífinu. Það tekur alltaf aðra línu og fæ bara ekkert grip þarna bara. Já, það vantaði bara hraðan þarna mínum að hann var bara ragur þarna. Og þessi braut á eftir að skipta þessari keppni í tvennt. Það þeir sem komast upp þetta fyrsta barð og þeir sem komast ekki upp. Já, eða bara í Skúla og rest. Já, eins og staðinu núna er Skúli í mjög góðum málum í fyrsta sæti þessari keppni. En þetta verður aftur bara 130 stig eitthvað svoleiðis til Fjölnis. Þá er komið nýliði í brautina, Andri Már. Þessi ungi maður var í þjónustuliðinu hjá Geir Evert Grímsinni núna undanfarin ár. Ákvað svo að smíða sér sinn eigin bíl. Þetta er bíl sem að hét Ótemjan, hér kom til Íslands árið 2017 og þeir feðgar Guðmundur Elíasson og Elías Guðmundsson kepptu á þeim bíl í mörg ár. Síðan í rauninni smíðar Guðmundur Elíasson nýja Ótemju í fyrra og þetta er svo gamla þó að maður þekkir hann af alla sem það. Búið að breyta þessum bíl mikið, meðal annars komið sjálfstæð afturfjörun, rétt eins og Geir Evert Grímsson er að vinna með. Fylgjumst með Andra. Jæja, fylgjumst með hérna, Andri að fara í fyrsta barð. Og lætum við að það hérna glæsilega gert! Þetta eru engin refsistig! Refsilaus hingað til. Þarna fór Skúli, hann var mínus 40 þarna, svo greinilega hafa keppendur vitað að í keppnisskoðun að það er alveg frítt. Frjálst val hvernig maður keyrir þarna uppi, þannig að hann ákveður að fara bara slaufu þarna að vera alveg í góðum málum. Já, getur rúlla bara inn í galtalæk ef það er málið. Og svo er það loka barðið, hérna fór Skúli upp. Og stefnan ekki rétt. Og fyrsta velta dagsins er komin. Þetta leit svo vel út hjá Fjölni alveg fram að þessu. Já, Andri þarna í tómurugli. En bara fann ekki bakkýrin í rauninni eða bara hlutlausan í rauninni. Hann hafði runnið þarna aftur á bakk en starfsmenn fljótir að græja þetta. Ég held að Gummi hafi velt í fyrstu braut síðustu 2 ár. Ég held að, en það er enginn að aðstofa mig, svo allt sem ég segi. Já, frábært hjá nýliðanum, samt sem áður að fara þetta langt, kemst upp í gegnum fyrsta bragðið, bara barðið refsingalaust og falli fararheill Bragi. Algjörlega, og það er fínt að vera búinn að þessu, að klára fyrstu veltuna. Já, eina mjúka veltu. Nákvæmlega, og það er líka alveg sögufrægt að Ótemjan, þessi bíl þegar hann var að keppa hérna 2017, 18, 19,
þá velti hann alltaf í fyrstu braut á hellu og Andrea bara haldi í hefðir. Í ótemmin bara eina þess sem vill liggja á bakinu. Já, en það bara nákvæmlega svoleiðis. Eins og við segjum, við erum í Buggy Iceland brautinni. Í torfærukeppnir á Íslandi fara þannig fram að það eru 6 brautir og eins og við segjum, það fást 350 stig fyrir að fara alla leið í braut. Svo alltaf færri og færri stig því styttra sem þú kemst. Þú farð aldrei meira en 250 stig ef þú kemst ekki alla leið. Ef þú kemst í gegnum endalið en nærð ekki að keyra í gegnum það færðu vissulega 300 stig en ef afturhjólinn eða framhjólinn fari í gegnum endalið er á 250. Andri náði ekki alveg að kræka framhjólinn þarna í gegn þannig að þetta voru 230 stig mínus 20. Já, 210 stig úr fyrstu braut. Ég held að Andri geti bara verið stoltur af því. Algjörlega. En þá er það næstur ríkjandi Íslandsmeistarin. Það er Haukur Viðar Einarsson á heklunni sinni. Já, búið að endursmíða þennan bíl í vikunni. Já, hann var að prófa hekluna með þennan 1100 hestafla mótor pluss nitro þannig að hann getur nú farið alla leið bara í svona 1500 hestafl og það var ansi stór. Já, það var ansi stór bita allan fyrir Hauk þegar hann var að prófa bílinn upp á svæði Kvartmýluklúbbsins. Hann fer þar aðeins utan í stein, endar á að endastinga bílnum 5 veltur. Já, það eru verstu velturnar en blessunlega í lagi með ökumann og svo er eitt svo sniðugt með svona kapparspila. Það má smíða það bara aftur. Já, og það eru öll höggin fóru bara á hásingarnar þannig að þetta slapp fyrir horn. Og eins og við segi, Haukur mættur hérna með bílinn í lagi. Koma Olsen bræður. Þeir eru ekki bræður. Þeir eru vinir. Og staðfesting á því Andri Már með 210 stig úr þessari braut þannig að hann er í öðru seti eins og staðan er núna. Við erum enn í fyrstu braut, Skúli Leiðir með 290, fylgist með Hauki. Og fær frákast á hann en kemst upp með þá í gegn en það er brotið framdrif. Það er allavega hægri öxull brotinn og það þýðir lítið í torfæru. Já, ok, þetta er bara hægri öxullina framann en hann mun aldrei komast upp með bílinn svona. Þið sjáuð að framhjólið er ekki að hreyfast. Og þá er hann að fara í lokabarðið. Brotinn hægri framöxull og starfsmenn að reyna flaggan hérna út. Já, hann nær bara ekki þessari beygju en fær þó fleiri stig en þeir sem komist ekki upp þetta fyrsta barð. Hérna í Buggy Iceland brautinni. Svo sem íbúið að rústa þessum bíl algjörlega. Og þetta er ný framhásing sem að Haukur er með undir heklunni. Þannig að spurning hvort hann hafi verið eitthvað veik. Þetta var náttúrulega hörkuhögg sem hann fær á bílinn þarna. Já. Stokkin út til að skoða tjónið. Það ætla að hugsa með sér, hvað get ég ekki keyrt þennan bíl á þess að skemman lengur? Já, nákvæmlega. En hann var búinn að setja sterkari framhásingu undir, talaði hann en eins og ég segi, þetta högg var mjög mikið og er líka að lenda í átaki. Það er alltaf verstu höggin sem að drifbúnaður fær í þessum torfærubílum. Það er aðeins búið að ná í túslitina hérna í vetur og Guðmundur Elíasson, það er búið að skella eld á hliðina á allan pakkan. Já, þetta er svona, þeir töluðu það, þeir vildu fá svona Hot Wheels stemning. Já, svona eins og bara einhver svona klassískur monstertrökk, svona eins og við þekkjum í Bandaríkjunum. Þeir voru að vinna með eitthvað svoleiðis. Gravedigger. Já, þeir heita allir einhverju svona töff og þetta er náttúrulega rodeo á ensku, ótemjan á íslensku. Þannig að já, þetta finnst mér svín virka. Já. En Guðmundur Elíasson náði sér aldrei almennilega á strik á þessari nýsmíðuðu ótemju í fyrra. Komst ekki á verðlaunapall, á þó alveg nokkra verðlaunapalla á ferlinum. En kemur með þennan bíl núna talsvert mikið breyttan og það er náttúrulega aðalega hægt að tala afturhásingur. Því hann er komið beigjur á aftur. Það er rosalega spennandi að fylgjast með því. Kannski ekki alveg brautin svona sem að við munum sjá endilega fulla virkni á því. Það er ekki einhvers staðar þar sem að skipti máli að geta snúið við á punktinum eða eitthvað álíka en verður fróðlegt að fylgjast með því í dag. Ég ætla að hrósa brautalagningunni í fyrstu braut. Þetta er svona, sem ég fyndi að segja þegar við erum að bakka í burtu með tjónaðan bíl en þetta er krefjandi braut en samt ekki af þann hátt að maður búist við að hún skemmi bíla. Nákvæmlega, fylgjast með Guðmundi. Og hann er að fara ekki inn í fyrsta snjóskaflinn. Mínus 20.
og tekur sömu stefnu á Fjölnir og þetta er bara ekki rétt Það stefna. sástu þarna, það bara var ekkert að gerast þegar hann lendir. Nei. Hann fer á gjöfina, en bíllinn er ekki að svara. Ég held að þetta sé bilaða bílbræði. Nei, ég hugsa hann hafi verið ragur bara hann að sjá við hann er að nota beigurnar aftan. Hann ætlar að reyna aftur að -40 fyrir bakkið og upp á ferran, en aftur -40, hann er komið hérna 100 refsistig og það er spurning hvort dómararnir meti að svo hann bakkaði lengra en bíllengd þarna, kemur í ljós. Sjáum afturbeigurnar virka skemmtilega hérna og fylgjum svo með honum í lokabarðinu. Það þarf að læra upp á nýtt að keyra bílinn þegar þetta er orðið svona. Já, spytum hvort við getum farið yfir á næstu myndaðel. Sjáum ekkert hér í lokabarðinu, byrstu velveringar á þessu. Og hann veltur líka, hann er vanur þessu og það er brotið stýrisbúnaður. Ég sá nú ekki hvort þetta var að framan eða aftan. Hann hefur það ekki allt of gott. Það er ekki margir bílar sem við getum sagt þetta um. Nei, það er eitthvað sambandsleysi þarna í grifjunum og byrðist bara velveringar á því. Það er verið að reyna að laga það. Já. En Guðmundur Elíasson, hann komst ekki upp þetta lokabarð, bæði stálinn í þessari fyrstu braut virkilega krefjandi fyrir ökumenn. Já. Vorum að fá stiginn á Haukviðar, hann fær 120 stig fyrir sína stuttu ferð og þetta eru dýr 120 stig í krónum allavega tali ef það þarf að fara að skipta alltaf fram. Já, það er allavega þessi brotnu öxull og með þessar hásingar getur það alveg verið pínum bara ass en Haukur og hans lið ætti að græja þetta. Guðmundur Elíasson er að fá 30 stig hérna. Nei, þetta var innsláttarvilla, hann er að fá 130 stig. Já, fær 230 fyrir lengt rétt Það hlaut að vera. En 100 í mínus eins og ég segi, hann tekur stikuna gróflega þarna í fyrsta hliðinu og bakkið og svo tekur hann á 20, svona óþarfa mínus 20 þarna í hliðinu að 150 stiga hliðinu í rauninni. En þá er næstur í braut Páll Skjóldal Jónsson og hann mætir á sinni rollu að sjálfsögðu. Besti maður mættur. Það er Páll. Páll var með frekar ljótan tófarbíl í fyrra, en hann náði þeim ótrúlega árangri að gera hann ljótari. Með því að hafa hann svona gráan. Já, eins og segi, eitthvað sambandsleysi í grifjónum þarna. Hún er mætt. Það þarf að tengja ljósleir upp þessar grifir. Já, ætli það sé ekki næsta mál á dagskrá. Eins og Andri, hann er líka á laus. Ég trúi flugburðunarsveitin og Hellu alveg til þess, sko. Já, algjörlega. Og hérna, við erum náttúrulega að fagna, 50 ára afmæli á Hellutorfærunar. Það var fyrst keppt hérna árið 1973. Smáði því. Og alltaf á nákvæmlega sama svæði. Já, ég náttúrulega, nei, ég var ekki fæddur þá, en ég fæddist eins og er 73 ára gamall. Það er enda mjög góð punktur. Það hefur verið það síðan. Já, en þarna má sjá ótemjuna. Og já, þetta Það var ekki Rollan sem að segja mætti brautina. Jú, en sjáum þarna, stýrisbúnaðurinn aftan er brotinn. Það kemur ekki á óvart ef að þeir myndu bara þurfa að læsa þessu, þannig að hann verði ekki með beygjurnar aftan í þessari keppni. Já, ertu vissum þetta sé brotið? Já, hann var útskefur alveg. Við sáum ekki á þessu skoti hægra dekki en hann var alveg útskefur. En þá er brautin klár fyrir Pál Jónsson, fylgjumst með. Já, Páll er laður á stað. Þetta verður vígalegt. Páll hefur aldrei slegið af. Ekki í neinu. Já, fyrsta barið, þetta er krefjandi. Sterkur þetta mikið. Þetta er þriðja veltan. Heldur betur og þetta, ég sé fram á það að þetta fyrsta barð sé bara að verða ókleift því að eins og við varum að tala um áðan, hérna í þessum grifjum á Hellu, þá fer sandurinn grefst undan þessum klöppum og þær verða bara brattar og brattari. Þannig að þetta á eftir að vera ansi mikið vesen og þetta eru draumafréttir fyrir Skúla Kristjánsson sem að leiðir með 290 stig. Já, við sáum eins og það náttúrulega Guðmund, hann tók línu hann til vinstri við, fer upp á svona, bara smá brún hana og tekur 40 refsistig en fer lengra, enga síður. Já, og það algjörlega borgar sig því að þó ákomist ekki alla liðina, þá færðu kannski 230 stig og síðan bara vantar líka aðeins meiri hraða þarna, eins og hjá Páli, spurning aðeins meiri hraði, hvort hann hafi hoppað upp á bakkan. Þarna sjáum við öll þúsundir áhorfenda sem mæta á Hellu ár hvert. Ég held áhorfenda metið hérna sé eitthvað vel yfir 5.000. Og það sér nú ekkert á rollunni hjá Páli. En þetta var væntanlega bara 130-140 stig eitthvað svo leiðis að við að fá 130 fyrir lengt refsilaust. En hann ætlar að bakka í burtu.
Þetta alltaf prinsipmál hjá torfæruökumönnum að geta keyrt í burtu. Og það svo sannarlega sem hann vil gera. En Skúli Kristjánsson, þvílík byrjun hjá honum ef að þetta verður raunin að enginn sé að fara að komast upp þetta fyrsta barð og jújú, rollan í höndunum á Páli keyrir í burtu að sjálfsögðu. Hérna í Buggy Iceland brautinni. Allir torfærubílarnir sem keppa í dag eru með VAF 8 vélar, 8 strokka vélar, flest allar Chevrolet vélar, svo kallar LS vélar sem að komu í Chevrolet Corvettum til að byrja með og eru nú komnir í fleiri bíla. Og svo er mismunandi hvort að ökumenn eru með túrbínur á þessu eða keflablásara. Thunderbolt sem í næsturi braut til að mynda með túrbínu á sínum LS mótor og það Jón Reynir Andrésson sem að fara af stað á Thunderbolt. Já, 9. bílinn í braut hér í dag. Sem tekur hvaða línu? Hann ætlar að reyna til vinstri eða ekki? Jú, Nei, upp á fer hann en hittir ekki á hliðið. Út úr braut. En þetta eru samt örugglega 130 stigbræði. Já, þetta saman hinnir. Nei, hann er þessi ekki. Nei. Og þá ökumaður bara dæmdur út úr braut. Það eru 3 staðreyndadómarar í hverri braut. Já, en 130 stig, er það 120 stig kannski? Hugsanlega. Ef það er refsilaust er það að setja hann í 3. og 4. sæti, skilur. Já, já. Þannig að þetta er ekki, já, kannski 7. sæti en hann var 120 stig með Snorra og Hauki, en þú veist, ekkert galnara heldur en margt annars við erum búin að sjá. Nákvæmlega, en takist einhverjum ökumanni núna að komast upp þetta fyrsta barð, þá er hann komin í toppslaginn við Skúla, en eins og við segjum, Skúli í algjöru draumalandi og nýliðinn, Andri Már, heldur betur, hann er bara í slagnum á toppnum, í öðru sæti eins og við sjáum. Já, þetta verður stutt stopp núna, það þarf ekkert að laga brautinu, hugsa ég. Nei. Sjáu áhorfenda skaranum, sjáum bara hvað bílastæðið orðið fullt og það er ennþá röð í miðasölinni. Ennþá tími fyrir þig áhorfandi góður að skella þér á staðinn bara. Já, nær allavega mýrinni. Já, og rúmlega það. Ég hugsaði maður sé að leggja stað á höfuðborgarsvæðinu núna nær maður leikandi svona að vera mættur í 3. braut. Já. Er engin bíl búinn að stilla sig upp fyrir ræsingu? Ingi Már Björnsson á að vera næstur. Já, á smiðjubombunni, en eins og þú segir, við erum ekki að sjá hann. Ökumenn hafa mínútu frá því að það kallað í þá. En þetta Karlan orðinn fagur bleik hérna. Heldur betur, rétt bara bláað framann. Eins og segi, ökumenn og lið alltaf komið ný og ný útlit í torfæruna. En þetta var Karlan í höndunum á Guðbirni Grímssyni. Spurning hvort það sé einhver pása út af einhverju öðru, en já, allavega við sjáum ræsinguna hérðan og já, bomban er ekki mætt, smiðjubomban. Nei. Hún er enda svo svört, hún er í felulitunum hérna á Hellu. En það er rétt að spurning hvort það sé eitthvað vandræði hjá Inga Má. Þeirstu bara að senda alltaf fyrst í braut og meðan að allt er grátt svona. En þá já, næstur, ef að Ingi Már kemur ekki innan mínútu, að þá næstur í braut Guðbjörn Grímsson og hérna sjáum við það verið að veifa til hans. En mínútan hættir að tifum leið og hann er komin úr pitnum, þannig að hann þarf ekki að drífa sig þarna og þarna kemur Ingi Már Björnsson, heimsbikarmeistari frá árinu 1997, hætti svo að keppa árinu 99, kom aftur í fyrra og kom sterkur inn með verðlaunapalli hér á Hellu. Og Ingi Már, allt síðasta tímabilurinn, þetta comeback tímabil, að þá var hann á verðlaunapalli alltaf þegar bílinn var í lagi. Já, var alltaf líklegur. Alltaf líklegur. Svolítið ólíkum mörgum öðrum bílum, virkar svolítið stuttur, en já, sjáum hvernig Inga Má gengur hérna. Ætlar hann að reyna að fara þarna upp eða sætta sig við 130 stiginn? Hann er alltaf að fara að reyna. Jæja. Nei, reynir ekki. Hann sætti sig við 130 stiginn. En sko, með okkar bílinn er að reykja, eru þeir í ykkur vesinni? Hann var bara mælt til þess að þetta sé bara eðlilegt. Já, þetta eðlilegur olíureykur á þessum turbóbílum. Við höfum séð þetta lengi. Það er bara smá olíusmitt með forþjöpunni.
og fyrir viki fáum við alltaf gott reykjamerki. Þetta kannski aðeins blárra en venjulega, það spurning hvort það sé einhver vandræði í herbúðum smiðjubombunar. Ég bara svona velti fyrir mig hvort að, því að hann tók aldrei á honum, gaf honum ekkert inn, sko. Nákvæmlega, það gæti verið að sé þá ekki að fá bústið upp í forþjöpunni eða eitthvað slíkt. En hann virðist nú ekki vera að fara beinustilega aftur inn á þjónustsvæðið. Jú, það ekki? Hann ekki að fara í rauninni hina leiðina? Já, það hægt að fara þarna upp, en þá það Guðbjörn Grímsson sem mættur á Kötlu Turbo. Hann reynir. Hann á eftir að reyna. Hér erum við að tala 1600 hestöfl undir húddunni á þessum fagurbleika torfærubíl. Guðbjörn Grímsson, hann búinn að yða í puttunum að fá að keyra núna. Það orðið ansi mörgar síðan hann keppti síðast. Kom fyrst með þennan bíl árið 2018 eða 19 ef mann rétt. En Guðbjörn Grímsson náttúrulega varð Íslandsmeistari í torfæru bara undir lok 9. áratug síðustu aldar. Keppti þar í 3-4 tímabil. Ógeðslega flottur bíl. Heldur betur. Og flott smíði hjá þeim. Þessi bíl hefur unnið eina keppni í höndunum á Grétari Óla á Akureyri. Hvað ætli Katlan hafi, það eru 6 brautir í meðaltorfærukeppni. Hvað ætli Katlan hafi oft keppt og hvað ætli hann hafi farið margar brautir? Þessi Katla? Já. Hún hefur sennilega bara farið eitthvað kannski svona 20-30 brautir myndi ég giska. Jæja, Guðbjörn. Þannig að taka þröngulínuna en að vinstra megin. Það hefði hann samt þurft að fara aðeins neðar. Hann þarf bara að máta, eða ekki? Ég er ökumenn að sagt að hann næri ekki einu sinni að máta. Guðbjörn minn, þetta verða þá bara 100 stig eða eitthvað svoleiðis. Hann næri ekki einu sinni 120. Ætlar hann að bakka? Já. Það er -40 fyrir bakkið. Já, hérna hér. Býta, þetta bilaði bíl. Er það ekki? Það er ekkert afl að koma inn, hann er ekki einu svona að spóla sig bara niður í sandinn. Þetta var ekki það að hann vantaði grip. Þarna er eitthvað bilir í. Og hann bakkaði líka. Þetta verða bara örfá stig sem Guðbjörn Grímsson fær hérna. Hann er frá 70. Þetta eru 110 stig aðeins færri en hinnir fengu og svo -40 fyrir bakkið. Ja. En förum létt yfir reglurnar að þá þetta sem sagt fyrir það snerta stiku fást -20. Ef þú keyrir alveg yfir hana þannig að eitt hjól eða fleiri fara út fyrir hliðið það -40 og svo ef þú nær bara að hanga með eitt hjól inn í brauta þá það -80. Það sáum að glitta í Guðlaug Helgason. Já, Guðlaugur Sindri frá Egilsstöðum. Þeir Olsen bræður eru mættir til leiks. Hvort er þetta Olsen eða Olsen? Þetta er Olsen. Þetta er Olsen. Eins og sjást greinilega og ef fólk skilur ekki þetta grína þá setjum við punktinn yfir yfir á þessu gríni þegar Bjarni Þór Elíasson kemur í braut. Já, það eru nokkrir í hann. Því að Bjarni Þór á Olsen og þessir bílar eru nákvæmlega eins í alla staði. Já. Þeir voru bara saman í skúr að smíða bíluna, félagarnir á Egilsstöðum. Og smíðu bara tvent öllu. Já, bara ef það var soðið eitthvað í þetta stykki var soðið nákvæmlega eins í hitt stykkið. Þannig að þeir eru nákvæmlega eins á litinn og allt saman. En í einu munurinn ökumennirnir og Guðlaugur Sindri með reynslu í torfæru. Hann mætti hingað á Hellu árið 2004 ef mann rétt. Þá 17 ára og 10 daga. Já. Og það var ennþá plastlyktin bara úr versmiðunni af ökuskristinni. Já, fylgjumst með Guðlaugi Sindra í Buggy Iceland brautinni. Hann lætur var. Og upp á! Já! Guðlaugur Sindri Helgason, dömum mínir og herrar. Snýr honum svo jafn nettan hátt og hægt tekur enga stiku að það niður. Guðlaugur Sindri að mæta með læti hérna á Hellu. Loka barðið, upp með þig. Fær frákast á bíluna framan en þetta eru 230 allan fyrir lengt. Og hann keyrði þetta bara eins og tímabraut, Kristján. Já, fekk bara smá refsingu þarna, hvað held að það hefur verið 40 púntar í fyrsta liðinu. Þetta eru valla 230 púntar fyrir lengt. Hann komið sér í topp 3 þarna. Algjörlega. Hann verður með eitthvað svona, sennilega 180 stig, eitthvað svoleiðis. Bíðum að sjá Þvílíka innkoman hjá Olsen Racing. Já, og bíllinn virtist að virka. Já, lágur þyngdarpunktur. Þessi bíll finsléttur. Ekki með ökumann hann 1150 kíló. Við höfum þetta verið búin að horfa á 3 bíla eða 4 í röð sem voru ekkert að virka þannig að kannski er heilin okkur farin að virka þess hægar þannig að þetta var rosalega hratt. Nákvæmlega. En þetta eru 160 stig. Hann fæ 220 fyrir lengdina, 60 refsistig. Akkurat. Finnur Aðalbjörnsson mættur í braut. Hann keypti þennan bíl, þetta er refurinn af Ólafi Braga Jónssoni. Ólafi Bragi er bara hættur þáttöku í torfæru. Synd og skömm að missa hann úr sportinu því að hann var magnaður ökumaður, margfaldur Íslandsmeistari og Norðurlandameistari. En Finnur Aðalbjörnsson, hann vann síðustu umferð Íslandsmótsins og það var hans fyrsti sigur í torfæru. Þannig að hann kann alveg að keyra torfærubíl, það vantar ekki. Og refurinn jafnvel betri heldur en Raptorinn sem var bílinn sem hann var á í fyrra. Þannig að það verður áhugavert að fylgjast með Finni
þetta tímabilið og í þessari keppni. Aftur bíl sem er mjög lágan þyngdarpunkt og Finnur það vantar engan kjark í hann. Sjáum hvernig hann fer í Buggy Iceland brautina. Og upp á fer hann, já, í miðjun á hliðinu, refsilaus. Eins og ég segi, þessi braut á eftir að skipta þessari keppni bara í tvennt, en mun Finnur komast upp endabarðið. Já, saman hvort það fyrir upp eða ekki, verður að koma refsalaust hingað. Hann gæti komist upp fyrir andra hérna. Já, ég meni, ef hann næra að tilla allavega á framhjólunum inn í hliðið, þá er hann í toppmálum. Hann ætlar ekki. Jú, fer. Frákastið. En þarna sáum við það, með meiri hraða, út afturförunin var að vinna rétt, út af hann fer ekki afturfyrir sem þarna, með meiri hraða hafði hann hugsanlega geta hoppað upp á barðið. En hann fær ekki eitt refsti í þessu, öllum sem akstri. Ég held að þetta sé að fara að setja hann upp í, já, annars sæti með 220 punktabræði. Já, jafnvel 230, sem hvað dómararnir segja. Því að hann fer ansi hátt þarna. Var þetta ekki svipa langt á Olsen? Olsen fær 220 fyrir lengdina. Já. 230 punktar. En býtu, nei, hann fær 20 mínusti. Hvað er hann náði mínusti? Já, það gæti verið í hliðinu þarna fyrir endahliðið sem við tókum ekki eftir. Já, sem er grafið að nóni, það gæti verið, já. Gæti verið svoleiðis. Þórður Atli Guðnýjarsson mættur á Spaðanum. Hann er komið 2 ár í reynslu, hefur mætt í allar keppnir síðastliðin 2 ár. Keypti bílinn af ríkjandi Íslandsmeistaranum þarna, já, veturinn 2020. Þetta er fyrrum Guttinn sem að Ingólfur Guðvarason keppti á og var Íslandsmeistar á 2020. Og, já, Þórður var á verðlaunapalli hér í fyrra. Hvað gerir hann í dag? Það rúlega hérna fyrsta hliðina, lætur vaða. Þetta er stökkið og hérna er, já, Spaðinn að rúlla niður brekkuna. Og keyrir í burtu eins og fínn maður. Já, líka sko, það var ekkert stoppað. Nei, hann var ennþá í drive, þannig af hverju ekki bara keyra út úr þessu. Það er smá tjón þarna á yfirbyggingunni, en annars ekkert að Spaðanum. Það er vandamálið með alla þessa klóndrengi sem við kjósum að kalla. Þetta, eins og við sjáum, það verður nokkri bílar ansi líkir þarna og sjáum þetta hérna aftur. Það voru, svona fyrsta höggi var ansið þungt og, en það sprakk ekki einu sinni dekk. Ekkert að þessum bíl. En eins og við segjum, þið þekkið þetta útlít í torfærinu. Nú erum við með 4 svona bíla sem eru byggðir á sömu uppskrift. Það er alltaf bara gamli Musso inn í grunninn. Já, þetta er upprunalegi bílinn sem að Snorri Þór er að keppa á í dag. Var smíðaður á 1999. Og, já, það er... Og núna er allir að herma eftir þessu 25 árum setna. En þá er sleggjan mætt í braut. Sleggjan er fagur bleik. Já, vel smurð. Vel smurð. Og Geirivert, hann var á verðlaunapalli í nánast öllum keppnum í fyrra. Þannig að það má búast við honum í toppslagnum. Hann er með þessa sjálfstæðu afturfjörun, rétt eins og Andri. Í rauninni var Andri að herma eftir þessu kerfi. En það var Andri í servisliðinu hjá Geir. Algjörlega mjög fjörunni. Algjörlega. Eins og að drekka vatn, Kristján. Frábælega gert hérna. Þetta var bara hálf gjöf eða eitthvað er, sko. Já, Geirivert kann að skemmta línum og tekur síðan löngulegina hérna uppi. Já, þetta er bara venjuleg braut, það er engin tími hérna, þannig að hann þarf ekkert að stressa sig á blöss-sleggjunni. Frá mínu sjónarhóndi sem hann ekki var að fara hitt á hlið, ja. En ekkert, engin vandræði, þá er það lokabarðið. Vonandi náum að fylgjast með honum í lokastálinu. Og nei, hann mátar bara rétt í þetta, fer hann aftur fyrir sig nokkuð. Nei, held að hann hafi sloppið með þetta, keyrir bara í burtu, þannig að þetta verður væntanlega aftur 220-230 stig. Þannig að hann er í þessum toppslag alveg greinilega, en Skúli Kristjánsson fylgur akstur í honum í þessari fyrstu braut. Skúli leiðir enn. Hérna má sjá Olsen. Bjarnþór Elíasson mættur í braut, hann er nýliði í torfærunni. En algjör listasmíði báði þessi bílar, eins og við segi, 1150 kíló.
Þetta bara eins og meðalstór fólksbíll, þrátt fyrir þetta sé torfæru tröll. Það gaman að sjá frumraun Bjarnþórs. Já, rétt eins og ég var að tala með Andra Má áðan að þá var Bjarnþór alltaf í servisliði Guðlaugar og síðan ákváðu þeir félagarnir að smíða bíl saman og Bjarnþór kominn af stað. Fylgjumst með honum hérna í Buggy Iceland brautinni. Róleri en Olsen. Og það sama frákastið og spaðinn fekk á sig þarna. Svolítið þungt lokahöggið þarna. Já, hann lendir líka á hjóli og spurning hvort að það skekki eitthvað en já. Já, dekkin virðast öll vera á sínum stað. Þetta eru sterk byggði bílar og náttúrulega helsti kosturinn þarna er léttleikinn aftur. Þegar þú ert með léttari bíl verða höggin léttari, það segir sér sjálft. En Bjarnþór nýliði í torfærinu, hann ákvað að klára fyrstu veltunum bara fljótt líka, alveg eins og Andri. Þeir haldast í hendur hérna nýliðarnir, sjáum þetta hérna aftur. Þetta er alvöru stökk hérna, fær kastið í mig. Sko hugmyndin er ekki slæm. Nei. Það kemur bara smá höggarna á bílinn þegar hann er komin á loft. Og þá bara tók eðlisfræðin við í raun og veru. Já, og það verða að fara svona skægt í þetta til að eiga möguleika að fara upp. En Bjarnþór að sjálfsögðu kominn úr bílnum. Það er ekki til öruggari staður að vera og Guðlaugur Sindri kominn til að kíkja á sinn mann. Þeir eru eins göllum með eins hjálma og eins bílum. Þetta verður alvöru vesen fyrir okkur eða þeir skildi eitthvað tíma að ræsa hlið við hlið í keppnum. En munum við eitthvað þekkja, er það eins í viðtölum líka? Nei, það er nefnilega, ég þekkti strax Guðlaugur Sindra að þau sjáu að þeir eru jafn háir þarna þó að Bjarnþór er metur ofan í brekkunni. Því að Guðlaugur Sindri er alveg vel og rúmir 2 metrar. Þannig að það er eini munurinn að þekkja það. Og það er sennilega líka eini munurinn á bílunum. Þeir eru að setja sætið á annan stað fyrir Guðlaugur Sindra. Já, næstur í braut á síðan að vera Aron Ingi Svansson. Já, hann keypti Insane bílinn af pappa sínum, Svanur Örn Tómasson búinn að keppa þeim bíl. En þetta er þó Þormar Pálsson. Já, Aron Ingi, við erum að fá þær fréttir að hann verður ekki með í dag. Nei, hann vitum hefur ekki af ykkur hverju. basli. Hann var að mappa bílinn og eitthvað svoleiðis hérna fyrir. Það er spurning hvort eitthvað hafi komið fyrir bara vélina í því ferli. Hann var búinn að kaupa nýjan Hellcat mótor með risastórum keflablásara. En það er bersynlegt að hann verður ekki með í dag, þannig að næstur, tvöfaldur Íslandsmeistari, Þormar Pálsson. Já, er Olsen eitthvað, hann er nú svolítið beglaður hérna, en er þetta ekki aðalega, ég þarf reynda að lítur út eins og framhásingin sé búin að losna frá bílnum hérna, en það er nú bara... Ég held að hann sé í lagi þessi bíl, ég held að þetta sé bara... Já, hann virtist ekki vera innskefur eða neitt álíka, þannig að... Nei, bara útlitstjón og þarna og komaður Olsen bræðurnir... Flagga hvítu fána hérna, leiðum tilbaka. Já, eins og ég segi, ég er alltaf á þeirri skoðun að það er gott fyrir ökumenn að klára fyrstu veltuna af bara þannig að þú þarft ekkert að hræðast það neitt meir. Við vitum að Þormar Pálsson reynir í barðið. Já, hann hefur aldrei ekki reynt og hann kann að sýna okkur tilþrif. Fylgjast með Þór. Snemma á gjöfuna fyrir en flestir. Snirtilega gert. Já, -40 á stikkunni en upp fer hann. Eins og við sjáum þetta er annar klóndrengur ef við köllum kórdrengin svona upprunnilega bílinn og Þór smíðaði þennan bíl í fyrra bara nákvæmlega eins og upprunnilega í músóðinn og hægt er. Þannig að þetta ætti að vera svipaðar hreyfingar og bílinn sem að hann var Íslandsmeistar á hérna 2018 og 19. Það var að loka stálið, hann mun reyna í þetta Kristján, hann mun reyna. Engin spurning. Stökkið, fram að fera hann. En stefnan var ágætt, spurning með örlitlu meiri hraða því hann var kominn upp á stallin en var bara á hlið í runni. Ég held að þetta sé ekki ófært og Skúli er búinn að sýna okkur en þetta sé ekki ófært. Ég veit þetta fengum ekki að sjá það en fyrir utan það þá, hann komst upp. Vissulega. En þú Þormar, hvað eru 40 refsipúntar þarna, þetta er ágætis puntasöfnun hérna í þessari braut, hann er allavega klálega með ennþá. Algjörlega, hann verður þarna í kringum eitthvað 180-90 myndi ég halda, spurning hvort hann verður á undan Guðlaugi Sindra sem er hann í 5. sæti. 190 puntar voru að koma frá dómurunum, 230 fyrir lengdina, 40 refstig sem að þýðir að hann er að koma sér upp í 5. sæti hérna. Já, og er bara í þessum toppslag en Skúli er ennþá með þetta þægilega forskot. Það er 3 bílar eftir í sjálfbúnaflokknum hérna.
Já, svo erum við með 2 í sérútbúnum götubílaflokki en þeir fara sömu brautir og allt svoleiðis, þetta ekki eins og götubílaflokkurinn var. Og verða alltaf aftastir eða ekki? Jú, þannig reglan að þeir fá svona það forskot að vera alltaf aftastir en vandamáli að... Það ekki forskot á Hellu? Já, á Hellu það alltaf forskot, þannig að sjáum að börðin verða í rauninni verri og verri. En undir venjulegum kringumstæðum væri þetta forskot. Ég að fá fréttir frá okkar fólki á staðnum. Aron Ingi var í einhverju vandræðum bara með rafkerfi bílsins. Það er einhverju skynjarar á vélinni sem voru ekki að svara. Þannig að bílinn gengur bara ekki halvan gang og Aron, já þeir eru vonandi að finna út úr þessu. En Móri komin í braut. Heldur betur, Sævar Benónísson frá Vestmannaeyjum, fylgjast með honum í Buggy Iceland brautinni. Já, og standan vel gert. Ég hugsa að sleppa á -40 þarna. Voru þetta ekki bara 2 dekk út fyrir, mér syndist það. Akkur bakkar hann upp? Þetta eru byrjindamistök. Þetta eru mistök. Hann má fara og taka bara hringir hann. Hann geti keyrt út á Hvolsvöll þess vegna. Hann fær refsistig fyrir þetta. Hann er komið -80, nú verður hann að komast upp. Móri velti illa í annari brautinni hérna í fyrra. Lætur vaði í þetta? Nei. Að velti samt. Já, þetta er að versta sem þú getur gert, að fara með hálfum hug í svona. Hann fer of snemma á gjöfuna, fattar það, hægir á sér og þá er hann að fara of hægt í barðið og fer aftur fyrir sig. En gott í fánunum hann í Vestmannaeyjum, ertu að sjá það? Ein bylta og þeir detti ekki neitt. En Móri er með þennan Chrysler Hellcat mótor með keflablásara, einhver 700 hestöfl. Og það sér ekki einu svona á Móra eftir þessa veldu. Nei. En það var þetta líka velt, þetta var Kottnis. Já, þetta var léttur svona aftur á bak Kottnis. Og Sævar á Móra að fá 220 stig en 100 í mínus, það er alltof dýrt. Þetta eru bara 120 stig þrátt fyrir hann komst að loka barðinu. En þá er Víkingurinn mættur í fyrsta liðið að ganga hratt og vel fyrir sig á Hellu að sjálfsögðu. Og það er Ingvar Jóhannesson frá Víki Mýrdal, þeir eru 3 frá Víki Mýrdal, allir svona, já þannig séð saman í liði, þeir eru hlið við hlið í pitnum. Það er Ingvar Jóhannesson, Ingi Már Björnsson og Guðmundur Elíasson, fylgjast með Ingvari Jóhannessinni. Var að daðra við velunapallana í fyrra, vill komast alla leiðin á toppslag. Það reyna eitthvað nýtt hérna. Það reyna að fara til vinstri, nei, lætur vaða bara í miðjuna, stökki kemur hérna, hann fyrir yfir stikuna og veltir. Var komin í rauninu of mikla gráð, hann er ekki að bjarga sig frá næstu veltu. Var komin eins og segi of mikla gráð, þannig hann þorði í rauninu ekki að standa því að þá hafði hann bara alltaf ennþá hraðar. Og þetta er rauninu sama velta og við sáum frá hinnum og sjáum hvað brautastarfsmenn eru fljótir á staðinn. Alvöru hetjur brautastarfsmenn í Torfæru. Já, þetta án þessa fólks værum við ekki að halda Torfærukeppnir. Líka bara formið sem þau eru í, sko, það er djöfisins vesen að vera að klifra sandbrekkur allan daginn, sko. Já, þetta fólk þarf allan ekki að kaupa sér kort í ræktina. Það var sniðugast hvernig Egilsstaðir gerðu þetta hér árið, að þá fóru þeir bara í líkamsræktun á Egilsstöðum og bankuðu þar upp að hörðu, viljið þið fá að hreyfa ykkur bara frít. Og þá mættu allir líkamsræktatröllinu í gryfjurnar. En eins og segi, við erum búin að vera að keppa hér á þessu sama svæði á Hellu í 50 ár og mikið af starfsfólki hérna búið að vera hérna, já, frá því að mann eftir sér bara. Heldur betur, þá var bara einn bíll eftir í fyrstu braut sem er Grímur Helgusson, en það verður fróðilegt að sjá hvernig honum gengur nýliðin, en Skúli er mættur í viðtal. Skúli Kristjáns, hann leiðir þessa keppni, heyrum í honum. Jæja Skúli, hvað segirðu, hvernig gengur? Það gengur bara vel, en þetta er bara rétt að byrja. Já, bara fyrsta braut, þú fórst alla leið? Ég fór alla leið, já. Já, hvað segirðu, ertu búinn að breyta bílnum eitthvað í vetur? Ekkert mikið, sko, það er annar blásari en hann vinnur aðeins svona öðruvísi powerbandið í honum. Já, það er flott. Er ekki stefnan á sigur í dag? Já, sjálfsögðu. Það er hörku samkeppni í dag. Já, ekki spurning. Jæja, Ingvar. Herru, gangið þið vel? Nei, þetta er ekki Ingvar Grímur, segja. Grímur, hann fór ekki langt. Nei, var hann með drif á hægra framhjóli? Já, það er nú drif allstaðar. Þetta virðist vera vélabílun. Þetta er gamli verktakinn, heitur núna Brjálaða frænkan, sem ég kann að meta sem nafn á torfærubíl. En þetta er augljóslega eitthvað að þarna. Nei, er hann ekki með brotið framdrif? Eru afturdekkin ekki að snúast meira? Nei, kannski ekki.
En ekki góð frumraun þarna hjá Grími Helgusinni, hann náttúrulega mikil keppa úr kvartmílunni. Já, hann eini nýlegin sem velti ekki hérna í fyrstu braut. Já, en vissulega, hann búinn að keppa eina braut í torfæra og þar velti hann. Heldur betur. Já, það var í Bandaríkjunum í fyrra, þannig að, vissulega fyrsti nýliðin hérna á Hellu sem velti ekki, en eins og segja, hann var búinn að fara eina braut áður. Já, vantar eitthvað hljóðið hérna í mótorunum, hlýtur að fara dettin aftur, Skúli tala svo mikið greinilega. Bragi, getur þú útskýrt fyrir okkur sérútbúna götubílaflokkinn, því að hér Óskar Jónsson mættur í, fyrstur í fyrstu braut. Já, eins og við sjáum að þá eru dekkin örlítið grip minni, þetta er ekki þessi ausudekk, þau eru köfluð skófludekk og svo verða bílarnir að vera með 2 sæti, fylgjumst með Óskari. Já, hann mátar bara í þetta, tekur enga sénsa, finnur bakkýrin á hann að fara aftur fyrir sig. Var hann ekki bara að leika sér þarna? Já, það... Aðeins að setja hann upp á 2? Hann sá hvernig fór fyrir öðrum og þetta er náttúrulega bara eðal Suzuki, þannig að það er aðeins meira bras að gera við þennan bíl ef hann beglast allur. En hvort er þetta Jimmy eða Vítara? Þetta er þetta ekki svona gamall sidekick? Ég held það. Jú, ætli það ekki. Það er eitthvað svoleiðis. Þetta er fyrir tíma Jimny og Víturu. Já. Þetta er eins og læðan í nættuvættinu, við munum eftir því. Sáum að hann lættist bara hann upp. Ég fæ bara svona stemmingu eins og því ég var að mæta fyrst á torfærukeppnir hérna, einmitt, 98, 2000 eitthvað þannig, bara kókumjölkin og kóa á fullu og svo vorum við með götubíluna sem að þá voru hittu sem voru alveg eins og sérútbúnin en bara ekki á sömu dekjum. Já, og það var þessi sérútbúni götubílaflokkur. Svo var í rauninni gamli götubílaflokkurinn var endurlífgaður hérna 2006-07. Já, það sem voru í rauninni bara götubílar, bókstallega. Já, á götu bara jeppadekkjum, 38 tómmu jeppadekkjum. En nú erum við aftur komin í þetta sama form og var eins og þarna segir, í kringum aldamótin. Og síðasti bíll í þessa fyrstu braut á að vera Haukur Birgisson, en mér sýnist hann ekki vera að mæta. Engin gulur Willis sem við sjáum hér. Þannig að Óskar er þá með afgerandi fórustu í sérútbúnum götubílum. Heldur betur, og þá förum við að færa okkur bara yfir í braut númer 2. Já, spurning hvort að hún verði öðruvísi. Þú náttúrulega búin að fara yfir brautir dagsins, Bragi. Já, og hún er á svipuðum stað. Við færum okkur bara öllítið lengra til hægri síðan frá okkur núna. Já, þar eru 2 börð aftur, eða 2 brekkur, eða ekki? Jú, það er svona klassíska uppskriftin hérna á Hellu, að það eru alltaf svona 2 erfið börð. Já. Og ég er að fá það staðfest hérna að Haukur Birgisson er ekki með. Lenti í einhverju klandri. Þá sko bara Óskar Jónsson til hamingju með sigurinn í sérútbúnum götubílum. Já, hann leiðir Íslandsmótið, hann er komið stig á töfluna og það er nóg. Og þá gera ökumenn sig klára og við sjáum að Kristinn okkar maður á vettvangi er tilbúinn að fara að ná nýliðanum. Vill bara enginn tala við hann? Nei, Andri er náttúrulega það framarlega í næstu braut að hann má ekkert vera aðeins og Andri Már mun náttúrulega ræsa fyrstur í braut nummer 2, þannig að það gengur ekkert að viðtali við hann núna. Já, 4 fremstu úr hverri braut, ræsa 4 aftast í brautinu eftir, þannig að Daniel Geir Ingimundarson sem að ræsti fyrstur núna mun ræsa 4. síðastur og Fjölnir sem að ræsti 4. mun ræsa síðastur í annarri braut, en Andri Már sem að var þá 5. hann verður fremstur og svo fer hann aftar í brautinu eftir. En það var spurning hvort við getum ekki bara fengið kort af brautinni sem við erum að fara að keyra núna. Sjá Green Thunder hérna búið að mála hann og gera shænan allan til. Svo er verið að vinna þarna í brjáluðu frænkunni. Það er verið að reyna að komast að þessari vélabílun sem að Grímur lenti í þarna. En önnur brautin aftur svona 2 erfiðir stallar, en núna kemur krefjandi beygja. Við erum áhugavert að sjá Guðmund Elíasson til dæmis sem er fjórhjólastýri núna, sjá hvað hann gerir. Og þá getum við bara séð hvernig næsta braut mun líta út. Þeir byrja... Já, þetta er náttúrulega fyrsta brautin sem við erum að sjá hér. Við ætlum að fara í aðra brautina sem við sjáum hérna. Og þá get ég bara teiknað inn á þetta aksturslínuna. Byrja hérna, fara svo upp. Þetta er fyrsta stálið. Nei, þetta er alls ekki fyrsta stálið. Afsakið þetta. Fyrsta stálið kemur hérna. Og svo koma þeir hérna niður og þetta verður erfið beygja. Við sjáum hliðið hérna. Þarna geti fjórhjólastyrkinn hjá Guðmundi Elíassoni farið að spila inni. Það geti nefnilega kikkað inn þarna. Svo fara þeir yfir smá hól hérna. Þetta verður erfitt fyrir fyrsta bíl. Og svo er þetta fræga barð hérna í gegnum loka hliðið. Þannig að þessi hérna staður verður áhugaverður að sjá beygjuna þarna niður. Ég hugsa að fyrsta barðið verði tiltölulega auðvelt. Og svo er þetta langt og erfitt barð hér í lokin sem verður erfitt fyrir keppendur að komast upp. Já, og hérna þarf Andri Már nýliði að fara fyrstur allra í brautina. Hann er kominn á ráslínu
Þetta gæti orðið, áhugavert fyrir hann, spurning hvort hann lætur vaða alla leið. Það náttúrulega oft ákveðin pressa þegar þú ert fyrstur að láta reyna á þetta. Og í verðlaunasæti eins og staðan núna í sinni fyrstu keppni. Við sjáum þarna að Andri í 3. sæti með 210 stig. Þannig að það press á honum hérna og eins og við margoft talaðum að börðin hérna á Hellu eru þannig að það ætti bara að henta vel að fara fyrstur. Mun það henta Andra vel? Já, ég meina hann leta ekki stoppa sig í síðustu braut. Hann var bara 50, þá bara Skúli sem var búinn að fara alla leið þegar hann fer í hana og gerir nánast eins. Já, ég hugsa fyrsta barið hérna verið tiltölulega auðvelt og sjá áhorfenda skaran, það er bara bætast í hann. Dásamlegt að sjá þetta á fyrstu keppni og það er líka rjóma blíða á Hellu. Alltaf gott viður á Hellu. Alltaf, eða sko á Hellu torfærunni, alla aðra daga ársins er vont viður. Já, það var mesta snjórinn í allan vetur kom á mánudaginn. Ég meina, sem stangveiðimaður þá hef ég aldrei veitt með vindi þarna. Já. Það bara skiptir engu máli. Já, Andri Már, mættur í braut. Fara hérna upp, þetta er svona alveg stál. Þetta er hrikalegt bara þarna sko. Lætu vaða, frábælega gert hjá Andra. Mínus 40 á stikkunni og svo er það erfið að beygja hann. Verður að fara að ská hérna niður til að ná hliðinu. Hvíta stikkan er efri stikkan hérna. Þetta er svona, hérna það reynslu. Hann er ekki með hana en lætur hann að virka. Rauða stikkan, hann er að fara út úr braut hérna. Fara að bakka. Já, það er mínus 40 fyrir bakkið. Fyrir jafnvel aðeins og langt þarna við að reyna það. Já, náðu hann ekki að snúa honum ágætlega. Hann er að fara að taka fullt af refstigum samt sem var á þessum stikum. Fellur hann langt niður. Hann missir af beyginni. Þetta er út úr braut eða hvað, nær hann að krækja hérna þarna. Hann var komin eiginlega út úr hliði. Það verður áhugavert að sjá hvað dómararnir segja. Er búið að flagga. Ég sé ekkert flagg. Nei, brautarstarfsmenn ekki að flagga rauðafánanum og svo er að loka stálið. Hérna. Andri stillir sér upp, lætur vaða. Og fer upp! Andri Már Sveinsson, þvílík innkoma. 350 fyrir lengd en þetta er dýrt í refsingum. Og það er spurning hvað dómararnir segja, hvort að hann var komin út úr braut þarna. Við bíðum og fylgjumst með dómaraúrskurðinum. Bara þessi að mæta hérna og fara í fyrstu 2 brautirnar sem nýliði og láta þetta virka. Hérna erum við með spennandi ökumann til að fylgjast með áfram. Algjörlega, ef hann gerir þetta í sinni fyrstu keppni geti ekki beðið hvað hann gerir það sem eftir er ferilsins. Og við bíðum, dómararnir er ennþá að ræða þetta sín á milli. Að sjá hvað Andri mun fá af stigum. En hann fór allavega alla leið. Það mun enginn taka það af honum. Og Geirivert Grímsson, hann er mættur til Tinna hjá okkur í viðtal. Við skulum heyra í Geirivert á sleggjunni. Hvað þokkalega? Já, fórstu ekki alla leið í fyrstu braut? Nei, mér leist ekkert orðið á þetta. Þetta var alveg búið að grafast alveg innundir síðan að ég nætti ekki að fara að stúta bílum, þannig að ég mátaði bara í þetta. Það er það sem er ekkert haft það. En núna er sleggjan honum bleik. Hver er skýringin á því? Þetta er bara svo flott svona. Þetta er bara blöss. Það er bara blöss alla leið? Já. Og hver er sponsinn? Já, það er bara blöss. Já, ég segja, hvað færið þið frá þeim? Það er bara innlegg. Það er bara innlegg. Herru, glæsilegt, gangið vel. Ok, takk. Þá gerum við hérna leiðilega frétti fyrir Andra hins vegar. Hann var dæmdur út úr braut. Já, hann var sem sagt kominn með allan bílinn út fyrir hliðið þegar hann fer síðan í raun aftur tilbaka en þú mátt aldrei keyra í öfuga akstursstefnu í torfæru. Nei, þannig að hann fær 160 fyrir lengdina, 80 mínustig, þannig að það eru bara 80 punktar í þessari braut. En Bragi Haukur Viðar Einarsson, ríkjandi meistari næstur. Heldur betur og ég spurning hvort hann hafa náð að skipta um hennan öxul eða hvort hann ætla að mæta með drif á 3 og það virkar nú aldrei vel í torfæru eins og við sáum bara frá Hauki í fyrstu brautinni. Eina skipti sem ég hef keppt í torfæru, þá var ég með drif á 3. Já, þannig að þú ert vannur. Já, ég er einhver önnur leið. Þannig að þú þekkir þetta. Ég held að ég fengi bara kappakstusögur frá þér en það er líka torfæru hetjusögur frá Kristján. Það er ekki mikil hetjusaga eins og getur sagt þér. Sjáum það að Andri er búinn með brautina en er samt bara jafn Skúla sem á eftir að fara í brautina. Sjáum það á Algjörlega, og ég meina enda, ég hugsa að Andri hafi ekki komið inn til að keppa til sig, hann er komið inn til þess að sýna hvað hann getur og hann er búinn að því nú þegar, og einmitt þarna vantaði bara reynsluna. Akkurat, já. Hann vantar ekki reynsluna hér, samt sem aðeins. Þetta er erfitt bara þetta fyrsta. Hann er ekki með drifu öllum hérna. Jú. Þvílíkt afl hérna. Ef þið voru að velta fyrir ykkur hvernig 1100 hestöfl líti út þá er það svona.
hann bara fór með framöxulinn upp á og stóð hann. Tókaði þessi bara upp. Svo þarf að standa hann hérna svo bílinn beigi. En þá getur oltið. Þetta er bratt. Og Haukur leggur ekki í það. Nær að krækja. Þetta er bara mjög vel gert. Jafnvel sleppur á bara -20 þarna. Þarf að loka barðið. Haukur stillir sig upp í það, kemur hægt að því, en spurning hvort hann ætlar að taka tilhlaup eða bara standa hann. Hann ætlar með afli bara til að standa hann neðst niðri. Já. Þetta var hérna flýgur upp. Já, og fer sennilega yfir dekkið endarliði, fær sennilega bara -10 þar því að refsingin helmingast í endarliði. Nema þetta hafi verið 40 og þá fær hann -20 í endarliðinu, en þetta er allavega 350 stig. Hann fór ekki út úr braut þarna, ríkjandi Íslandsmeistarinn, þannig að Haukur Viðar loksins kominn almennilega inn í þessa keppni, fekk bara 120 úr fyrstu brautinni. Verður gaman að sjá hvað hann fær hérna næstur í braut. Páll Jónsson á rollunni. Já, Rollan mætti braut. Já, eftir, já hvað hann velti í fyrstu brauti það ekki? Spilum hvað hann gerir hér. Jú. Páll Jónsson. Býtur við, Bragi? Hvað er Guðmundur Elíasson? Heyrðu, hann er inn í pit. Byrjumst afsökunar þessu, Guðmundur Elíasson átti að vera næstur, en það er brotið liðhús í afturhásingunni og þeir ætla að læsa í raun afturstýrun út að það var brotið líka. Hann lenti illa á afturhásingunni þarna, þannig að við náðum að sjá beygjur á 4 í eina braut. Já, í eina beygju. Eina beygju. Þannig að Guðmundur Elíasson, ef hann kemst í þessa braut, þá mun hann þurfa að fara aftur fyrir og þá fara hann bara helminginn af þeim stigum fyrir lengd sem hann mun ná. Þannig að það er mjög dýrkeypt að missa úr braut eða þurfa að fara aftur fyrir. Já, flaggi komið á loft og hérna fellur að... Já, Páll Skjóldal. Þetta er Ford Bronco brautin. Ó nei, hann er bara ragur. Það snýst ekkert að fram hann. Jú, hann var nú með drif á öllum eða ekki. Ekki þegar hann komið upp. Sjáum aftur. Jú, drif á öllum þarna. Og það bakkar líka. Þetta verður mjög dýrt því að hliðið þarna upp á, þetta er bara 100 stiga hliðið, hann er að fara að fá 80-90 stig fyrir lengdina. En... Var þetta bakk? Já, þó hann renni aftur á bakk. Ef dekkin snúast aftur á bakk þá er það dæmt sem bakk, er ég nokkuð vissum. Býðum hvað dómararnir segja. Þetta verður ansi dýrt. Þetta var Páll Jónsson í þessari braut. Guðmundur Elíasson, eins og við segjum, mun þarf að fara aftur fyrir. Vonandi mun ekki þurfa að missa brautinni. Það er næst að fá Jón Reyni. Þönduboltan er mættur hérna í brautina, hann verður ekki löngbið. Svona fyrst að Rollan fór ekki gegn með hlið. Þöndubolt unni einn Íslandsmeistaratitil á Íslandi, eða ekki? Nei, var það bara ekki í Noregi? Íslandsmeistar. Hann vann FIA NES-titil á Íslandi, þar að segja Norðurlanda. Já, og svo bara norskan titil, eða ekki? Jú, og alveg nokkra þar og Norðurlandatitla hendi líka. Þetta er bíl sem smíðaður í Noregi. Og Jón reynir að byrja sitt annað tímabil í torfærunni. Hans besta keppni fyrra var hér á Hellu. Þannig að hann fílar sig í þessum brekkum. Það er alveg óvænt að segja það. Páll Jónsson, 80 stig fyrir lengd, 40 mínus. Hann far 40 stig úr þessari braut. Þetta er fljótt að gerast að ökumenn tapa hérna 200 stigum. Haukur Viðar fekk 350 mínus 100, þannig að hann er með langbesta skori hérna 250. Hvað gerir Jón Reynir? Þessi tækni virkaði fyrir hann allt síðasta ár á Hellu að gera eins og Haukur gerði, að læða framhjá og hann reynir aftur mínus 40 fyrir bakkið. Og er aldrei að fara. Aldrei að fara því hann er nákvæmlega sama hrað og í fyrir tilhörunni. Já, hann átti aldrei reyna aftur út eins og þú segir. Hann var búinn að reyna þetta áður með sama tilhlaupi og það gekk ekki. Hann var ekki að græða neitt á að reyna þetta aftur. Tökum eftir hérna með stigatöflun núna. Þetta er nýjung þar sem að það er komin merking þegar búið að uppfæra stigin á viðkomandi í brautinu sem við erum að horfa á. Akkurat. Sjáum hann að Haukur og Andri konum með uppfært stig. Aðrir eru eftir að keyra en Þöndubolt að fá 40 stig fyrir þessa braut líkt og Rollan. Já, 80 fyrir lengd og mínus 40 fyrir bakkið.
En það er greinlegt að það þarf bara 1100 hestöfl ef þú ætlar að komast þarna út upp. 1100 blúr. Já, Eða koma nú á smáferð. Já. Það eru allir búin að fara svakalega. Það er náttúrulega alltaf hægt á að bílinn kastist frá þarna og fái bakslægið. En Já, ef þú ert ekki með 1100 hestöfl undir hægri fætinum, þá getur ekki nota þessa tækni. Við erum alveg búin að sjá það greinilega. nei, næst erum við að fara ætti að vera smiðjubomban sem að er að mæta. En við vorum að velta því fyrir okkur í fyrstu brautinni hvort það hefði verið einhver bilun eða eitthvað álíka sem að var til þess að það var ekkert reynt, en svo sáum við náttúrulega bara fleiri og fleiri bara máta. Já, og Ingi Már var virtist verið í einhverju basli. Hann var veltukongurinn hér í fyrra. En já, það er spurning. Síðan er mér Andri Már vera tilbúin í viðtal þarna. Spurning hvort það heyrum frá honum innan skams. Og það er Siggi Jippi sem er að lýsa þess á staðnum eins og við heyrum. Hann var að keppa í fyrra en er að smíða nýjan bíl. Sturla sko. Þetta er ekkert eðlilega gaman. Nýsmíðaður bíl. Hvað segðu okkur aðeins hann? Þetta var hérna gamla ótemenn, orðinn Cowboy núna og það er sjálfstöð fjöðurinn aftan. Eitthvað lítill svona 5-3 mótor í þessu en hann er að svínvirka. Já, þú er ákveða fyrir sjálfstæði fjörun eins og gerum. Er þetta virka að fyrir finnst? Já, ég er þannig að finna ekki fyrir neinu sko, engum höggum eða hann er rosalega mjúkur sko. En samt alveg sko, þú finnst hann er ekkert að slá saman eða neitt þannig sko. Nei, það er mjög gott. Hvernig er það? Hvað stefnir haft í dag í keppninni? Mér er alveg sama, ég var flaggaður út hérna áður en ég náði nú samt að klára brautina. Ég ætla að reyna að keyra bara eins mikið og safna reynslu og vonandi að gera þetta í lagi bara. Já, umsnýst það var flott. Herru, gaman að spjalla þig. Við heyrumst betur eftir. Hérna, takk fyrir. Þetta er flott hugafari á Andra, alveg sama hvar hann endar. Já. Og ég er að gera frábælega hérna strax, greinlega búinn að leggja mikla vinnu í bílinn og Bragi, þetta er ekki smiðjubomban. Nei, Ingi Már Björnsson að líka að fara aftur fyrir hérna. Það eru Mýrdallingarnir sem eru í tómi basli, mennendur frá Ingi Mýrdal. En sjáum hvað Guðbjörn Grímsson gerir því að hann var í einhverju basli í fyrstu braut virtist vera. Hann er með nóga hestöflum þegar allt virkar. Krómuðum felgum sko. Þetta er eitthvað skrítið. Já. Nei. Nei, hann hefur það bara verið ragur í fyrstu braut. Það er allt aflið þarna. En já, þessar álfelgur eru svona vinsalastar. Mun léttar heldur en stálfelgunar sem voru notaðar í gamla daga. En Guðbjörn Grímsson... Það er bara svo vel bónaður undir köllinni. Já, virkilega. Þetta verður það 80 fyrir lengd eins og aðrir en hann tók ekki óþarfa bakk þannig að hann græðir þá allan að 40 stig bæði á Jón Reyni og Pál. Við sjáum það að Páll sem er búinn að fara í brautina er samt bara 7. Þetta er svo dýrt að komast ekki þarna upp og þetta er sem er svo klassískt við hellukeppninnar að það eru erfið fyrstu börð sem að þá skiptir keppnin alltaf í tvennt. Og nú er náttúrulega frábært tækifæri fyrir ökumenn að komast upp fyrir Skúla. Skúli er núna aftarlega í þessari braut, þannig ef hann kemst ekki upp fyrsta barðið, þá eru aðrir ökumenn í toppmálum. Já, og þú veist, Andri sem er flaggaður út, hann er samt með næst flest stig úr þessari braut fram að þessu. Já. Og Haukur náttúrulega komin í fyrsta sæti, ríkjandi Íslandsmeistarinn, þannig ef Skúli kemst ekki upp þetta fyrsta barð, þá eru þeir bara jafnir. Já. Þá verða þeir báðir með 370. Þetta er fljótt að gerast, en næstur í braut, Guðlaugur Sindri Helgason á Olsen. Frábær árangur í fyrstu brautinni og eins og við sjáum að þá er Guðlaugur í, hvað er hann? Hann í 8. sæti, 160 stig. Guðbjörn Grímsson upp í 10. eftir þessa braut. Já, og náttúrulega Páll búinn að fara í brautina, þannig að bara leið hann tekur á stað þá er hann komin upp fyrir hann. Akkurat. Við stilla honum betur upp hérna. Heyrist vel í þeim Olsen-bræðrum eins og við sjáum bara pústurinn koma þarna út, beint út úr vélablokkinni. Þetta eru flotti bílar. Geggjaði bílar, léttir og listasmíði. Já, fylgjast með Guðlegi. Ekki mikið að gerast hérna, Bragi. Er hann að snúa fram? Já. Fer ekki lengra. Reynir að komast þarna upp með sömu tæknu og aðrir en það bara gengur ekki og ég held að með öllu þessu spóli eru að móka svo svakalega undan þessu barði að ég held að þetta barð verður bara ókleift. Ég held að Haukur Viðar Einarsson sé í draumastöðu. Já, ég held að það sé góð athugasemd hjá þér. Já. Það heyrist bara svo svakalega þessu bíl að hann var örugglega bara hálfri gjöf og við hefum bara hljómað eins og hann væri komin í bullandi útslátt þetta. En það er allavega enginn að þora að fara í þetta fyrsta barð
sérst, á fullri ferð. Við sjáum hvað Finnur Aðalbjörnsson gerir. Það vantar ekki, já, svona hugrekkið, eða hvort það sé hægt að kalla þetta hugrekki eða ekki. Finnur gerir garðinn frægan á snjósleðum árabil en núna komin í torfæruna. Spurning hvort hann reynir að taka meiri hraða. Ætlar að fara hérna vinstra megin þar sem minna... Og upp! Kannski hálfri sekundu fyrir á gefuna hann hefði hoppað upp. Já. Þetta virtist vera ágætis stefna. Afturhjólinn bara fengu aldrei að hjálpa til hann. Nei, sandurinn fyrir lausanna fyrir neðan. Og bílarnir náttúrulega lágur leið og kviðurinn ætlar hann að reyna aftur. Og það er náttúrulega líka bara engin leið að tilhlaupi. Jú, látum sjá 40. hérna, lætu vaða! Ofragur á gjöfunni hérna í seinni. Þannig þetta verður aftur bara 40 stig. En þetta er fært. Það er alveg bersýnlegt. Það er hægt að fara þarna upp. Finnur þarna í seinni tilrauninni, hafði hann farið örlítið hraðar, hafði hann flogið þarna upp. Já, hefði bara þurft að lenda á gjöfunni raun og veru. Já, en þá ertu náttúrulega alltaf hættum að brjóta drifbúnað, eins og við sáum Haug gera í fyrstu braut. En Ford Bronco-brautin hérna virkilega skemmtileg, önnur braut af 6. Ólafur Bragi Jónsson mættur í servisliðið á gamla bílnum sínum, Refurinn. Þetta þekkjum við oft í torfærunni ef ökumenn, já, selja torfærubílið sinn. Tekur ekki torfæran úr þessum gæjum, sko. Nei, það er óvænt að segja það. Þórður Atli, spaðinn orðinn, það sér aðeins á spaðanum. Ég man hérna í fyrstu keppninni sinni hér árið 2021 að þá endaði hann keppnina með enga yfirbyggingu á bílnum. Það er ennþá smá af henni núna. En Þórður Atli strax frá sinni fyrstu keppni hefur sýnt mikil tilþrif. Og það hættir ekkert í þessari keppni. Jæja, hvað gerir hann í Ford Bronco brautinni? 40 stig á Refinn eins og að segja. Hann fer þarna lengra til vinstri. Fulla ferð, þarna fer allt í small. Það er búið að spaða hérna í fyrstu 2 brautunum. Nei, ekki keira. Ég held, sveimir þá, hann hafi sloppið, ég held að það sé bara brotin felga. Frekar en sko hjólabúnaðurinn sjálfur. Ég hef sjaldan séð þetta. Hvernig sást þú það í þessu? Við verðum... Nei. Nei, þetta er nafið og eitthvað, það er alltaf að snúast þarna. Já, eða bógin felga kannski. Þetta var allan, það er auðvelt að gera við þetta. Ég held að hann mæti alveg í næstu braut, ekkert mál. Gefum honum gott klapp heim í stofu, Þórður Atli Guðniarsson. Þarna sjáum við endursýningu að þessu. Þetta brotnar bara lendingu, segir í átækinu, þegar þetta smellur í þá kemur gripið og það er auðvöldast að brjóta hlutið þannig. Já, það er ástæðan fyrir því að börðin hérna á Hellu eru kölluð stálinn. Þetta er alveg grjóthart. Og svo reynir hann að keyra í burtu, þetta er svo haltrandi hundur. Já, hérna hér. Já, það vantar ekki tilþrifin hjá Þórði Atla, það er víst. Þessar fyrstu 2 brautir, við erum að tala um það að efsti maður eins og staðan er núna er með 370 stig. Þú getur fengið 350 stig í braut. Já, já. En já, næstur í brautina verður Geir Evert Grímsson á Blöss-sleggjunni. Hann þarf á góðum stigum að halda. Sjáum að Geir situr hann í 5. sætinu á núna. Ég veit ekki hversu sniðugt það er að lyfta honum upp á framan, Bragi, og draga hann. Nei, ég persónulega myndi nú lyfta honum upp á aftan, en það far bara að koma bílnum á brautinni. Svo taka skotbómi lyftar hann inn í pitt. Þannig virkar þetta hérna á Hellu. Kviss bam búm, þráttur þessi 23 bílarskanaði til X að þá gengur þetta virkilega hratt fyrir sig. Snýr ekki svona í hjólum. Nei, hambursu. Já, það er nú líkilatrið, annars myndi hann klessa á traktorinn. Ef þú hefur hann ekki í gír að þá getur þetta endað illa. Og höfum við séð það alveg áður að bíl velti í brekku og svo er hann veltur við og ökumaður glemt að setja í gír, þannig að rúlla niður alla brekkuna og veltur jafnvel aftur. Þannig að það er alltaf fyrsta regla ef ökumaður fer úr bíl að setja hann í gír. Allir torfærubílar eru sjálfskiptir með, já, flest allir svo kallar Powerglide sjálfskiptingar. Þetta er aðalega hannað fyrir kvartmílu og sandspyrnu. Íslensk torfæra er náttúrulega algjörlega einstakt sport og þess vegna er, já, allir hlutirnir í þessa bíla eru teknur úr alls konar öðrum tegundum motorsports. Vélbúnaður og annað tekið úr kvartmílu, dekkin tekin úr sandspyrnu, fjöðrun tekin úr, já, alls konar. Þetta byrjaði bara, þessir Fox-demparar bara svipa og eru á motocross-hjólum og nú eru margir komnir í þessa Ori-dempara sem eru sem sagt virka svipað en eru með innbyggðu svokölluðu bump-stoppi. Það er að segja að eru inni samsláttarpúði.
Sjáum við Daniel Gunnar Ingimundarson hann að sniglast í kringum spaðan. En Bragi, þetta eru Finnur var að ná sér í, nei fyrir ekki, Þórður Atli ætlaði að segja, var að ná sér í samt sem næst hæsta skúri í þessari braut. Já, hann fær 90 stig út, afturhjólinn fara upp á öxlina þarna og enginn í refsistig. Já, Geirivert Grímsson, hann getur heldur betur komið sér í toppslaginn hérna, hann er nú nánast í toppslagnum, er hérna í 7. sæti. Sleggjan orðin fagurbleik, var gul í fyrra. Þetta var það. Já, skildi að fara lengra til vinstri í þetta núna. Hann ætla bara að máta það ekki. Já, það er komin hóla þarna bara þannig, það þarf að bjarga sér bara frá veltu hérna á leiðinni niður. Þannig að þetta var aftur bara 80 stig. Hann ætla að reyna aftur. Í alvörunni Geir. Hann er að meta þetta, hann ætlar aftur. Upp. Brotin hægri afturöxull, nei, brotið aftur drif eða drifskaft. Hann tekur ekkert á að aftan. Hann er með þessa sjálfstæðu afturförun, ekki heila hásingu eins og aðrir. En þetta verða þá bara 80 stig og sjáum að það er annarkvort brotið drifskaftið eða drifið sjálft. Sjáum hérna Geirivert Grímsson, 35 ára frá Selfossi, ansi margir keppendur frá Selfossi í torfærunni. Og er komið ansi mikla reynslu með 38 keppnir. Þar af 3 sigrar og ennþá fleiri verðlaunapallar. Náði sínu fyrsta sigri einmitt hér á Hellu árið 2019. Og þessi titill á honum, það er Bandaríkjatitillinn í fyrra. En það er náttúrulega bara 1 keppni, ekki heilt mót. Já, Geirivert að fá... Og Bjarn Þór, sem að velti í fyrstu brautinni, hann er ekki að koma hérna. Bjarn Þór á Olsen, hann á að vera næstur í braut. Hann er ekki að mæta, þannig að hann er annar ökumaður sem þarf að fara aftur fyrir. Þannig að það er Þór Þormar Pálsson sem fer næstur. Ekki komin refsistiginn á Geirivert, en hann fekk 80 fyrir lengdilega, hann bakkaði klálega. Já, þetta ætti að vera 40 eins og aðrir. Já, Þór Þormar. Svo endurtökum, hann mun reyna. Hann þarf aldrei að gíska á það. Það fara hérna vinstra megin virðist vera. Það er komin hóla þarna, þannig að þó að hann reynir að taka þetta á smá ferð og þá endar það samt í ruglinu. Þetta virðist vera bara orðið ókleift sem eru frábæra fréttir fyrir Hauk Viðar Einarsson, en Skúli á vissulega eftir að fara. Þetta verður þá bara 80 stig til Þórs, en tekur ekki þessu auka 40 í mínus. Þannig að þá ætti hann að vera komin upp fyrir Geirivert í stöðunni. Já, samkvæmt dómurum er Geirivert að fá 80 stig. Þannig að þá jafnvel að hann hafi bakkað of langt. Bakkað meir bíllengd, þannig að þá er hann flaggaður út úr braut. Fær þá ekki mínusinn. Gæti verið. Gæti verið að þannig að hafa dæmt þetta. Þannig að Geirivert fekk 80. Þór Þormar hann 80 stig sömu leiðis. Þá er það Sævar Benónísson frá Vestmannaeyjum, Ekkur Móra á sínu öðru tímabili í torfærunni. Keppti allar keppnir í fyrra fyrir utan Akureyri. Það var nú einfallega bara vegna þess að svo keppni lenti á þjóðhátíð og þá fer engin Vestmannaeyingur að fara að dandalast í torfæru. Jæja, Sævar. Er þetta orðið ókleift? Hann ætla að reyna að næla sér í 90 stíginn. Ég held að dómararnir gúttir það ekki og gefa hann 80. Hugmyndin var ekki slæm, svona í ljósi þess að hann ætlaði ekki að reyna að gera þetta bara á þennan hátt, en ég held að sé árið tíðar, þetta er bara 80 púntar. Já, Sævar Benónísson. Það er 80 stugur þessari braut. Jep, staðfest, 80 púntar. Og þetta eru eins og við segi, stóra fréttir að þessi braut er svona. Það eru bara þessi 2 bílar sem fara þetta langt og þá lítur þetta bara alls ekkert svo illa út hjá andra. Manstu Viggi grínaði hann áðan að hann fekk bara 40 stig. Það er bara eitt hæsta skorið í brautinni. Hann fekk meira þess að 80 stig. Hann fekk 80. Þannig að það er bara, eins og við segja, það er það sama á allir sem er að máta þarna. Þannig að Andri er algjörlega mættur þarna í toppslaginn. Já, og fekk viðtal út af það hvað þetta var vel gert hjá hann. Já, nákvæmlega. Algjörlega, hérna er Ingvar Jóhannesson að gera sig kláran. Víkingurinn orðinn fagur rauður að þessu sinni, var svona gildur í fyrra. Og eins og ég talaði áðan Ingvar á Víkingnum frá Víki Mýrdal. Tiltölulega reynslu lítill, bara með 13 keppnir á pakkinu. Hvað gerir hann í Ford Bronco brautinni? Hann er að koma sér vel hérna neðarlega í brekkuna. Spurning hvort hann fá eitthvað tilhlaup til þess að láta vaða. Mér sýnist ekki. Reynir þó! Og veltur ekki, hann tekur léttan snúning fyrir okkur.
hugmyndin fín en brautin orðin bara nánast ógerlega, verður virkilega fróðlegt að sjá Snorra og Skúla sem að verða síðustu tveir það ekki, og Fjölnir á Efinni. Snorri Þór á kortegnum og Skúli á Simba. Já, og Snorri þarf á þessum stigum að halda. Snorri verður að reyna í þetta barð. Skúli aðeins öruggari þarna, hann mun vera jafn Hauki, fá hann 80 stig hérna eins og við sjáum á stöðutöflunni. Svo Þór líka búinn með brautina þarna með 270. Og þá það spurning hvort að brjálaða frænkan orðin aðeins brjálaðar en hún var í fyrstu braut því að það var ekkert að frétta. Sko hún heitir náttúrulega Brjála frænka. Það stendur hérna á hliðina á bílnum. Já, vissulega, þetta Brjála frænka. Þannig að spurning hvort að hann eigi frænku sem heitir Brjála. Já, það líka spurning. Ekki að hún sé brjáluð og við búin að vera með eitthvað rópur hérna í alla morgun. Já, það í myndinni í kynningarefninu hét hún Brjálaða frænka, en þetta bara Brjála frænka. Það bara hefur ekki verið pláss fyrir aða hann svo stór bretti. Grímur Helgusson, hann ætlar ekkert að reyna í þetta og það rýkur ennþá úr Brjálu frænku. Ég held í smástundan ætlaði að fara að reyna. Nei, hann var líka búinn að bakka meira en bíllengd. Og bíllengdin séð hann sé löng á þessum bíl, þetta er svona aðeins lengri bíl en aðrir. Og þá það Daníel Gunnar Ingimundarson sem fer næstur, hann var fyrstur í fyrstu braut. Nú erum við komin í þessa síðustu 4 Green Thunder. Það er búið að vinna mikið í þessum bíl í vetur, komin í framhásing og búið að vera að gera og græja og shæna bílinn allan upp. En Daníel Gunnar Ingimundarson búinn að vera að keppa í torfæri frá árinu 1998. Er búinn að keppa vel og rúmlega 100 keppnir, er langur reynslumestu ökumaðurinn í torfærinu í dag. Og það er tiltölulega hátt undir Green Thunder, þannig að það gæti hentað honum í þessu fyrsta stáli. Ég var alltaf vanur því að Daníel Gunnar láti reyna í hluti. Já. Það var bara að bíða eftir lokamerki að brautin sé klár. Það er yfirleitt svona ef við sjáum ekki að eitthvað í brautinni þá eru það dómarar eða keppnishaldarar að ganga frá einhverju. Ja, komin á stað. Hvað gerir Daniel? Hann reynir ekki. Þetta orðið, svo eiginlega komin önnur klöpparna fyrir neðan. Og svo þarf að finna bakkirinn sem að Daniel gerir. Þetta var 80 stig á Green Thunder. En þá var næstur í braut Snorri Þór Árnason. Hann var einn af þeim sem fekk bara 120 í fyrstu brautinni. En ætla hann sér að vera í toppslagnum að þá væri mjög gott fyrir Snorra að komast upp þetta fyrsta barð. Þá getur hann bætt upp fyrir mistökin í fyrstu brautinni. Algjörlega, hann getur komið sér í fórustu hérna. Já. Þú veist, hann þarf, 250 stig til að jafna. Þannig að það er, ef hann fær refsilaust í gegnum þessa braut, þá þarf hann bara að koma framhjólunum í gegnum lokabarðið, ekki afturhjólunum. Það sáum við kortringinn. Já, kortringurinn, þetta er upprunalegi bílinn sem allir hinn eru að herma eftir. Þessi bíl er upprunalega smíðaður á 1999 og Snorri Þór kaupir hennar bíl árið 2013, keppir þá í 4 ár í torfærunni til 2016, vinnur alla titla sem hægt er að vinna á þeim árum og 4 Íslandsmeistaratitla. Hættir svo þáttöku, selur Þóri Þormari bílinn, Þór Þormar vinnur 2 titla á þessum bíl og svo kaupir Snorri Þóran aftur. Árið 2021 náði þó engum sigri það árið en er mættur aftur núna. Jæja, fer hann hægra að vinstra meðin í þetta. Tók stiku, var þetta bara frákastið? Já, hann reynir ekki. Þetta getur verið líka bara 70 stig, hann fór aðeins styttra en aðrir. Já, og drepur á bílnum í leiðinni. Já, það er spurning. Það voru náttúrulega einhverja gangturublar í honum í fyrstu braut, manstu? Hann er bara í einhverju mótorvisinni. Það hlýtur að vera. Við heyrðum þetta í fyrstu brautinu, manstu. Það var ekki að hann var ragur þar, heldur bara mótorinn í basti. Ég upplifði þarna eins og hann ætlaði aldrei að reyna. Hann var bara að fara að máta. Já, það er kannski út að hann vissi af þessu vandamáli og ætlaði bara að drífa sig inn í pitt að gera við. En það var næstur, Skúli Kristjánsson. Já, Íslandsmeistarinn frá 2021. Var í vandamálum með keflablásaran í Simba í fyrra. Er komið nýjan keflablásara núna, hann er stærri og afkastameiri. En
í rauninni er hann ekki að gera þetta til að fá meira afl. Hann setur stærri keflablásara í, skrúar aðeins niður í aflinu í þeim, þannig að hann er ekki að taka alveg 100% á þeim blásara til að hann endist meira í rauninni. Skúli, hann leiddi eftir fyrstu brautina, fá hann bara 80 stig hérna, þá er hann að jafna Haukviðar. Já, fá 90 stig er hann aftur komin í fyrsta seti, fylgjumst með Skúla. Er að stilla sér upp hérna. Nei, það er útlega út að það er komin í rauninni annar stallur fyrir neðan, að þó hann hefði staðið hann þarna, hafði hann bara farið aftur fyrir sig. Þetta er alveg ógerlegt, virðist vera Skúli Kristjánsson, hann sætti sig við 80 stigin hérna og er þá árum með Hauk Viðar og Skúli Kristjánsson, Íslandsmeistararna 22 og 21 jafna stigum á toppnum. Algjörlega, og síðastur í braut í sérubúnaflokknum verður Fjölnir Guðmannsson, en síðan gæti verið eitthvað af þessum bílum sem við sáum ekki komi og fara aftur fyrir. Og svo náttúrulega fáum við sérubúna göttubílaflokkin líka, það er okkar allra besti Óskar Jónsson. En byrjum á Fjölni frá Akureyri. Þeir eru 3 frá Akureyri þessari keppni. Það er nokkuð vissum, Þór Þormar, Finnur og Fjölnir. Svakalega sem að Rásöfum skiptir máli hérna og til dæmis eins og fyrir Hauk núna hafa ræst nemma í braut sem að síðan nánast engi komast í. Já. Rosalega stórt og sigurinn í dag gæti hreinlega ráðist á einhverju svona. Algjörlega, það eru þessar fyrstu 3 brautir og svo náttúrulega Mýrin sem að Rásöfum skiptir miklu máli í. Og þess vegna var þetta svo dýrkeypt fyrir Snorra í fyrstu brautinni. Þar var hann snemma í brautina en bara bílinn hikaði. Fjölnir. Ef hann mættur í Ford Bronco brautina. Alltur línun allir aðrir og festist þarna. Já, hérna hér Fjölnir. Hittir lendi bara á. Búinn að bakka meir bíllengd, þannig að þetta verða örfá stig sem að Fjölnir Guðmannsson fær hér. Hvað er þetta, 60 stig? Sjáum hvað dómararnir segja, kannski eru þeir gjafmildir og gefa honum 70. Já, við erum frónd að sjá hvort að einhverjir af þessum sem að Já, við sjáum þarna í 17. ándöld Hverjir fóru? Það eru Bjarn Þór og Guðmundur Elíasson. Guðmundur Elíasson er mættur. Já, og að læsa öll aftan. Já, og laga þessa afturásingu, það brotnaði liðhús í afturásingunni. Og mér skilst á liðinu að þeir ætla ekki að reyna að hafa fjórhjólastýri í þessari keppni út að það tjónaðist í þessari veltu þarna. Sjáum að ég held að það sé bara komin stöng þarna í staðinn fyrir stýristrekkin. Hann hefði strax verið skárrið þarna með að beygja eins með afturhjólunum, en hann ætlar að fá sín 80 stig sem verða þá bara 40 út af því hann fór aftur fyrir. Já, en verður ekkert sérstaklega dýrt samt sem maður fyrir utan það. Hann átti náttúrulega að vera, næstur og eftir Hauki Viðari. Já, hann átti að vera, hann er að tapa mjög góðum rástaði þarna sem hefði þýtt að hann hefði getað mögulega komist þarna upp, en eins og segir, hann er ekki að tapa það mörgum stigum, var þarna með 130 og ég meina að þetta er 170, bara eins og Páll, Grímur og Jón Reynir. Og Ingi Már líka kominn. Þetta er besti rástaðarins í dag. Já, miða í þessum fyrstu 3 torfærabrautum þegar það er gott að vera framanlega. En síðan eins og í Mýrinni er aftur gott að vera framanlega. En síðan í tímabrautunum skiptir ekki öllum máli. Í tímabrautunum er rauninni betra að vera aftanlega, sérstaklega fjórðu braut. Þá sérðu línuna miklu betur. Það er rauninni fyrsti maður þar sem verður að leggja línuna. Hann ræsir aftastur næstu braut. Já. Það er spurning hvort að börðin þróast eins þar. Ingi Már Björnsson mættur á smiðjubombunni. Hann ætlar að sækja sín 80 stig líka. Langað að komast í 90 en náði því ekki alveg. Við erum bara að gefa öllum 80 stig núna og fara bara í næstu braut. Já, það er allir búin. Það er bara Óskar Jónsson sem er eftir. En þetta fyrsta bara virðist vera ókleift hérna. Og fyrir viki er það Haukur Viðar Einarsson sem er komin í fyrsta seti Skúla Kristjánsinni hérna eftir Ford Bronco brautina. Já, en gott eins og er að sjá að allir mæta. Við mistum hann alltaf Arminga Svansson hérna út fyrir keppni. Já, Aron Ingi verður ekki með. En það er allir að mæta samt sem áður, þannig að... Nei, heyrðu, fyrir ekki það er Seinni Olseninn. Auðvitað, Bjarn Þór, hann fór líka aftur fyrir... Eins og ég segi, allir að mæta. Já, á Olsen. Sjáum að hann er ennþá létt tjónaðar hérna framann. En hann mætir allavega hana. Eins og segi, hjóla búin að vera svona slapp eftir þess að veltu. Þetta vann og talsvert högg á framöndan þarna. Það er búið að rétta þetta allt með þessu. Já, það er náttúrulega Bjarn Þór er lærður bifvélasmiður, þannig að það er ekki vandamál. Þessi bílar eru geggjusmiðir, talað um það. Það eru hrikalega flottir. Já. Hann ætlar að sækja sín 80 stig hér. Sem verða þó 40, það helmingast út af hann fyrir afturfyrir. Það er rauninni refsingin. Því að ökumenn voru byrjaðar að nota þetta taktíst að fara aftur fyrir, bara þykjast að bílinn væri bilaður.
Artjóli grafið eða sprakkaði þessu. Það breytir náttúrulega ekki öllu. Hann fór þessi 80 stig. Já. Það er stopp. Þá eru allir sérútbúni bílar allavega búnir að fara í Ford Bronco brautina. Sáum það þarf að draga bílinn í burtu. Já, hann hefur drepið á honum hérna og kemur honum ekki í gang aftur. Já, Guðbjörn, aldursforsetinn, hvernig gerði þetta? Formið er ekki í dag. Það er ekki í dag. Er bílinn í lagi? Bílinn er í lagi, já. Ég hef þurft að fá kannski 2-3 daga til að stilla hann upp, eða setja hann upp. Já, en hvað, þú stefnir á að mæti alla brautir, eða ekki? Nei, ég er hættur í dag. Þú ert hættur í dag? Er það líkaminn eða bílinn? Já, það er hausinn aðalega. Já, hausinn. Herðu, þá spjöldum við saman síðan, takk. Eins og við tölum á þann, þetta var ekki bílun í bílunum, bara Guðbjörn er ekki að fíla sig. Nei, eins og hann sagði, bara hausinn. Já, bara ekki... Hann virkaði líka ekkert gladur að sjá Tinna. Nei, hann verið að koma inn í viðtal eitthvað, hann var lítið pepp, en Guðbjörn situr hann í 17. sæti með 150 stig. Hann er alltaf búið að uppfæra núna, svo gott sem alla... Já, það er búið að uppfæra alla. Sýnist mér á okkar Já, Grímur er kominn inn, þannig að... En þá er það Óskar sem kemur næstur. Hann er komið með 20 stig í Íslandsmótinu í sérútbúnum götubílaflokki. Þannig sem hann er komið með stig á borðið. Haukur Birgisson náði því miður ekki að vera með, fann til í baki, þannig að hann treysti sér ekki að mæta. Það var náttúrulega alvöru nett að fara bara alla leið núna á götubíl. Það var vilda grjótart. Það meðist líklega að það verði bara máta hér. Já, Úlfurinn ætlar að sækja sín stig. Óskar Jónsson frá Suðurlandinu líka. Suðurlandið er mekka torfærunar eins og staðan er núna. Þetta virðist skiptast á milli Akureyrar og Selfossar. Heldur betur, þá förum við nú bara að snúa sjónum okkar að þriðju braut og hún er bara hérna, aðeins hægra megin við brautir 1 og 2. Algjörlega, Ford Bronco brautin búinn og við á leiðin í verktaka brautina. Kann að meta þetta þessu nöfn á þeim, sko. Já, nöfn á öllum brautum. Hefði náttúrulega samsögðu Sindratorfarna sem við erum að fylgjast með. Það að vera með eitt Bronco og hann færi alla leið, það var í alvöru. Já, við erum með eitt Bronco, það er Katlan, en það var lítið að frétta þar. Já, ég meinti nú bara einn nýjan, beintur búinu. Það er svolítið svoleiðis. En eins og við sjáum áhorfendur aðeins að færa sig til í brekkunum. Næsta braut er hér aðeins lengra til hægri séð frá okkur. Og við getum þá farið að stúdera hana aðeins hérna úr stúdíónu. Ég kom með penna í hönd og get farið að teikna þetta allt saman upp. Því að þetta er aftur áhugaverð braut. Ég hugsa fyrst að bara hér verði ekki jafn krefjandi og í Ford Bronco brautinni, hérna í verktakabrautinni. Þannig að þetta ætti að sleppa. En síðan verður mjög erfiður hliðarhallar sem eru 2 erfið hlið. Sjáum hérna. Já, hópurinn allur úr stúkunni að færa sig. Já, þetta er einhverjum 1000 manns hérna að færa sig og þriðja brautin verður náttúrulega síðasta torfærubrautin sem við fáum hérna, svona klassíska torfærubrautin og hérna sjáum við brautina og ef ég teikna þetta hérna inn þá byrjum við hérna í rásliðinu, svo förum við upp hérna til hliðar og í gegnum þetta hérna hlið. Þetta fyrsta bara ætti ekki að vera svo krefjandi, svo er alveg frjálst val hérna uppi, hvort að aukumið fara alla leið inn á Hvolsvöll eða hvað það er, svo er það hérna niður og þetta verður mjög erfið beygja hérna. Þeir koma hérna niður, þá snýst þetta að reyna helst sko að bara að komast í hvítustikuna hérna. Rauðastikan er neðri merki hliðsins, þannig að hérna verða það að vera í hliðarhallanum, svo er önnur rauðstika hér, þannig að vera að hanga í þessum hliðarhalla. Þetta á eftir að losna mjög mikið, sandurinn þarna. Svo er svolítið frítt spil hérna og við sjáum endahliði hérna uppi. Þannig að þetta endastál verður all svaðalegt og hérna höfum við séð mikið á stökkvum og látum í gegnum tíðina. Þannig ég spái því að flestir munu komast í þetta lokahlið. En
fyrsta barðið ætti ekki að vera svo krefjandi. Ég myndi ekki vera svona bjartsýnn með fyrsta barðið. Það er ekki mikið minna heldur en það sem við vorum að horfa á núna bara í annarri brautinni. Nei, vissulega ekki. En þeir eru náttúrulega með frjálsa leið af því og gott flæði, þannig að ökumenn ætti að geta komið á miklu betri hátt að barðinu en eins og segir lokabarðið er það sem við viljum sjá hérna. Já, en ég man eftir þessu fyrsta barði, þetta er náttúrulega oft mjög svipaðar brautir, við erum að fara í sömu börðin hérna keppni eftir keppni og þarna hafa margir oltið í gegnum tíðina og hérna sjáum við svo stöðuna eins og hún blasir við okkur núna eftir Ford Bronco brautina og Buggy Iceland brautina. Það eru, tveir meistarar síðustu 2 ára sem eru jafnir á toppnum, þetta er allt eins og þetta á að vera. Haukur Viðar leiðir á Arctic Trucks heklunni og Skúli Kristjánsson á Simba þarna annar. En stutt í næstu 2, Geirivert Grímsson og Andri Már Sveinsson. Andri Már á að hanga í ökumannum sem hann var að þjónusta síðastliðin ár. Andri Már nýliði í torfærinu og er heldur betur að standa sig vel í 4. sætinu. Þór Þormar Pálsson svo ekki langt undan. Hann er bara 100 stigum á eftir Hauki og Skúla, þannig að þetta er alls ekkert búið hjá Þóri og svo við Finnur þar á eftir, annar frábær ökumaður. Guðlaugur Sindri Helgason á comebackinu sínu á Olsen situr hann í 7. sæti og svo koma Þórður Atli, Ingvar Jóhannesson, Daniel Gunnar Ingimundarson, Sævar Benónísson, Óskar Jónsson á sérúbúnum göttubíl er þarna í 12. sæti yfir heildina og Snorri Þór Árnason, alls ekki byrjunin sem hann vildi, fjórfaldi meistarinn, situr þarna á eftir sérúbúnum göttubíl. En magnað að fylgjast með hvernig þetta allt saman er að raðast, því að meira segja þeir sem að sitja þetta aftarlega eru bara þarna með kannski 220 púnta eða eitthvað álíka. Þetta eru samt bara 150 púnta þá í toppinn. Þetta er ekki, og við erum að sjá brautirnar, það eru fáir bílar að skora stórt, það er enginn búinn að skora stórt í báðum brautunum, þannig að það er allt galopið hérna og það sem er náttúrulega áhugavert núna að fylgjast með er að við erum með þessa keppni á milli Hauks Viðars og Skúla í augnablikinu. Það eru bara 2 bílar á milli þeirra, þarna hitti það bara á að þeir voru á sikkurum endanum. Núna verður alltaf bara 2 bílar á milli þeirra sem eftir er dags. Akkurat, þeir eru alltaf ræsa hlið við hlið. Jæja, Páll Skjóldal Jónsson mættur í 3. braut. Já, þetta er miklu öðuldra bara heldur en þetta leit út á myndum. Já, þetta er svo erfitt að meta þetta á myndum. Já, þetta verður erfið í hliðarhallinn hérna. Verður að taka krappa vinstri beygju fram af þessu barði og Páll er í vandræðum hér. Kemur bratt niður en sá man að það var eitthvað grjót sem að tók hann þessu stefnu. Þetta er velgert, bara mínus 20, jafnvel slappan. Þá er það loka barðið. Og upp á feran, já! Frábærlega gert. Skítlétt, myndi ég að segja. Já, en svo er spurning hvernig þetta loka barð þróast. Hérna gæti Páll Skjóldal verið heldur betur að vinna sig upp listan ef að það reynir svo þannig þegar líður á daginn að þetta lokabarð verði orðið ókleift eins og við erum búin að sjá með önnur börð. En þetta eru klárlega 350 púnta fyrir lengdina sem að, rollan fer á þessunni. Það er spurning í hugsa, þetta hafi verið kannski bara 30-40 refsistig, hann tekur þetta ekki endahliði á mínus 10 svo í hliðarhallanum held ég bara mínus 20 ég jafnvel að hann slapp bara við býðum að sjá hvað dómararnir segja þetta er löng braut, þannig að dómarar þurfa að dreifa svolítið vel úr sér og allir vera að vera sammála. Ég held ekki að allir eru sammála þetta voru 350 fyrir lengdin allavega. Heldur betur og næstur í braut Jón Reynir Andrésson á Thunderbolt. 60 refsistig á Pál Skjóldal. Þannig að þetta eru 290 stig í heildina hjá honum og hann er þá að fara í 300... Já, hann satt með 170, þannig að 290, hann verður kominn hérna með, eitthvað 500 stig. Já, Jón Reynir. Já, fyrsta barði ekki vandamálatni hérna fyrir fyrstu bíla. Og svo er það þessi erfiði hliðarhalli. Og hann tekur mínus 40, þannig að þetta er óþarri. Þeir fá frítt spil þarna uppi. Ætti að geta stilt sér miklu betur upp þarna. Og svo þarf að leyfa honum að renna hérna. Já, þetta virðist ekki vera mikið vandræði fyrir ökumenn og ég bjóst við í fyrstu. Og hann er refsilaus þarna, hann er bara mínus 20 eins og staðinn núna aftur mínus 20 fyrir að snerta þessa stiku. Nú að afli þessum bíl fyrir lokabarðið. Já, turbínan ætti að vinda upp á sig hér. Og upp á feran, en þetta er að verða aðeins erfiðara og sást að vera frákast þarna. Þetta var klálega aðeins erfiðara og það verður fróðilegt að sjá hvernig það þróast eins og við vorum að tala já, hann er komin í 520 stig. Rollan Thunderbolt eins og það núna, hann fær líka 290 stig fyrir þessa braut. Já, það er sama skor og hjá Páli. Ingimar mættur í braut á bombunni. Ingimar úr Vík.
Hann er björgunarsveitarmaður. Nóg að snúast hjá honum. Smiðjubomban komin af stað. Ingi Már Björnsson hér kemur sér upp að Upp fyrsta barðið. Grjóti við alla björgunarsveitarmennina. Jæja, þeir eru vanir. Jæja, hvernig fer Ingi Már í hliðarhallan? Jæja, ætti að sleppa virðisstykkuna hérna. Og síðan sjáum við það í loka barðinu hvort það sé einhver vandræði á smiðjubombunni. Mér sýndist á hana að var alveg fullt afl. hann virðist að snúa hérna. Já. Tók engin rest í seinna hliðinu, fyrstu til að gera það. Hann er bara að fara alla leið með restiðin upp á topp eins og hinn eru búin að gera. Þá er hann að fá hæst skorið. Vantar hraða hérna, Brei. Það nefnilega vantaði hraða, hann var bara ragur, það var ekkert að bílnum þarna. Og alltaf þegar ökumenn halda áfram að spóla þarna undan barðinu að þá endar þetta svona og ég held að þegar að, síðustu bílar að fara í þetta barð, þetta verði bara ansi krefjandi fyrir ökumenn. Ingi Már, þetta verða væntanlega bara 230 fyrir lengt eitthvað svoleiðis. Já, og hvað, 40 refsingspunktar? Nei, 20 jafnvel bara. Já, sjáum hvernig dómarar meta þetta. Þú færð ekki refsingu fyrir hlið sem þú kemst ekki í gegnum, þannig að þá á nertir í dekkin í endahliði að þá færð ekki refsingu fyrir þau nema bara ef afturhjólinn komast í gegn. Já, fær 240 fyrir lengdina eftir að fá refstíðin inn. Já. Fekk hann engin refstíð? Það er spurning. Hann fekk engin refstíð. Náðu að nurla saman, Aur, að borga björgunarsveitinni. Leggjum okkur alla frá því að auðlýsa þetta. En við erum í verktakabrautinni eins og við heyrum þarna og næstur í hana er Guðbjörn Grímsson. En býtu nú við, Guðbjörn Grímsson er hann ekki að fara að mæta í brautina? Hann satt nú rólegur inn í bíl áðan en virðist þó vera í einhverju klandri. Guðlaugur Sindri Helgason á Olsen að mæta í braut. Guðlaugur situr í 9. sæti með 240 stig, þannig að hann er í góðum málum. Þóttinn er í 10. núna eftir að það var uppfært eftir að Ingi Már fór í brautina. En Guðlaugur Sindri á góða möguleika að taka forystu hér í verktakabrautinni. Flýgur upp fyrsta barðið. Já, það er líka verið erfiðara samt. Maður sá það, þeir fara þarna upp en það er klálega að grafast. Ég held það, þegar að 20. bíl fer í þetta verður þetta orðið vesen. Jæja, þá er það lokabarið, mínus 20 á þessari stikku hjá Guðlaugi Sindra. Hvað gerir Olsen? Býtur nú við. Var hann flaggaður út úr braut eða hætti hann bara? Hann er bara hætt við það ekki. Mist hann af einhverju hliði? Ég sá það ekki. Ég er niðri. Það er náttúrulega hliðarna niðri sem hann þarf að fara í gegnum. Það er spurning, hvort hann hafi verið flaggaður út úr braut þarna. Þetta verður dýrt fyrir Guðlaugur Sindra Helgason. Já, hérna, og við sem heldum þegar fyrsti bíl fór í þessa braut að þetta eru auðveld 350 fyrir lengt fyrir alla. Það eru 4 bílar búin að fara í brautina og bara 2 búin að fá þetta. Ólafur Bragi ætlar að gefa Finni leiðbeiningar hérna. Þeir fóru saman í brautarskoðun. Það er alltaf brautarskoðun fyrir alla keppendur morguninn þar sem þeir labba þessar brekkur. En það er svolítið annað að fara upp á bíl þar sem við með 1000 hestöfl undir hægri fætinum. Sjáum Finn hérna 56 ára frá Akureyri. Hefur aldrei staðið sig vel á Hellun, hefur svo sem sára sjaldan keppt hérna. En er með 1 sigur sem var á Akureyri í fyrra. Hann fer upp, fór hann ekki örugglega í gegnum rétt hlið þarna. Og þá er þessi erfið að beygja hérna niður. Finnur Albjörnsson að gera allt rétt hérna á refnum. Þetta er fyrsta keppnans á þessum bíl. Þá er það lokabarði framundan í verktakabrautinni. Bíðu nú við, er hann að fara að narta í, í rauðustykkuna þarna. Mínus 20 sennilega fyrir það. Þá er það lokabarðið. Og upp á fer hann, 350 fyrir lengt og hittir í miðjun á hliðinu þarna í endarhliði.
Lita líta auðvitað út undan honum þegar að Guðlaugur Sindri fór og fekk 180 fyrir lengdina, 20 refsti, 160 í heildina. Hérna er refurinn að fá 310 púnta, 350 fyrir lengd og 40 refstistig. Það er hæsta skor sem við erum held ég búin að sjá í braut í dag. Já, í dag, já, það er rétt. Það hefur enginn skorað svona mörg stig. Hæsta skor fyrir þetta voru 290 sem að Skúli fekk í fyrstu braut. Var það ekki? Jú. Já. Þannig að mjög verðmætt hérna fyrir Finn. Stór sér á spaðanum. Þetta er eins og hann sé að koma af einhverju framhaldsskólaballi hérna. Illa vegið á honum. Mótorinn fór í þennan bíl í nótt. Nú ætlar hann að sýna okkur aðeins hvernig hann gerir þetta. Já, Þórður Atli næstur í þessa braut. Sjáum það á stöðutöfluna, hann situr í 11. sæti fyrir þessa braut. Allir þeir sem eru búnir að fara eru komnir á toppinn þarna. En eigum eftir að fá upp bara stöðu með Finni líka. Þetta koma hvað á hverju. Já. Hvað gerir Þórður? Nei. Vitlaust hlið, hann er að villast hérna, Þórður Atli. Á 3. ári í torfærinni. Hann á ekki verið að gera svona byrjindamistök. Nei. Já, hérna hér. Rauðaflaggi komið. Já, hann er búinn að bakka miklu meir í bílleynd og búinn að fara í vitlaus akstursstafn og hann er búinn að brjóta allar reglur sem hægt er að brjóta í torfæru. Þetta var virkilega klaufalegt í svona auðveldri braut sem átt að sækja í auðveld allavega 300 stig. Ég sá líka hann fattaði leið, þú veist, maður sér ekki svipur en maður sá hann samt. Já, bara, klaufalegt hjá Þórði þarna. Flestir undir meðalgreind. Þetta myndir mig dálítið á Ása. Jæja, hver er næstur í braut? Næstur í braut er Geir Evertsson. Já, Geir Grímsson að mæta í brautina. Spaðinn náttúrulega bara fór 60 stig hann að Þetta er allt og klaufalegt eins og þú segir. Þórður Atli, hann fær ekki lengur þess afsökunar sem nýliði, hann er á 3. ári. En Geir Evert mættur í braut og er í góðum málum hérna, var í 3. sæti fyrir þessa braut. Getur heldur betur farið að setja pressuna á Hauk og Skúla núna. Við erum í verktakabrautinni. Hérna í Sindra torfærunni. Já, komin að stað. Flýgur upp fyrsta liði. Fór í rétt lið líka. Það munar. Geir Evert ekki búinn að fara neitt sérstaklega vel að stað í dag en getur komið sér í hreinlega bara fyrsta sætið með var 3. Góðum akstri hérna. Allt og hægt. Nær samt sem aður að lenda og þetta var ekkert allt og hægt, þetta var bara frábært. Já, þeir þurfa að byrja að fara hraðar í þetta. Það er alveg bersýnilegt. Ef hann hefði farið örlítið hægar hefði hann ekki náð að klóra sér upp á bakkann. En þetta er nákvæmlega sem að gera upp 30 og hann er að fara að setjast á toppinn hér þar til að Haukur og Skúli mæta allavega. Já, það er alveg bersýnilegt. Þetta verður 350 fyrir lengd og bara 20 í mínus. Þetta er hæsta skor dagsins, 330 stig. Þetta var glæsilegt hjá Geir. Klöppum fyrir Geir. Það er alltaf gætt að klappa. Já. Stemningin í góðu brekkunni. Og þá skulum við bara heyra í keppanda. Ég held að Tinni sé mættur í á með Guðmund Elíasson. Góðu dag til að byrja snemma. Pálsur. Sætilega þetta er góður hjá. Hver er næstur hérna í braut hjá okkur? Yngstu ökumaðurinn í torfærunni í dag. Það er eitthvað vandræði á marknum hérna eins og ég segi, biðjumst afsökunar á þessu.
En næstur í brautina á að vera Bjarnþór Elíasson á Olsen Olsen, en meðan við hann ekki í ránsliði held ég að það geti nú verið eitthvað vandræði á honum. Fór aftur fyrir í síðustu braut. Spurning hvort hann þurfti aftur að fara að gera við, hann drap náttúrulega á bílnum þarna. Nei, Bjarnþór mættur á Olsen Olsen. Gerir eftir að fara í, 630 stig hérna núna. Já, hann að fara að taka örugga fórustu, en það spurning hvað Haukur og Skúli gera svo á eftir. Og hversu mikið brautinu verður búin að þróast á, kannski verður endanliðið orðið ófært þá eða allavega orðið erfiðara. En byrjum á Bjarnþóri hérna. Virtist í vesinni, hann undir restina á síðustu braut og spurning hvort að bílinn sé að virka núna, virðist vera. Já, hljómar ágætlega. Hann ætlar á Hvolsvöll. Já, og þetta náttúrulega eina vitið. Við sáum Jón Reyni taka óþarfa 20 í mínus á rauðistikunni þarna þegar hann hefðalega geta snúið vel við og líka til að koma rétt fram af hérna, þannig að þú fár ekki mínus 20 í næsta. En hann eitthvað að reykja eftir höggið þarna, spurning hvort hann hafi fengið eitthvað högg hérna framar á mótorinn sem að þýðir að olíu að leka á einhverja staði sem það á ekki að fara. Og þá Bjarnþór á leiðinni í loka barðið. Fylgjumst með. Þetta ekki hratt. Dugir til snirtilega gert hérna. Þetta var bara nákvæmlega nógur hratt þarna, en eins og ég bjóst ekki að það myndi fara þarna upp með þennan hraða. En Bjarnþór, það eins og hann hefur verið keppt í torfæri 20 ár. Heldur betur að fá 350 stig fyrir lengdina hér. Var þetta refsistiga laust bara? Það gæti verið, ég tók ekki eftir neinum refsingum. Þetta var refsistiga laust. Já, hérna hér. Hann að fá 350 stig, fyrstu 350 stigin sem við sjáum í dag. Já, fyrsta fulla húsið. Átti ekki að vera erfið braut. Þá það Þór Þormar. Þá það Þór Þormar Pálsson. Það vilja henni gegnum fyrsta barðið. Þór Þormar situr í 9. sæti fyrir þessa braut, en náttúrulega komin inn stig hann á nokkra. Var í 270 punktum. Og kemur svolítið beittan niður, en það eru fínustu beigur á Þór, þannig að hættan á þessu refstiga laust hérna. Hann einn af fjölmörgum sem eru með þessar ofurbegjur með tvöfaldan liði í framhásingunni, þannig að hann beigir tvisvar meira en eðlilegt er. Og þá þetta bara spurning að fara upp loka barðið. Fylgjast með. Auðvitað með smá tilþrifum, þannig gerir Þór þetta. Þetta var sömuleiðis refstiga laust held ég alveg örugglega, en Guðmundur Elíasson komin í viðtal. Já, spurning hvort heyrum betur í honum núna. Guðmundur Elíasson, hvernig þetta búið að ganga í dag? Hálfbrausilega, það náttúrulega gjörsamlega braut allt í fyrstu veltunni, þannig að við erum búin að missa stýribúnaðinn aftan. Já, þú ert komið með beigjur aftan, segðu okkur aðeins frá því. Það virkar mjög vel þegar það er í lagi, en við náttúrulega fáum ekki að vita meira í dag. Eru þið dottnir út í dag eða hvernig það? Nei, við höldum áfram, en það eru mjög takmarkaðar beigjur að framann, þannig að við ætlum bara að reyna að hafa fleytinguna. Já, ég veit þetta. Takk. Bennisson. Guðmundur Elíasson ætlar að reyna að hafa fleytingunni, eins og það er. Nú segir Sævar Bennisson komin í brautina, Móri. Væntanlega refsistiga laus fram að þessu. Og hjólfurinn orðin bara nokkuð þægileg hérna. Það er búið að leggja braut, búið að leggja teina hérna fyrir bíluna refsistiga laust í gegnum hennan hliðarhalla. Já, og þannig þróast þetta alltaf á hellu að hliðarhallar og svoleiðis verða auðveldari en börðin erfiðari. En ekki nógu erfið þannig að stoppi Móra 350 fyrir lengt. Já, væntanlega engin refsistig. Við heldum að brautin myndi verða erfiðar eftir þessum á líður, en þetta virðist vera að sleppa, en spurning hvort þetta verði eitthvað verra því fleiri sem fari í hana. Þetta voru 350 stig og refsilaust sýnist mér. Þá er komið að Ingvari. Hann tekur þetta bara á ferðinni hérna, Ingvar Jónasson.
Já, Ingvar Jóhannesson kominn í brautina á Víking. Já, fyrir ansi rólega hérna fram að barðinu. Spurning hvort hann nái að onni hjólfurinn. Ætti að gera það hérna og fara refsistegalaust í þetta. Þá þarf hann bara að stilla sig upp fyrir seinni hlutan hérna. Kemur rólega, búin að sjá alla hérna gera þetta. Það er aðeins meiri ferð á honum en mörgum öðrum og flýgur hérna upp en tekur dekk í lendingunni. Eitt hjól hérna fyrir utan Víkingurinn að fá 350 fyrir lengdina. Og hvað ætlaði að sé, 20 refsupúntar. Jæja, þá er það Grímur Helgason, Brjála frænka. Hérna sjáum við Grím Helgason, 63 ára á Reykjavík. Og ég hefur ekki gengið vel fram að þessu. Nei, ég er í svona sinni fyrsta alvöru keppni, eins og ég segi, fór hérna eina braut í Bandaríkjunum en er mættur í verktakabrautina hérna. Hann er í einhverju annarkvortur hlutföllin vitlaus eða eitthvað, mér finnst hann vera að spóla miklu meira að aftan en að framan. Nei, heyrðu, og þetta er alvöru velta hérna og það var bara látið vaða. Og hann spólaði alltaf vel aftan hann. Já, það er það sem ég er að segja, ég held að hann er eitthvað að haga sér einkennilega, ég trúi ekki öðru. Og fyrir vikið spólar hann hérna og fer aftur fyrir sig. Prjónar bara. Já, hérna hér. Jæja, þá er fyrsta veltan á nýjan bílnum kominn. Grímur Helgason. Sjáum þetta hérna aftur. Þetta er magnað. Því að þá höfðu allir flogið þarna upp þetta barð. Já, fram að þessu. En, já, gamli verktakinn Brjála frænka fer aftur fyrir sig þarna og vonum að sé í lagi með Grím. Það er að koma honum úr bílnum þarna og hann er komin út. Þá er hægt að gefa honum gott klapp. Bæði í stúkunni og heim í stofu. Heldur betur. Nú er hann einn eftir í Volcano Racing. Mér skild að Bubbi Guðbjörn Grímsson sé að hættur keppni. Já. Hann mætti ekki þessa braut og já, virðist verið einhverju basli. Vitum við... Við erum ekki komið með ástæðu en ég bíð spenntur að heyra frá mínu fólki á staðnum. Há er bara rétt að Brjálu við og allir sáttir hérna sjáum við endursýningu. Sjá, þetta, hann er að spóla eitthvað meira aftan. Ég trúi ekki öðru, hann sést afturhjólinn sé að snúast meira heldur en framhjólinn. Því hann var ekki alveg bara á afturdrifinu en það er eitthvað einkennilegt í gangi þarna. Næstri brautina ætti þá að vera, já, Andri Már eða ekki á Kúrekanum? Jú, er það ekki? Eða... Nei, Daniel Gunnar Ingimundarson. Daniel Gunnar Ingimundarson. Ætti að vera næstur. Á Green Thunder. En þetta voru bara 90 stig til Gríms hér. En býður nú við, jú, Ingvar fekk 350 mínus 10, þannig að 340 á Ingvar Jóhannesson. Þannig að þetta er alvöru basl fyrir þá ökumenn sem er ekki að komast hérna upp. Já, verður náttúrulega svo stórt núna ef að annarkvort Haukur eða Skúli lendi ykkur á vandræðum. Algjörlega. Já, Daniel Ingimundarson hérna búinn að stilla sér upp. Það er verið að losa Brjálu frænku úr brautinni. Þannig við ættum að vera að fara að stað hér eftir örskamma stund. En já, við erum að fá að staðfesta að það eru ekkert að köllu turbo bílum hjá Bubba. Það er bara Bubbi sem er að draga sig úr leik, bara ekki alveg með hausinn úr réttum staði eða eitthvað. Eins og hann talaði við okkur áðan. Jæja, Daniel Gunnar Ingimundarson. Þetta bara að fara að verða erfiðara. Heldur betur og Daniel kemst ekki hérna upp. Og hann er ekki að gera auðveldara með þessu spóli. Nei.
Já, þetta er að verða flóknara. En þá eru það stóru nöfnin að koma núna. Snorri kemur fyrstur. Heldur betur, svo kemur Skúli. Svo hann aðeins styttra, aðeins síðar mætir Haukur Viðar. Skríða í gegnum fyrsta hlið. Ekki bara báðum brautum. Við erum núna í verktakabrautinu. Snorri verktaki, gæti trú að það henta á. Ja, Snorri Þór Árnason kominn af stað. Hann kemst upp þetta fyrsta barð. Auðveldlega hérna. Já, ætla svo að lína bílnum vel upp fyrir hliðarhallan. Snorri þarf á 350 sem að halda hérna, má ekki tapa fleirum. Búinn að tapa nóg í fyrstu tveimur brautunum. Við erum í verktakabrautinni hérna. Bíllinn virtist alltaf að vera að virka hérna í gegnum fyrsta barðið. Fróðilegt að heyra frá Snorra síðar í dag hvað var að hrjá hann í fyrstu brautunum, en þá er komið að loka klifrinu. Það er fulla ferð. Upp á fer hann refsilaust í gegnum lokahliðið og þarna á mótorinn alveg að virka eins og ná að gera. Já, er þetta ekki 350 púnta bara fyrir brautuna? Ég held að hann sé refsilaust þarna. Ég sá hann ekki taka refsistig, Daníel Gunnar Ingimundsson að fá 80 stig. Og ég hugsa að Snorri Þór sé með fullt hús. Já, býðum að sjá hvað dómararnir sjá. Ég allan að sá hann ekki snerta en stykkur. Gæti verið hann í byrjuninni. Og við ætlum að heyra frá keppendum ef að... Já, er ekki Skúli að fara af stað því heldur verðum að sjá það. Jú, ég myndi halda, jú, Skúli er farin af stað í braut, þannig að við ætlum ekki að heyra í neinum. Fylgjumst með Skúla hérna. Mínus 20. Já, hann snerti þessa stykku, greinilega. Skúli var jafn Hauki í fyrsta sæti fyrir þessa braut. Já, jafnir á toppnum. Snorri fekk 330 stig. Ekkert vandamál hér. Engin refsti en þá nema bara þarna í fyrsta barðinu. Það mætla bara 20. Þetta er að verða aðeins erfiðara en Skúli hafði bara nægan hraða. Tók hann stiku? Er það ekki? Það er dekkið þarna. Það er þá mínus 10 og þetta er í endahliði. Gæti verið að hann sé að fá með mínus 30 hérna. En allavega klálega, já, fullt hús lengt. Snorri Þór fekk ekki fullt hús stiga. Hann fekk 20 refsipúnta og Skúli Þór að fá 30 púnta. Þannig að 320 stig í hildina á Skúla Þór Kristjánsson. Ég meinti náttúrulega Skúla Kristjánsson, sem það er Snorri Þór. Já, það er fínt að blanda þessu þetta allt saman. Við þurfum að vera hérna svo lengi, þetta verður allt komið í eina steg. Fjölnir Guðmannsson fara af stað núna í þessa verktakabraut og svo kemur hádegisli eftir þessa braut áður en við förum í tímabrautirnar en Fjölnir kominn af stað. Það er fret í efunni og það þýðir þetta kemst ekki upp fyrsta barið, þetta verður þá minna en 100 stig. Og þetta er svo dýrt, þetta tímabil að byrja eins og síðasta að bara á bílunum og leiðindum. Við erum líka að tala um það að ef hann var komin í 50 stig fyrir þessa braut, fær 80 stig hérna viðbót, þetta eru 230 stig í heildina. Í dag það eru flestar að fá 350 í þessari braut. Já, og eftir sko 3 brautir, þetta er allt og dýrt. Nei, hvað er Jón? Hvað er Jón og John Deere? Það var svo litið. Hann er komin í gang. Þetta var ekkert bátt. Ég þykir líka þetta að afsluga. Nýtt Já. Verktakabrautin að klárast hérna en næstur í braut er Andri Már Sveinsson. Og hann satt nú í 4. sæti, bara 10 stigum eftir Geir Evert í þessari braut. Geir Evert er kominn á toppinn eins og staðan er núna, þar sem að Haukur og Skúli eiga eftir að fara. Þannig að Andri Már, fái hann meira en... Já, Skúli er náttúrulega kominn, hann er búinn að fara, hann er kominn í 690 stig, sittur á toppnum í augnablikinu. En ég fullt úr stiga hjá Andra hér, gæti þýtt, já, hann var kominn í hvað? Já, hann getur farið á toppin eða ekki? Andri? Já, ef hann fær fullt úr stiga hérna, þá er hann að fara í 640 stig. Já, kemst á toppin, nei, náttúrulega þá eftir að uppfæra en það ekki Skúla þarna á stöðutöflinu. Eftir uppfæra Skúla, það er rétt, hann er í 690. Það voru mínus 20, hann er strax komið mínus 20. Já, þannig að hann er ekki að fara upp fyrir Geir. Nei, hann var 10 stigum eftir fyrirbrautina.
Og fyrir hún neðalega hérna nærinn þessu. Nei, þetta stika. Já, þetta önnur hér, það ekki? Jú, klálega. Þetta fullt af refsistigum hérna í hliðarhallinum. Já, svolítið byrjindamistök gott ef þetta voru ekki jafnvel 40 og 40 eða 20 og 40. En Andri allar upp. Það er komið smá meiri klöpp þarna, en þetta er ekki að vefjast fyrir ökumönnum. Þeir vita allir að þeir þurfa bara smá hraða til að skjótast hann upp. Já, Andri að byrja sinn torfæruferil bara frábælega hér. Hann er bara í toppslagnum, það er ekki nokkuð spurning, eins og sem Skúli kominn efstur á stöðutöflun okkar. Bíum eftir að sjá stig frá Andra, hann fær 350 fyrir lengd, en væntanlega alveg 60 eða 80 mínus. Fyrir þessa braut var Haukur Viðar jafn Skúla að stigum. Skúli fekk 320 stig hérna, þannig að allt umfram það og Haukur fer á toppinn einn. Já. Nú þarf hann að passa sig á stigunum. Það eru 100 refsistig og Andra má, þannig að hann fer bara upp í 540 stig. Já, verður þá allavega þarna 7. á undan Björn Þóri. Áhugaverð staða þarna á toppnum. Jæja, ríkjandi Íslandsmeistarinn Haukur Viðar Einarsson í verktakabrautina. Held að ekki verið neinn refstig þarna. Það verður erfitt að sjá það, þarna spurning hvort hann krækti í hvítustigun eins og aðrir. Sjáum það þegar dómararnir gefa sín stig á eftir. Já, svo það búið að laga hana strax, þannig að Sam vandræðum hér, en ekkert vesen hjá Hauki. Það fer vel upp fyrir rauðustuguna hérna og þá ætti eftirleikurinn að vera auðveldur. Já, bara þeir að vera brattar, en það er nóg afl í heklunni. Nei! Og aftur brotinn hægri framöxull. Og þetta eru bara 250 fyrir lengd og Haukur Viðar Einarsson að missa fyrsta sætið. Já, og væntanlega annarsæti líka. Þetta verður bara 250 í mestalagi og aftur er hann að brjóta öxla í þessari framhásingu sem hann sett undir í vikunni eftir að hafa algjörlega rústað framhásingunni sem var í bílnum við að prófa bílinn. Og það virðist vera kostan hérna, en það vantaði meiri hraða þarna. Já, meiri hraða og það var ekki þurft að fara svona á gjöfuna í stökkinu. En það er alveg bersýnilegt að þetta barð er að versna og Haukur að sanna það fyrir okkur þarna. Það fer 250 fyrir lengd, 40 í mínus, þetta er bara 210 stig. Já, og Haukur við að þá bara fara í 580 stigin. Hann er að fara aftur fyrir Þór Þormar. Já, verður fjórði hérna. Já, Guðmundur Elíasson kominn í braut, þurfti að fara aftur fyrir í Ford Bronco brautina. Á að vera síðastu hér. Já, hann er á réttum stað hérna og upp á feran. Eins og segjum, þeir eru búin að læsa aftur stýrisbúnaðinum. Hann kom með fjórhjólastýri í þessa keppni. Braut það strax í fyrstu braut. Hann tekur stigu hérna. Og fyrir vikið kemst hann ekki almennilega í þessa beygju hérna því hann er ekki með þessar ofurbegjur að framann. Hann ætlaði að freista á beygjurnar aftan í þessum erfiðu beygjum hérna á hellu. En gerir þetta þó vel. Yngsti ökumaðurinn í torfærunni. Aðeins 22 ára gamall frá Víki Mýrdal. Rúmlega 40 ár milli yngsta og elsta keppenda hér í torfærunni. Gaman að því. Jæja. Og upp á! Hann klóra sér upp á loka barðið 350 fyrir lengd. Glæsilegur akstur. Já, hann mátti ekki á tæpara standa samt sem aðeins. Það er bara 1 kílómetra á klukkustund tagara í loka stálið og hann hafði ekki farið þarna upp. Það var það Óskar Jónsson og þetta verður áhugaður braut á Sigurbjörnum Götubíl. Ef hann kemst upp fyrsta barðið þá er þetta mjög áhugaður. Hann á bara stóla 350 stig. Hann er náttúrulega hefur engan að keppa við, hann Óskar, en já, af hverju ekki að reyna? Hann er búinn að vinna en Sigurbjörnum Götubílaflokk. Af hverju ekki bara að vera ofarlega yfir heildina líka? Henda bara ausum undir í restina af deginum. Já, það gerist hérna árið 2015 að Bjarki Reynisson á Sigurbjörnum Götubíl. Já, lætu vaða upp og gerir það vel. Já, snýr bílnum vel hérna. Úlfurinn líka tekur sér vel út á skófludekjunum. Já, þessi skór passa alveg undir hann. Já. Hann er bara refsilaus hérna. Og upp með þig, Óskar. Hérna má fara bara á ferðinni, þannig að spurning hvort hann lætur vað í það. Hraði nú lítill. Já, vanta aðeins meiri hraða þarna. Þetta var þá 240 vantarlega, náði ekki framhjólunum alveg í gegnum lokahliðið. En listilega ekki fram að þessu hjá Óskari og já, hann er bara að spila með Sigurbjörnum. Já, algjörlega. Hann er bara hann í miðjum hópnum. Það er ekki nokkur spurning.
og hér fáum við það staðfest að það kemur hádegishlé hérna. Spurning hvort að við heyrum það aðeins frá keppendum, en svo munum við taka okkur smá pásu. Og þá ætla þessir 1000 mann sem í brekkunum að skella sér í matartrukkana og svo færum við okkur ytra í gilið, þar sem að tímabrautirnar eru. En svo líka góð tími núna til að kíkja yfir stöðutöfluna ef það búið að uppfæra hana alveg. Nákvæmlega að sjá hvernig það liggur allt hérna eftir verktakabrautina. Við erum þá búin að missa, 3 bíla út hérna. Aron Ingi náttúrulega mætti ekki, Haukur Birgisson mætti ekki og svo Guðbjörn Grímsson virðist vera hættur. Já. Andlega er ennþá með, 20 af 23, og svo náttúrulega þetta líka, við erum með 23 bíla sem skráðum til leiks, en samt eftir 3 brautir er klukkan bara orðin 1. Þetta gengur mjög vel hjá þeim og hérna sjáum við stöðuna eins og hún er. Skúli Kristjánsson leiðir, Geir Evert Grímsson komin upp í annað sætið á kostnað Hauk Viðar sem er dottinn niður í 4. á eftir Þóri Þormari. En allir þessi 4 og Finnur Aðalbjörnsson í 5. sætinu, þetta er allt nöfn sem við bjúkumst við á toppnum. Ingvar Jóhannesson, hann er alltaf nálægt toppslagnum og er jafn Finni þarna í 5. sætinu. Sævar Benónísson bætt upp fyrir lágt skor í fyrstu brautum og er í 7. sæti á Móra, vel gert í honum. Og svo nýliðin Andri Már Sveinsson á Kúrekanum í 8. sæti. Bjarni Þór Elíasson, annar nýliði í 9. sæti. Gaman að sjá þess að 2 nýliða í topp 10. Og svo er það Snorri Þór Árnason, fjórfaldi meistarinn sem er þarna á eftir 2 nýliðum. Guðmundur Elíasson þar á eftir hamfarirnar í fyrstu brautinu og þurfti að fara aftur fyrir í annari. Og svo Páll Skjöldal Jónsson 12. Jón Reynir Andrésson 13. Óskar Jónsson á sigurbúnum götubíl í 14. sæti. Og svo er það Ingi Már Björnsson sem að situr í 15. sæti. Svona er staðan í Sindaratorfærunni árið 2023 og svo eru það hérna síðustu nöfnin Guðlaugur Sindri Helgason eftir frábæra byrjun. Það var hann dottinn niður í 16. sæti, Þórður Atli Guðnýjason þar á eftir að hafa vilst í þessari tiltölulega þægilegu 3. braut. Daniel Gunnar Ingimundarson komst heldur ekki upp í 3. brautin og situr því í 18. sæti. Grímur Helgusson búinn að vera í bastli með Brjálu frænku og Fjölnir Guðmannsson sömuleiðis. Bíllinn í honum er eitthvað fretandi að þarf að koma Evu 2.0 í lag. Guðbjörn Grímsson er hættur keppni og mun klára í 21. sæti og bæði Haukur Birgisson og Aron Ingi Svansson byrjuðu ekki Sindaratorfæruna. Spurning hvort við getum farið aftur aðeins og fengið upp stöðutöfluna aftur af fyrstu sætinum því það er svolítið áhugavert að líta yfir hvernig tablan bara liggur þarna. Ef við veltum við að spyrja okkur, náttúrulega Skúli Kristjánsson, Geir Evert og Þór Þormar, allir voru svona á tiltölulega svipuðum stað í rásröðinni í brautum 2 og 3. En það sjáum við það á stigaskorinu að þeir eru nánast jafnir í brautum 2 og 3. Þór Þormar hins vegar ræsti seint í fyrstu braut og við erum að sjá að hann er að tapa þar 100 stigum á Skúli Kristjánsson. Þór Þormar, hann er svona miðja rásröð núna, tiltölulega framalega reyndar ætla ég að segja í næstu braut. Spurning hvort hann verður að nýta sér það og þá er áanaltíðinu möguleika. Það er náttúrulega tímabraut, þú vilt ekki vera framalega í tímabraut. Það er rétt, það er tímabraut sem er 4. brautin. Þú vilt vera aftanlega þar, þannig að það sé búið að leggja línurnar fyrir þig í rauninni. En þar ræsir Geir Evert fremstur af þessum fremstu, en Skúli síðastur af þessum topp 3 og Haukur Viðar svo náttúrulega rétt á eftir honum. En áhugavert að sjá hvernig það raðast og svona þetta trend. Algjörlega, og verður gaman að sjá hvað gerir í tímabrautinni. Geir Evert frægur fyrir að vera meistari í tímabrautum, þannig að spurning hvort hann geti minnkað bilið. En við förum þá að taka okkur kannski örstutt hlé. Held ég, meðan að keppendur fái sér eitthvað að borða, áhorfendur líka, þá ætlum við að taka okkur örstutt hlé hérna úr stúdíóinu og verðum mætt aftur eftir það bil 15 mínútur. Þá með 4. braut sem er tímabraut og þar á eftir er svo áin fræga og mýrin þar á eftir, þannig að ekki fara langt.
það held ég að vera lítið mál. Nú held ég að Kóksson megi fara að vara sig, ha? Flugbjörgunarsveitin á Hellu hélt sína fyrstu torfærukeppni sumarið 1970. En keppni helgarinnar verður svo 45. sem sveitin heldur, en allar keppninnar hafa farið fram á sama svæði. Gryfjurnar eru staðsettar 3 kílómetrum austan við Hellu og hefur svæðið nánast ekkert breyst á þeim 50 árum sem keppt hefur verið þar. Vissulega hafa brautirnar sem bílarnir eru látnir aka þróast gríðarlega í gegnum árin í takt við getu torfærubílana. Fyrstu árin var nánast eingöngu keppt á óbreyttum jeppum og voru það 4 strokka Willys-jepparnir sem oftast báru sigur úr bítum. Á miðjum 8. áratugnum fóru ökumenn fá að breyta jeppum sínum enn meira og var það þá sem við fyrst fórum að heyra í VAF 8-vélunum sem allar götur síðan hafa einkennt íslensku torfæruna. Þróunin var svo enn meiri þegar að Benedikt Eyjólfsson mætti fyrstur allra með skófludekk undir í Willysnum sínum. Brautarlagningin þessi fyrstu ár var svo lítið öðruvísi en við höfum að þekkja í dag. Til dæmis þótti alltaf jafn skemmtilegt að láta ökumenn hlaupa úr bílum sínum í miðri tímabraut og reka niður nagla. Einnig var ein brautin á Hellu lögð þannig að ökumenn þurftu að bakka upp lengstu brekkuna. Benedikt Eyjólfsson vann Hellutorfæruna 3 ár í röð í lok 8. áratugarins. En svo var komið að heimamanninum af Suðurlandi, Bergþóri Guðjónsinni, að hirða gullið. Rauði Willys-jeppinn með litlu Volvo turbóvélinni virtist henta löngu sandbrekkunum vel og Bergþór vann 5 hellukeppnir á 9. áratugnum og Þorsteinn bróðir hans eina. Það var einnig á þessum tíma sem að vatnaaksturinn fór að verða áhugaverðari. Hróarslækur hefði verið notaður margoft sem tímabraut, en það var ekki fyrr en rúmum 20 árum eftir að fyrsta keppnin fór fram á Hellu að keppendur hættu að keyra ofan í ánni og fóru að keyra ofan á henni. Það ekki hlaupið að því að vinna á Hellu. Eftir síðasta sigur Bergþórs Guðjónssonar árið 1988 tókst aðeins einum ökumanni að vinna 2 hellutorfærur í röð næstu 16 árin. Það var að sjálfsögðu Gísli Gunnar Jónsson sem náði þeim árangri árið 1993 og 94, en Gísli átti eftir að vinna 3 keppnir til viðbótar og jafna þar með sigurmet Bergþórs, met sem að enn stendur. Hella er sögufrægasta keppnin á torfærudagatalinu ár hvert, en það er svæðið það eina frá þessum fyrstu árum torfærunar sem staðið hefur tímans tönn. Svæðið hefur því oft verið notað þegar að keppt er í Norðurlandamótinu hér heima og keppnin hefur verið svo fyrsta á dagatalinu síðan 2014. Góðir gustir, sáðu þið þetta? Помогаешь, да? Ты знаешь.
Árni Kristjánsson, þú ert efstur til 3 brautir, hvernig líst þér á þetta? Bara mjög vel. Allt gengið upp í dag? Já, þetta hefur gengið bara mjög vel, sko. Já, það voru margir í vesinni þarna í einni brautinni, það var enginn sem fór þar upp eða hvað? Já, það var önnur brautin, Haukur fór þar upp fyrstur hérna, en hérna, hún var bara alveg orðin ókleif hérna þegar ég kom að mér. Já, nú er tímabrautin næst, hvernig heldur það fari? Vonandi bara vel, ég veit að Geir stutt á eftir mér og hann mjög góður í tímabrautum, þannig að... Já, Geir annar og Haukur þriði, er þetta svona úrslitin sem að þú teiknaðir upp fyrirfram? Já, það er náttúrulega aldrei gott að segja, en jú, ég bjóst alveg sterklega við því að vera í slag við Geir hérna í dag. Já, gangið vel með framhaldið. Takk fyrir það. Jæja, Geirivert, það er annað sæti eftir 3 brautir, hvernig líst þér á þetta? Mér finnst það nú bara lóðrúlegt en mér líst það mjög vel á það samt. Já, það er hvað, 60 stig í skúla sem er á toppnum. Ok, það er flott. Já, Haukur í þriðja, er þetta úrslit sem að þú reiknaði með fyrirfram? Nei, ég reiknaði með fyrsta, sko. Já, nú er tímabraut... Ég ekki að standa við það. Já, jú, en tímabrautin er næst, hvernig leggst það í því? Bara mjög vel. Ég hef yfirleitt verið þokkalugur í þeim. Já, er það ekki? Já. Og áinn heldur þú farir alla leið yfir? Gerði það í fyrra, þannig að það er minna í henni núna, þannig ég held að það verður ekkert mál. Ef allt sé í fínu lagi. Já, glæsilegt. Til hamingju með þetta og gangi vel með framhaldi. Já, takk. Ég var ekki... Já, og við skulum halda hérna áfram. Já. Já, hérna erum við með Kúrekan. Það er Andri Már, ef við sjá hvort við finnum hann eitthvað staðar. Hvað er alltaf hann sé að leynast? Þetta nú við. Hvað er Andri að fylla sig? Andri? Já. Já, þá höldum við bara hérna fram. Sjáum hvort við finnum ekki einhvern keppanda til að tala við hérna, má sjá. Hérna er Daniel Ingimundsson, við skulum sjá hvað hann segir. Jæja Daniel, hvernig líst þér á þetta? Hvað er þetta í stöðinni? Ég hef ekki hugmynd það. Þú fórst ekki upp hann í 3. brautinni? Nei, klúður hjá mér. Já, þetta virtist svona að vera fínt framan af og svo stoppar hann á barðinni. Já, ég bara sló á snemma. Já. Núna er tímabrautin næst, heldur þið gangið vel þar? Já, ég vil eitthvað gengið vel í tímabrautum. Já, bíllinn er vel uppsettur í svoleiðis, virðist vera? Já, hann hefur verið það. Gangið vel með framhaldi? Já, takk fyrir.
Já, sjáum einhverja fleiri hérna. Komið með okkur. Ef við sjá hvernig við finnum Þór Þormar einhvers staðar. Þór Þormar hérna einhvers staðar á góðum stað. Hvar finnum við Þór? Þarna er kappinn. Jæja Þór, hvernig er staðan? Já, ég held hún sé bara ágætt. Já, nú er tímabrautin næst. Leggst það vel í þig? Já, ég hef verið svona alveg allt í lagi tímabraut. Svona, verið að yfirleitt skila mig 1. til 4. 50. Já, það var ein velt áðan, var ekki í fyrstu braut? Jú, það varð að gera tilraun í þetta. Menn voru búinir að vera að taka eitthvað svona fliklaða. Maður varð að gera tilraun. Já, þú ert svo eini. Ef það er einhver sem reynir, þá ert það þú. Já, síðan var þessi önnur braut, hún var helvíti. Það var orðið helvíti stæmi bakkinn hana. Já, ekkert bilir í það neitt svoleiðis? Nei, ekki ennþá. Bara svona smottir sem hefur verið að dytta svona milli brauta. Já, nú ertu komið með nýja vél. Segðu okkur aðeins frá henni. Ég veit ekki hvað ég get svo sem sagt frá henni. Ég er náttúrulega bara bílstjórinn, en jú, þetta er 427 LS með 4,5 lítra blásara. Þannig að ég er ennþá að venjast í bara hvernig powerið er að koma inn hjá mér og svona, en þetta er svo stutta brekkur og maður er bara valla að byrja að gefa í, sko. Þannig að maður þarf aðeins að venjast þessu hvað maður þarf mikið. Já, það er öðruvísi powerið með blásaranum. Já, þetta er allt öðruvísi að keyra þetta þannig. Ertu með nitro líka? Nei, ég er ekki með nitro ennþá, en ég er ekkert viss um ég þurfi, en maður verður þá bara að finna út úr því bara í gegnum konverter eða eitthvað svona með tíð og tíma. Akkurat. Gangi vel með framhaldi. Þakka þér fyrir. Já, skulum við sjá hvort að finnum einhverja fleiri kappa. Sjá. Það eru einhverjir hérna. Já. Það er með nóga fólki hérna á Hellu. Það vantar ekki mannskapinn. Allt pakkað hérna í pittinum. Hérna eru víkverjarnir. Skulum kíkja aðeins á þá, sjáum hvað þeir segja. Hvað segir kynni keppninnar? Bara mjög gott. Þú ert ekkert að keppa í dag? Nei, bíllinn minn er bara ekki tilbúinn. Þá var ég fenginn í að vera kynnir. Já, þannig að þú sleppur ekkert, svo auðvitað. Nei, ég er með talstöð, alls konar, mjög töff. Alla græður? Alla græður. Já, við fylgjumst með framhaldinu. Já, takk fyrir það. Þetta var vel reima? Já.
þetta er eigin nokkur. Það var bara nokkur að byrja. Ну і почало о, оце, бачиш? Оце піпець. Já, hérna lóðadropi? Конечно. Karamellu lóðadrop? Конечно. Вони мають звідси отримати його читання. А это ekki já, móti, já. Так, це круто. Ég bara kalli að ég vilja eitthvað svona. Це ж ти знаєш, куди передається сигнал? На пацанам. Зайшла, побачила? Ссылку на відео получила. Це важливо, тому що я не знаю, воно буде доступно, скоріше всього буде. Треба буде скачати штраф. Що там буде? Hann er ekki kaldur. Það var hann ekkert í ískápi nótt. Так як? Ну там повністю. Það kaldar fyrir það var ekki kemur það. Það er alltaf hitakerfið þeirra.
Ладно, пора, наверное, одягати, да? Ти мені скажеш, я просто, ну, або... У мене хоча ходив відсотки, у мене було 12%. Це за цей час у мене було 70. Ну, тобто мені треба за неділю. А вони там мене і не пару раз щось так виталкують. А я чую, а я поки включив Jú, komið sæl aftur, það styttist í að Sindra Torfaran fer af stað aftur, fyrsta umferð Íslandsmeistaramótsins og já, það hörkuslagur fyrsta setið. Heldur betur, við erum að sjá æspendislag á milli, ég líka bara aðeila sem hafa allir verið að berjast á toppnum síðustu ár. Það kannski á ekki að koma okkur á óvart, vorum með mikið af meisturum, mikið af sigur, við erum hér í dag, náttúrulega 23 bílar sem að hefja keppni, erum með 20 bíla ennþá inn í keppninni og já, hvað voru að tala um, voru þetta ekki... Þetta eru 60 stig núna á milli Skúla og Geir Everts, svo bara 10 stig frá Geir Everts niður í Þór Þormar og 40 stig þaðan niður í Hauk Viðar og svo koma þær hérna bara 20 stigum eftir, 10 stigum eftir, 20 stigum eftir. Algjörlega og við förum bara að skoða stigatöfluna eins og þetta stendur núna miðbik keppninnar því að eins og við segir þetta já, ansi hreint spennandi þarna á toppnum, þarna var nú bara Óskar okkar að kíkja á skjáinn. Fengum Úlfinn aðeins að kíkja í heimsókn en hérna sjáum við mitt stigatöfluna og hvernig þetta er búið að raðast í brautunum fram að þessu. Og svo náttúrulega eru líka bílar að raða sér upp núna fyrir næstu braut, fyrir fjórðu brautina sem verður tímabraut. Þannig að við skiptum yfir á svæðið, þetta fer allt saman að byrja og já, Skúli Kristjáns er í bestu stöðunni. Geir Evert Grímsson er frægur fyrir að vera hraður í tímabrautum og það eru núna næstu 2 brautir eru tímabrautir. Algjörlega og tímabrautir er náttúrulega allt annað fyrirbæri heldur en hefðbundnu torfærubrautinar. Nákvæmlega. Og það er líka spurning hvort við getum fengið að sjá bara, já, hvernig brautin liggur, þessi fjórða braut, löng og krefjandi tímabraut. Það er alltaf þessi klassíska U-beygja þarna sem að þeir taka í brautinni og nú ætla ég að reyna að teikna þetta hérna inn á samkvæmt bestu getu. Gæti orðið pínu bras og já, mér sýnist, nei, þarna er tölvan komin. Ég held að þeir byrji hérna niðri einhver staðar, hérna næst okkur, hérna er byrjunarliðið. Svo fara þeir yfir þennan litla hól hér. Svo kemur klassíski hliðarhallin hérna með U-beyjunni í hliðarhallanum. Hérna eru þess að 2 hlið. Og svo fara þeir upp á bakkan hér. Koma svo aftur niður, fara í hvarfa þessar mynd, koma aftur niður hérna. Og svo er full ferð meðfram bakkanum hérna megin, í gegnum öll þessi hérna hlið og flaggað út í gegnum dekkin hérna. Þannig að þessi hérna staður verður aðal staðurinn til að fylgjast með þessari braut. Hérna höfum við oft séð veltur að ökumenn að velta í hliðarhallanum því að taka U-beygjur og torfærubíl er tómt vesen. Þannig að, já, ég er aðalega spenntur fyrir að sjá hvað þeir gera í þessari brekku hér eða í þessu hliði. Og við ætlum að vera að taka millitíman á ökumennum. Við ætlum að gera okkar besta að taka millitíman á ökumennum. Við ætlum að gera okkar besta í því. Það er búin að fýra upp í skeiðklukkuna, þannig að þetta verður ekki hávísindalegt. Nei. En treystum á
að okkar fólk á brautinni sem með allt á hreinu þegar kemur að því. Bragi, kannski fyrir nýliðana eins að útskýra stigagjöf í tímabrautum. Já, það fannst 350 stig fyrir hraðasta tíman og svo 10 refsistig fyrir alveg sama hversu margar stigur hversu gróflega þú ferði við hverja stigu. En nú fyrir að styttast í að við förum í beina útsendingu á RÚV 2, við höldum að sjálfsögðu áfram hérna á YouTube og RÚV.is. Þannig að við sjáumst aftur eftir örskamma stund þegar við erum komin í beina útsendingu á RÚV 2. Jú, komiði sæl, Bragi Þórðarsson með ykkur ásamt Kristján Einari Kristjánsinni og við erum að fjalla Sindratorfæruna í beinni útsendingu hér á RÚV 2. Það eru 3 brautir búnar af 6. Þetta er fyrsta umferð Íslandsmeistaramótsins og Kristján, það hefur verið nóg að gera í allan dag. Heldur betur, eins og segi, fyrstu 3 brautirnar búin að vera hörkuslagur. Við erum með ótrúlega spennandi bara uppsetningu hérna fyrir seinnipartinn. 3 brautir eftir, tímabraut, Mýrin, Áin, þetta verður veisla. Akkurat, fyrstu 3 brautirnar eins og hefðir orðin fyrir eru þessar klassísku torfærubrautir á Hellu, þar sem að ökumenn að fara í þessi börð og við höfum séð líka ansi mikið af veltum og skemmdum og svona inn á milli, en síðan erum við núna að fara í þessar svona sögufrægu brautir á Hellu. Það er tímabrautin fræga núna 4. brautin, þar sem að keyra í þessum löngu brekkum og reyna að fara í gegnum þrönglið allt saman á tíma, og svo náttúrulega kemur fleytingin þar sem þeir fara 170 metra ofan á hróarslæk, því að þessi bílar eru að fleyta ofan á vatninu. Ég veist ekki kalda læk þótt hann sé kallaðara, þetta er bara bullandi á. Staðan er búin að vera, það er þannig núna að það er ekki nema 60 stig sem skilja að efstu 2 og við erum komin að stað í fyrstu bíl í tímabrautið, það ekki? Heldur betur. Og það er Guðlaugur Sindri Helgason sem er fyrstur hér í Polaris brautinni, hann er á Olsen
Og við erum með 2 svona bíla, það er Olsen og Olsen og Guðlaugur Sindri er heldur betur að taka á því hér í fyrstu braut. Já, Guðlaugur Sindri hérna, hann var ansi aftarlega fram að þessu í dag. Hann klárar þetta með stíl hérna. Klárar tímabrautina á ágætis tíma. Við munum ekki geta uppfært stöðutöfluna hér í 4. brautinni því að það þarf að bíða eftir allir eru komnir með tíma og þá er raðað upp stigunum. Ef við förum létt yfir reglurnar í torfæru í venjulegri braut fást 350 stig fyrir að fara alla leið og svo mismunandi mikil refsistig yfir því hversu gróflega menn snerta stigurnar í hliðunum. Í tímabraut er þetta aðeins öðruvísi, þar fást 350 stig fyrir hraðasta tíma og svo tapar 10 stigum fyrir hvernig 10 hluta úr sekundu sem þú ert hægari en hraðasti tími. Og það er alveg sama hvernig þú snertir stigurnar í hliðunum, þú far alltaf bara -10. Já, alveg sama á þessi bara 1 dekk sem fyrir inn fyrir Já, þú bara réttar að krækja hérna utanfrá en auðvitað er náttúrulega best að sleppa því að snerta stigurnar, þá farið engin refsistig. Og sömulegis verður engin refsistig fyrir að bakka í tímabraut því að refsingin er bara svo að þú ert að bakka og tapar tíma á því. Já, næstari brautina er Finnur Aðabjörnsson, hann var í 5. sæti fyrir þessa braut. Já, og búinn að standa sig gríðarlega vel. Þetta er fyrsta keppnin hans á þessum bíl, keypti refinn af Ólafi Braga Jónssoni fyrir þetta tímabil. Sáum hérna brautin er að vera tilbúin, flaggarinn kom með flaggi á loft, tíminn byrjar ekki að telja fyrir hann fer í gegnum hlið. Já, við sjáum rauða dekkið hérna næst okkur, þegar hann fer í gegnum það hlið að þá byrjar tíminn að telja. Þannig að þeir fá svona smá tillaup, þetta er fljúgandi start og nú er við að bíða eftir að brautin er klár og hún er klár. Finnur hérna ríkur á stað. Yfir þennan hól hérna þarf að passa sig að hitta rétt á hliðin og þarna voru förin þannig að Guðlaugur Sindri misti sennilega af þessu hliði. Við bíðum að sjáum. Og svo er þetta erfiðasti hluti brautarinnar, það er þessi uppbeygja hérna. Finnur gerir þetta vel. Gerir það almennilega. 21 sekundu með halva braut. Já, svo er það bara að meta það með að vera. Hann tekur því svolítið rólega yfir hólinn þarna. Svo þarf að fara varlega þegar fara niður hérna. Þetta er bara príðis vel gert og svo er það hraði hliðarallin hérna þegar hann dettur í smá hvarf. Og í gegnum endamarkið hérna var farin að hægja á sér svolítið snemma. Þetta var öruggur akstur. Við verðum gaman að sjá hvernig tíminn verður miðað við aðra. Sko, það voru 44-75 hjá Guðlaugi Sindra, en eins og þú segir, hann hefur mist af hliði. Hann fær bara 100 stig fyrir lengt. Já, hann fær þá í rauninni... Má við nú sjá, já, er hann að fá... Já, við erum ekki viss. Náttúrulega stíginn kom ekki fyrir en allir eru búin að fara, en það gæti verið að Guðlaugur Sindri hafi mist af hliðið þarna. Þá myndi ég halda hann myndi bara fá 25 stig. Þannig að ég held að Guðlaugur Sindri hafi fengið sinn tíma sem eru 44,7 og við bíðum ennþá eftir tíma frá Finni. En næstur í braut, Þórður Atli Guðnýjarsson á spaðanum og eins og sjáum á, þá sér svolítið á yfirbyggingunni á spaðanum eftir fyrstu 3 brautirnar. Hann velti svolítið harkalega í fyrstu braut. Heldur betur. Komin af stað. Þórður Atli, þetta er hans 3. ár í torfærunni, hann gerði afdrifarík mistök í þriðju brautinni áðan. Kostar hann að stoppa þarna Bragi? Já, hann var ekki viss hvert hann átt að fara. Þetta er að góða þegar margir eru búin að fara í brautina, þá getur elt förinn. Tíminn á Finni 41 sekúnda. Sjáum hvað tíminn verður hér. Já, millitími. 21 sekúnda líkt og Finnur, þetta er á pari. Já, en er grimmari þarna uppi, er að tæta fánana af spaðanum og ég veit ekki hvað hérna í Polaris-brautinni. Já, léttan. Það myndi hvaða kapasiðs, já, hönnur sem segir að vera ekki með fána í tímabraut. Og í gegnum endamarkið núna. Þetta verður næstræðasti tíminn fram að þessu, tekur ágættis spólan til að koma sér frá. En já, spaðinn, mér sýndist að vera 42 sekundur Bragi. Já. Það er bara ágættis tími, staðfestur tími að Finna Aðalbjörnsson, 41,13, það er hægasti tíminn hingað til. En hér höfum við Geir Evert Grímsson. Elskar tímabrautir, elskar það, gríðarlega snöggur ökumaður og já, klálega einhver sem að gæti toppa hér núna og er í hörku slag. Já, hann er í, var hann ekki í öðru sæti fyrir þessa braut? Jú, var í öðru sæti, þarf að ná 60 stigum af Skúla Kristjánssoni. Já, það er... Ansi mikill tími sem það þarf að vera hraðari, hvað er það, 0,6 sekundur, er það ekki rétt hjá mér?
Jæja, Geir Evert. Farin af stað. Nei, það þarf að vera 6 sekúndum hraðari, segja. 10 stig er 1 sekúnda. Tekur í nokkur rólega fram að þessar uppbyggju hérna. Tekur rauðustikuna -10. Frábærlega snúið við, samt sem áður hann er mjög fljótur að rífa sig út úr uppbyggjunni, en millitíminn ekki frábær. Mér heyrist hann ekki vera með nitróið á eða eitthvað. Mér heyrist þetta er ekki fullt afl í sleggjunni. Nóg afli nú samt sem áður. Það er að klára þetta með stæl hérna í gegnum endamarkið. Já, spaðinn var 42,4, verður fróðilegt að sjá hvaða tíma við fáum á Geir Evert hérna. Já, eins og segi, Þórður Atli örlítið hægar en Finnur ennþá með hraðasta tíman, 41,13. Næsta braut verður svo fræga áin, þar sem við erum að fleita ofan á ánni hérna á Hellu. En næstur í braut, Bjarnþór Elíasson á Olsen. Eins og við sjáum þá var þessi bíl alveg eins og Olsen sem við sáum áðan hjá Guðlaugi Sindra. Því að þessi bílar eru smíðaðir bara hlið við hlið á Egilsstöðum. Já, þetta er nýli í torfærinni. Já, Guðlaugur Sindri er með talsverða reynslu, mætti fyrst hér á Hellu fyrir eitthvað 20 árum síðan, þá 17 ára gamall og 10 dögum betur, ennþá með bara flungun í ökuskírteini og keppti svo allt til ársins 2017, en nú eru þeir félagarnir mættir á eins bílum. Bjarnþór var lengi vel í þjónustuliði Guðlaugar. Já, og hérna er Bjarnþór að stilla sér upp. Hans fyrsta tímabraut í torfæru. Gerir þetta vel? Já, þetta finnst mér samt eins og ökumenn megi alveg, það eiga eitthvað inni þarna. Það er hægt að finna í alveg sekundu þarna. Passar sig á stikunum, hann er refsilaus. Leit vel út þarna alveg þangað til hann virtist missa bara svolítið tökin á hans í miðri beygju. Og middeltíminn 23 sekundur, þetta er hægasti middeltíminn í dag. Já, gangurinn er heldur ekki góður í Olsen. Maður heyrir hann ekki alveg að ganga rétt og fara hann á rjúkúrunum. Þetta er eftir harkalega veltu sem hann lenti í fyrstu brautinni. En ætti að klára þetta með stæl hérna, en ég held að hann sé ekki að fara að fleita yfir ána með þetta afl. Og þó. Þarna kom botgjöfin. Nei, hann fer ekki gegn endamarkið. Hann sleppir endamarkinu. Nei, hann fattar það, hann snýr við. Nei, ég trúi þess ekki. Tíminn er ennþá að tellja, hann fer ekki gegnum lokar hliðið. Þetta eru byrjendamistökin, þetta er hans fyrsta keppni og þetta þýðir að hann mun bara fara 75% brautar og fær þá bara þar að leiðandi bara 75 stig. Á meðan að lakasti tími fær 150 stig. Þannig að þó hann hafði keyrt í Hvolsvallar og aftur tilbaka og farið í gegn endamarkið, hann samt fengi 150 stig. Agaleg mistök. Hérna sjáum við Þór Þormar Pálsson að stilla sig upp, tvöfaldur Íslandsmeistari í torfæru. Hann var þriðji fyrir þessa braut, 10 stigum á eftir Geir Evert í öðru sætinu, þannig að bara betri tími í raun og veru og hann er komin upp fyrir hann. Nákvæmlega. En Skúli Kristjánsson einhverjum 70 stigum þar á undan. Og Geir Evert er núna með hraðasta tíman 39,7. Já. Komin að stað hérna Þór Þormar. Fer svolítið varlega þarna, en nú getur hann notað 1000 hestöflin. Komið nýjan mótor í Þór. Þetta skopp samt sem maður að gera verkum, hann fer allt á djúpt þegar hann tekur stiku, tapar tíma hérna í uppeyjunni. Já, ökumenn svolítið varkárir þarna, vita að það er hægt að velta þessum bílum á jafnsléttu. Þetta er góð middeltími samt sem maður. 21 sekunda svipa á Geir Evert. Geir Evert, það var hér sem Geir Evert umverulega græddi tíman sinn tilbaka. Já, hann var alveg í botgjöf hérna, en hérna er Þórar skoppa. Og hittir ekki á liðið! Hann hittir ekki á liðinu, þetta getur bara verið dagurinn að fara! Nei, já, Þóri Þormar, en hann fattar það! Hann sem betur fer fattaði að hann tapaði gríðarlegum tíma á þessu. Hann er að tapa 5 sekundum allavega á Geir Evert hérna. Já, og þá er hann ekkert að nálgast hann neitt, og þá geta hann mist Hauk Viðar fram úr sér. Eins og þetta leit vel út fram að þessu hjá Þóri Þormari. Bara dýrkeypt mistök hérna hjá tvöfaldameistaranum. Þór Þormar var meistari árið 2018 og 2019. Þá á bíl sem keim líkur þessum sem að Snorri Þór er að keppa á í dag, en Þór er núna búinn að smíða sinn eigin í sömu mynd. En kom með mun aflmeiri mótor en hann var með þá.
með keflablásar ofan á mótornum, þannig að hann er að þrýsta loftinu með meiri þrýsting inn á mótorinn og þá er þetta að setja ennþá meira bensín og þá er það sprengingarnar stærri og afli meira. En þá er það Sævar Benónísson á Móra frá Vestmannaeyjum sem er næstur í braut. Þeir eru alltaf að fara aðeins hraðar yfir þessa hóla þarna, þeir eru svona sléttast. Já, eru líka að taka efri línur en skoppið er ennþá mikið hérna í hliðarhallanum og það er hættulegt. Móri þarf að fara djúpt til að ná að snúa við hér. Já, tapaði svolítið tíma á þessu. Já, milltíminn ekki góður 23 sekúndur eftir halva braut. Sjáum svo hvernig hann fer niður brekkuna hérna, það er alltaf merki góðan ökumann sem þorir að gefa í niður brekkurnar og Sævar er að gera þetta vel. Nú þarf bara að hitta á endahliðið, búin að sjá 2 ökumenn klikka á því núna. Sævar ætlar ekki að vera svo þriðji, bara passa sig vel og í gegnum fer hann. Já, en tíminn ekki frábær, eitthvað 43 sekundur, jafnvel 44. Hraðastíminn fram á þessu, Geir Evert 39,72, eru komið með tíman á Þór Þormar og hann var 46 sekundur. Já, tapar þarna, helling af stigum, er að tapa 70 stigum á Geir Evert það bil og það er dýrkeypt. Er þetta, Ingvar, hann stilla sig upp á Víkingnum hérna? Ingvar Jóhannesson mættur á Víkingnum, hann kemur frá Vík í Mýrdal, þeir eru 3 ökumenn frá Vík í Mýrdal, þannig að per höfðatölu er Vík í Mýrdal langstærsti torfæribærinn. Já, og okkur leiðist nú ekki höfðatöluspjall. Nei. Vík í Mýrdal á alls konar skemmtileg svoleiðis með, það eru flest hótelherbergi þar per höfðatölu held ég bara í öllum heiminum. Já, hvað gerir Ingvar? Stóð sig vel í fyrra á þessum bíl, var alltaf nálagt verðlaunapallsætunum og er það aftur núna, ég held að hann hafi verið í 7. sæti fyrir þessa braut. Eins og sjáum við fáum stöðutöflun upp á skjáinn bara í næstu braut þegar við erum komið öll stigin úr tímabrautinni. Þetta er frábær milltími bara, þetta er langkraðasti milltímin í dag, 18 sekundur. Fyrir pínu skakkur upp á hólinn en virðist ekki tapa tíma á þessu, hann er virkilega grimmur aksturinn hjá Ingvari hérna. Já, stendur hann niður brekkuna. Hann finnur þetta hraðið tími og hann ætlar að fara á þessu algjörlega að endamarkinu. Þetta verður hraðast tíminn. Heldur betur þvílíkur akstur hjá Ingvari. Bara ég held hann sé að toppa Geir Evert með 3 sekúndum. Já, svona samkvæmt okkar skeikklukku allavega, hérna sjáum við endursýningu að þessu, hann var ekkert að hika niður brekkuna og yfir lækinn hérna, hann treysti bara fjöruninni í Víkingnum og þvílíkur akstur. Og Víkingurinn verðlaunarornu fyrir það með frábærum tíma hérna. Ég býr spenntur eftir að sjá þennan tíma en ég er nokkuð viss að þetta sé hraðast tíminn. Hér er komin annar nýliði, Grímur Helgusson, hann er búinn að prófa að velta í dag. Ekkert gengið fram að þessu. Nei, búinn að vara í vandræðum með bílum fyrstu 2 brautunum, við sjáum að Guðbjörn Grímsson er mættur. Þannig að hann ætlar allavega að fleita yfir, trúi ég, en hann... Mætti ekki 3. brautina? Nei, en Grímur Helgusson, eins og segja, hann hafði keyrt eina torfærubraut fyrir daginn í dag, það var í Bandaríkjunum í síðasta haust og það endaði með stórri veltu en hér er hann mættur á bíl sem hann ekki keppt á áður. Bara ég get staðfest þetta, Ingvar að taka 2 sekúndur af Geir Evert, 36,78. Nei, fyrir ekki, hann er að taka 3 sekúndur á hann. Það eru 30 stig. Hann getur verið að vinna sig upp sæti hérna, -10 á Grím þarna. Grímur er vel þekktur úr íslenskri kvartmílu, þannig að hann er vissulega með mótor sem á heim í kvartmílu en nú þarf hann að vera duglegur að beygja. Já, millitíminn ekki góði 28 sekundur hérna eftir halva braut. En það er gott að sjá að bílinn hjá honum, Brjála frænka, er farin að virka. Það er ekki þetta vélarvandræði sem sáum í fyrstu brautunum. Virðist samt sem að láta illa stjórn svona með að við marga aðra. Ég held að þetta séu drifhlutföllin. Að afturdekkin sé að snúast meira heldur en framdekkin, þess vegna undirstýrir bílinn svona í gegnum beygurnar. Hann hittir á hliðið allavega. En tíminn ekki góður. Nei. En eins og ég segi, mótorinn komin í lag, það lofar góðið fyrir Anna, því að þar snýst þetta bara aflið. Heldur betur næst í brautina ætti þá að... Er það ekki Daniel Gunnar Ingimundarson þá næstur? Á Green Thunder, mættur hér í hlið. Daniel Gunnar Ingimundarson, reynslumestu ökumaðurinn í torfærunni. Hann byrjaði að keppa árið 1998. 25 ár. Heldur betur, byrjaði að keppa á þessum bíl í sérubúnaflokknum árið 2002, ef ég maður rétt, frekar en 2001. Var í sérubúna göttubílaflokknum fyrir það á Willis. Búinn að vera á sama bílnum hérna á allar göttur síðan í núna rúmlega 20 ár. Hefur keppt nánast öll tímabil, alveg heil tímabil. Þannig eins og segja, hann er komið með eitthvað hátt í 150 keppnir í reynslubankan.
og er tilbúin í tímabrautinu núna. 52-60 voru að heyra þarna Já, sem að Brynjar Franka fór á. Það er Það er hægasti tími tíminn af dagsins. þeim sem er búin að klára. En það er Ingvar Jóhannesson sem á hraðasta tíman 36,78. Næst hraðastur er Geir Evert með 39,72. Svo þurfti svolítið að laga brautina þarna eftir Brjálu Franku. Já, hann var svolítið duglegur að taka niður brautarmerkingarnar. Jæja, komin næsta. Daniel Gunnar Ingimundarson. Hann er búið að vinna svolítið í Green Thunder í vetur, komur þessar nýju álfelgur sem að léttir bílinn talsvert og svo er hann komið með nýja framhásingu sem þýðir að hann er komið með þessar ofurbeygjur eins og er orðin bara standardinn í torfærunni í dag. Ef þú ætlar að keppa fyrsta sæti þá verður að vera með þessar ofurbeygjur að framann. Nú eða að vera með beygjur á öllum fjórum eins og Guðmundur Elíasson kom með hingað í dag. 23,4 middeltíminn. Já. En ekki dragur hérna niður og hann treystir fjöruninni í Green Thunder hérna. Turbínan heldur betur að snúast hérna í Green Thunder og tíminn ekkert svo slakur. Vel gert hjá Danieli Gunnari Ingimundarsinni. Sjáum þetta aftur úr drónanum. Þetta eru mikil átök innan í bílunum í þessum tímabrautum og ég rauninni mikil listgrein að keyra torfærubíl hratt því að þessi bílar eru jú fyrst og fremst hannaðir til að fara upp brekkur og fjöðrunarkerfi og allt svoleiðis hannað í það að geta étið í sig sandbörð og svoleiðis. Þannig að keyra þetta hratt getur verið strembið og þá sérstaklega út af drifbúnaði því að öll drif í þessum bílum eru 100% læst sem kallaðir. Þannig að innra hjólið hreyfist ekki minna en það ytra í beygjum til dæmis. Snorri Þór Árnason, fjórfaldur Íslandsmeistari í torfæru. Hvort einhvern að reykja svolítið mikið þarna í byrjun, eins og segi, fjórfaldur Íslandsmeistari. En hann er ekki búinn að standa sig vel í morgun. Snorri Þór komst ekki upp fyrstu brautina, tapaði miklu á því eftir, var í einhverjum vélarvandræðum, spurning hvort að nítróð var ekki að virka eða eitthvað slíkt. En hérna er allt að virka. Já, ágætis middeltími þarna er einhvers staðar, rétt undir 21 sekundu. Já, spurning hvort hann á að toppa Ingvar hérna. Framhásingin bara grafa sig niður. Við það missa bílinn hana. Eins og ég segi, það er erfitt að keyra þessa bíla á fullri ferð, en þetta virðist vera ágætis tími að fara. Mér sýnist að vera aðeins fljótara heldur en Geir Evert gæti verið að setja næst hraðasta tíman hérna núna. Já, bíðum eftir hvað úrskurður dómara verður úr skeikklokkunum þeirra. En áhugavert að sjá þegar hann kom niður brekkuna þarna, framhásingin fór í rauninni, þetta virkaði bara eins og hefill í rauninni. En þá er það næstur Íslandsmeistaran frá árinu 2021 og sá er leiðir keppnina þegar hingað er komið sögu, Skúli Kristjánsson. Heldur betur þarf á góðum tíma að halda en það er ekkert endilega að vinna þessa braut en bara vera á það góðum tíma hans ekki að missa mikið. Væri náttúrulega rosalega sterkt til dæmis að vinna Geir Evert. Já, svona vera á pari við hann bara, vera ekki að minnka bilið. Geir Evert var í öðru sæti, einhverjum 60 stigum á eftir. Þannig að ef Skúli verður hérna 45 sekúndur með þessa braut, þá er hann orðinn jafn Geir. Þá staðfestingu að hérna kórdrengurinn fór í annarsætið 37-38, betri tíminn ég held. Bara rétt og eftir Ingvari. Já, Skúli hefur oft verið í basli með Simba í tímabrautum. Í átökunum þá vill Reiminn sem að knýr keflablásaran detta af. Hann er komið nýjan keflablásara á þessu tímabili, þannig að það vandamál ætti að vera úr sögunni. Svo standar hann niður. Passa sig þarna, hann lenti illa þegar hann kom niður þarna í fyrra og fekk hnikka á baki og það var frá að hverfa. Passaði sig því þarna og í gegn. Bara örugur akstur eins og hann átti í raun að gera. Hann leiðir keppnina, þannig að ekki að fara að gera einhver mistök eins og sem Þór Þormar gera. Nei, þetta gæti jafnvel verið hraðari tími en Geir Evert. Þetta er einhvers staðar þarna á því reki. Sjáum þegar hann kemur hérna niður. Og svo segir, lenti svakalegu slysið þarna fyrir árið síðan. Já, hann fekk svona hnikk á baki sem betur fyrir brotnaði nú ekkert eða neitt slíkt en nóg til að hann hætti fyrri daginn. Já, það var 2 daga keppni og hann dróð sig úr keppni. Já, núna er hella bara einstaks keppni.
Í fyrra var þetta fyrsta umferðin á laugardegi og önnur umferð á sunnudegi. Fjölnir Guðmannsson, það hefur ekkert gengið hjá honum hér í morgun. Virðist verið í svipum vandræðum með vélbúnaðinn og hann var á síðasta tímabili. Þrátt fyrir að hann er búinn að vera duglegur að prófa Evu og allt svoleiðis fyrir tímabil en virðist ekki ganga. Það verður áhugavert að sjá hvort að mótorinn er fann að virka hér því að hann þarf á öllum hestablónum sem er í þessum Big Block Chevrolet að halda þegar hann fer yfir vatnið. Skúli gerir nákvæmlega það sem við erum að tala um 40,31, hann er hálfri sekundu hægari heldur en Geir Evert og það dugir honum bara fínt. Fjölnir Guðmannsson frá Akureyri. Og þessi fyrsti hóll alltaf að verða þægilegur og þægilegri og býtu nú við, þarna er Fjölnir í smá basli að hitta á hliði, tekur stikun á -10. Basli við að halda bílnum í beinni línu. Já, þetta er náttúrulega í hliðar þarna líka. Hann er komið -20 hérna strax. Fást 10 refsistig fyrir að snerta stikurnar í hliðunum í tímabrautunum. 25 sekundur hér í gegn. Þetta er slakur millitími. Fer varlega yfir hólinn hérna. Já, hann er að taka þessu mjög rólega. Ef hann náttúrulega bara ekkert búinn að virka í dag fyrir þessa braut var hann í 19. sæti. Já, en mér heyrist mótorinn vera að virka ágætlega núna. Það er ekki fret í honum en náttúrulega Fjölnir fór aldrei almennilega í botngjöf. Það verður gaman að sjá hvað hann gerir yfir ána. Já, ekki draumurinn að fara í ána, ekki með aflið. Nei, það verður að hafa allt aflið. Það er bara svo leiðis. Og helst aðeins meira en það. Já. Þá er það nýliðin sem er heldur betur búinn að vera bara að kveikja í öllum stöðutöflum hérna í morgun. Andri Már Sveinsson frá Selfossi. Þessi ökumaður var í þjónustuliðunni hjá Geir Evert undanfarin ár. Ákveður núna að fara að keppa, keypti gömlu ótemjuna, skar hann alla í búta og breytt honum mjög mikið, er komið með sama fjörunabúnað á aftan eins og Geir Evert. Þetta er sjálfstæð fjörunirunni, ekki heil hásing eins og aðrir að vinna með. Og Andri heldur betur búinn að vera að standa sig í morgun. Já, var óopinn, hann fór út í braut, en braut sem hann kláraði, annars væri hann mun ofar, var 8. fyrir tímabrautina. Flaggi komið á loft hérna. Brautin að verða tilbúin og Andri má fara að stað í sína fyrstu tímabraut. Já, verður gaman að sjá hvað nýliðin gerir hérna. Og hann tekur þessu tiltölulega rólega. Tímabrautir eru það flóknast í þessu, sérstaklega fyrir nýliða. Því að það er ekkert grín að keyra þessa bíla hratt. Og undirstýri svo svakalega tekur aðra stikku þarna, -20 kominn. Já, milltíminn ekki góður, 25 eða 24 sekundur hérna. Já, hann er að taka þessu af varkárni bara, vill ekki gera neinn mistök. Og hann talaði við okkur í morgun og sagði það bara, hann vill bara keyra eins mikið og hægt er. Já. Og úrslit er eitthvað sem hann pælir í bara eftir daginn. Fara alla metrana. Já. Já, 46 sekundur cirka bát. Og það er bara spurning hvort hann verður með 9., 10., 11. hraðastíma núna. Já, þetta er eins og ég segi, en ætti að duga alveg í eitthvað svona rétt rúm 200 stig myndi ég halda. Eins og ég segi, 350 stig fast fyrir hraðasta tíman. Þá er það Haukur Viðar Einarsson, ríkjandi Íslandsmeistari. Hann leiddi ásamt Skúla eftir aðra brautina, en rétt eins og í fyrstu brautinni brotnaði öxull hjá honum í þriðju brautinni, þannig að hann komst ekki þar upp og er dottinn niður í 4. sendið. Já, en hérna er möguleiki, ég meina, ef að mótorinn þessu bíl er skrúaður upp í hæstu hæði, þá erum við að tala um einhver 1500 hestöfl, algjörlega sturlað, og ef það er einhver stað sem þú getur notað það, þá er það í tímabrautum og já, minni átök náttúrulega á drifinu og öðru slíku hérna, er ekki þessu högg og þannig að þannig að sjáum hvað Hekla gerir. Nei, hann byrjar með drif á 3, hann er búinn með öxlana sína. Haukur er ekki að fara að vera í toppslagnum hérna, ef hann fyrir svona í ána, ég held að hann hafi verið bannað að fara í ána bara með drif á 3, mun að ná þessari vinstri beygju, hægri framöxullin, það dekk er ekkert að snúast. Hann mun ekki ná þessari beygju. Þetta verður bara 25 stig og þetta þýðir augljóslega að það var löng pása fyrir þessa braut, þeir eru búnir með öxlana. Já. Og veltir svo hérna. Bara til að setja punktinn yfir yfir. En ég held að keppnisstjórn muni banna honum að fara í vatnið, því ef þú fer hann í vatnið með drif á 3 getur þú snúist á punktunum og oltið ofan í ána, sem er eitthvað sem við viljum alls ekki sjá. Þannig ég held að dagurinn sem sveimir þá bara búinn hjá Hauki Viðar Einarssyni. Íslandsmeistarnum ríkjandi. Þetta eru stórar fréttir sem við erum að fá hérna í Polaris brautinni, 4. braut af 6.
Haukur Viðar Einarsson mögulega bara hættur keppni, hann ætlar að reyna þetta á með drif á þremur en við vitum það bara af 60 árum í torfærunni að það virkar ekki. Hann ætla búið að sína okkur það á síðustu árum að hvert einasta stig úr keppni skiptir máli, þannig að Haukur þarf náttúrulega að safna mörgum hann getur. En bara Já, við erum stödd á Hellu og við erum með keppnistjóra keppnar hjá okkur, Kára Rafn Þorbergsson. Hvað segirðu, Kári? Þetta er glæsileg keppni hjá þér? Þetta gengur vel hjá okkur. Við erum að keyra braut númer 4 og við erum að... Það er stutt í að við förum að keyra Mýrina og Anna. Já, það er mikið af fólki. Hvað eru konur margir cirka áhorfendur? Við erum að tala að séu komnir 5.000 manns og það er enn að tínast inn. Þannig við erum mjög ánægð með það. Hvað margir hafa ákveðið að skella sér. Það er allt með okkur, veðrið og það eru foraftrif og ég á bara að vona að þetta restina af keppninni muni verða til þess að toppa allar hinnabröndina sko. Já, er þetta eitthvað nálægt því að vera með fjöldi af mætingu? Þetta er svona svipað við höfum verið að sjá síðustu ár, en alveg að verða ívið meira ef það heldur áfram að tínast inn. Glæsilegt, takk fyrir þetta. Sömuleiðis. Og Hellu og setja Íslandsmet. Já, það ekki, drífa sér núna og náið í Mýrinni, þetta getur ekki klikkað. Kári, já, gera allt upp á 10 þarna. Guðmundur Elíasson mættur í brautina. Hann er yngsti keppandinn, 22 ára frá Vík í Mýrdal. Hann mætti með fjórhjólastýri í þessa keppni, velti harkalega í fyrstu braut og eyðilagði það. Já, þannig að þessi beygja verður erfið. Já, því að hann er ekki með ofurbeygjurnar sem við vorum að tala að framan. Þannig að, já, þetta er allt svona aðeins erfiðara fyrir hann. Þeir eru bara búin að læsa stýrinu á aftan. Guðmundur tapar svakalum tíma hérna Bragi, hann er komin í 24 sekundur í gegnum middeltíman. Þetta er ekki nógu gott á ótemjunni. Þetta er bíl sem kom nýrsmíðaður í torfæruna í fyrra. Já, efnilegur bíl og efnilegur ökumaður, yngsti ökumaðurinn í keppninu alltaf. Já, Guðmundur Elíasson búinn að ná þó nokkuð mörgum velunapöllum á ferlinum og er að klára þetta ágætlega hérna en tapaði í uppbeyjunni. Já, gerir samt vel seinni hluta brautarinnar og er að klára á það með 44 sekúndum. Skúli Kristjánsson á Simba, sko eins og staðan núna þá er Ingvar Jóhannesson á Víkingnum með hraðasta tíman 36,78, annar er Snorri Þór Árnason 37,38 og í þriðja setinu situr svo Geir Evert á sleggjunni 39,72, Skúli Kristjánsson á Simba á 40 sekúndum en Haukur Viðar er búinn að stimpla sig út úr þessu núna, það er engin spurning. Já, algjörlega og eins og ég segi, það er augljóst að hann sé ekki með hann öxul, það er ekki þannig að þeir náðu ekki að gera við þetta í tæka tíð eða eitthvað svoleiðis, þannig að ef hann fær að mæti í vatni þá stóra ég með hann klárið þá braut. Þannig að það eru stærstu fréttirnar hérna í Polaris brautinni að Haukur Viðar er úr keppni. Þá er það Páll Skjóldal Jónsson á rollunni. Svona ekki búið að ganga neitt sérstaklega vel núna í morgun en sjáum hvað hann gerir hérna í tímabrautinni. Tekur stíku hérna í fyrsta hliði. En er grimmur yfir hólinn þarna. Já, var mjög fljótur yfir hólinn og veru. Spurning hversu hratt hann er að snúa hérna. Já, þetta er virkilega vel gert. Já. Þessi tími verður eitthvað hægari en er undir 20 sekúndurum. Það er það bara frábæra millitími hjá Páli. Já, sáum lága 19, besta millitíman fram að þessu maður rétt. Þessi bíl... Nei, hægra afturhjóli dottið undan! Hann er bara 3 hjólum döfum vinnur og herrar og hann ætlar að klára! Þetta er ekki hvað rollan á 3 löppum í tímabrautinni! Sjáu þið þetta! Nei, ég er í ruglinu! Ég var ekki alveg... Ég var handið sem að dekkið hafi dottið undan! Ég sá aldrei eitt dekk fara að þetta bræði minni, þetta var 39 sekúndna. Þetta var sandur bara, ég held að rollan sé að koma sér fyrir hér í 3. og 4. setinu. Já, þetta var hörku tími. Allavega fljótari heldur en Simber í nokkuð vissum, spurning með Geir Evert. Ég hólkaðist allur upp hana. Já, þú verður bara róðar. En þetta var þá bara sandbakkinn þarna uppi. Bara sjá það aftur hérna. Það var þarna í slætinu þarna sem að mér leist ekkert á blikuna. En annaði sem nú gæst í torfæruna menn klári brautir á 3 hjólum. Næstur í braut, Jón Reynir Andrésson. Annar ökumaður sem að, er 39.50 á rolluna, þriðji hraðast tíminn í dag. Nú, jæja. Jón náði sínu besta árangri í fyrra á sínu fyrsta ári í torfærunni, mitt hérna á Hellu. Sjáum hvað hann gerir hérna í Polaris brautinni. Var eins og hann væri eitthvað bilaðar að fara af stað. Já. Hann er að taka þessu mjög rólega. Við sáum það svo sem í fyrra líka, tímabrautir voru ekki hans tepolli. Þannig ég held að þetta sé, við heyrum að bílinn er að virka eins og hann að virka, hann er að taka það bara rólega.
var bara eitthvað sem ekki svona högt hann í byrjun. Heyrist Thunderbolt vera að virka núna en tíminn ekki góður. Nei, heldur betur ekki. Já, hverju 49 sekundur tæpar hjá Thunderbolt. Og Jón Reynir væntanlega bara með hvað hægasta tíman hreinlega. Hann hægari en Þór Þormar sem taka auka hringinn. Já, Fjölnir hérna á 47,8, það hægasti tíminn hingað til. Nokkuð vissum að þessi verði hægari. Nei, Grímur var með vestan, hann var 52. Alveg rétt, en þessi gæti alveg verið á pari við það. Já, aðeins fljótari. Já. En þá Heyrðu, býðu nú við. Ég er í ruglinu. Ingi Már Björnsson er næstur á smiðjubombunni. Ingi Már heimsbikarmeistari í torfæru árið 1997. Hætti síðan að keppa í torfæru árið 1999. Kom aftur í fyrra og stóð sem með stakri príði, náði verðlaunapalli til dæmis hér á Hellu og verður gaman að fylgjast með honum hvað hann gerir hér. Já, ok, mínus 10. Og að tapa tíma á því hér því að hann kemst ekki í förin til þess að þrykkja hérna niður að uppeyjunni. Snýr honum vel við hins vegar, þetta var snyrtilega gert. Já. Tíminn ágætu, 20 sekundur hér. Tómi vesinni hérna niður brekkuna. Já, tapaði tíma á þessu. Er hann að hitta á hliðið? Já, gerir það. Rétt svo. Þetta var ekki skellulegt tími samt sem að þetta verður annars þegar í kringum 7. sætið. Já, bíðum eftir að sjá staðfestan tíma hjá Inga Má Björnssoni og þá sýnist mér bara eini sérútbúni götubíllinn vera að gera sig kláran. Við sjáum að Óskar Jónsson sem er að gera sig kláran á Úlfinum, hann ræðir sér alltaf aftastur út af hann er í þessum sérútbúna götubílaflokk en keyrir sömu brautir og einu munurinn á þessum bílum er að þeir verða að vera á þessum skófludekkjum, ekki þessum stærri og gripmeiri ausudekkjum eins og aðrir eru á og svo verða bílarnir svona líkjast standardbíl og vera með 2 stóla. Annars máurinn allar vélabreitingar og allt eru leyft. Sjá hvernig hann missi bílinn þegar hann kemur þetta niður brekkuna. Já, hann ætlaði að treysta bara á fjörunina eins og Ingvar gerði og fyrir vikið er Ingvar með hraðasta tíman hérna en fjörunin sveik svolítið Inga Má þarna. Já, sló eitthvað saman. Og svo skilst mér að Aron Ingi Svansson er kominn undir stýrið á Kötlu Turbo sem að Guðbjörn Grímsson var að keppa á hér í morgun og ég geri það ráð fyrir að hann allir bara yfir vatnið á honum, ekki í tímabrautur núna en það kemur í ljós. Fyrst er það Óskar Jónsson á Úlfinum. Það voru 2 bílar skráðir til leiks í þennan flokk en Haukur Birgisson byrjaði ekki keppni, fann til í baki í morgun og treysti sér ekki að keppa. Þannig að Óskar Jónsson er að sigla þessu heim en hann er líka bara að standa sig ágætlega í heildarkeppninni. Er í, einhverju 12. sæti held ég fyrir þessa braut. Sjáum hvað hann gerir á Úlfinum. Tekur í rólega yfir hólinn en engar refsingar. Nú tímabrautur eru settar þannig upp að þær eiga að vera auðfærar fyrir alla ökumenn. Þar að segja að það eiga ekki að vera neinar hindranir í þeim sem að ætti að stoppa þessa bíla. Þar sem að, þetta er aðalega spurning um tíman frekar en að komast alla leið. Eins og sjáum að allir ökumenn eru að komast alla leið hérna því að þannig eiga tímabrautur að virka. Við fengum torfærubrautirnar hér fyrir í morgun, keppnin byrjaði klukkan 11 og við byrjum þá í beinni á rúf.is. Næsta tímabraut hins vegar kannski ekki alveg þannig allir eiga að komast hana. Nei, áin er náttúrulega alltaf sérstök, þá þarf að vassverja bílana vel og allt þetta. En Óskar Jónsson að gera allt rétt hérna, klárar þetta með stæl. Já, 45 sekundur, langbesti tíminn í sérútbúnum göttubílum. Já, á þessari eðalsúku eins og sjáum á, líkist gamalli Suzuki bifreið. Og þá eru þessir 5.000 áhorfendur sem komnir eru í brekkuna á Hellu að færa sig yfir í ána. Það verður 5. brautin Polaris brautin, 4. brautin búinn. Nei, Aron Ingi ætlar að spreyta sig á Kötlunni. Aron Ingi var skráður til leiks á Insane, bíl sem hann keypti af pappa sínum.
Aron Ingi búinn að vera að keppa, já, síðan 2014, er kominn með talsvert mikla reynslu en hefur aldrei keyrt Kötlun áður. Ég ætla að mynda að segja, hefur hann nokkuð tíma kert að lára allar hann í beinni tímabraut? Já, en Aron Ingi er hörkuökumaður, þannig að, já, þetta getur orðið áhugavert. Og þetta er, já, vel rúmlega 1000 hestafla bíl. Það verður áhugavert að fylgjast með hvernig hann taklar þetta. Jæja, Aron kominn af stað, hans frumraun á þessum, já, vel rúmlega 1000 hestafla twin turbo bíl, það eru 2 turbínur. Katlan var alveg endur smíðuð hérna og hann er komið næstum því út úr braut, hann rétt nartaði í stikuna, en slapp með það. Já, milltíminn einhverja 21 sekúnda þarna. Skemmtilegt hvernig hann fjadrar Katlan, svona frekar mjúk fjöðrun í honum. Útslættið þarna á Kötlunni. Já, það er spurning hvort hann hefði ekki þurft að negla honum í annað þrepp þetta. Býtu, er hann kominn í gegnum endamarkið? Nei. Já, jú. Nú, ok, hann rétt komst hann í gegn. 42 sekundur á minni klukku, fá hann staðfestan tíma á eftir, en það er þá klárlega, já, Ingvar Jóhannsson, eða ekki, sem er að sigra tímabrautina, því að jú, það er allir búinir. Eftir að fara. Það er núna, Polarisbrautin er búinn og þá, já, eftir nokkra mínútur getum við farið að uppfæra stöðutöfluna hjá okkur. Því að það ætti allir að vera komið stig úr þessari braut, þannig að stöðutablan ætti að vera tilbúin hvað hverju. Og já, þá er næst á dagskrá eftir Polarisbrautina, það er Garmin-brautin Áin fræga. Og hún er keyrð með svipuðu sniði og venjulega, eins og við höfum bara þekkt undanfærin ár, byrja að fara svona yfir hana þvera, yfir stuttakaflan af henni. Og svo er það 170 metrar niður ána. Og þar þarf afl til að fleyta alla leið yfir, það er ekki nokkur spurning. Ljósmyndarar og ökumenn að færa sig yfir. Fyrstur í Garmin-brautina verður Geir Evert Grímsson. Nú, rásröð skiptir, ég ætla að fara svo langt að segja engu máli í ánni. Sennilega eina brautin í bara á öllu tímabilinu í torfærunni sem rásröð skiptir engu máli. Þannig að Geir Evert er ekki að tapa neinu á að fara fyrstur. Meira að segja þarft ekki för eða neitt svoleiðis því að það er allt komið bara eftir, já, ára langa keyrslu þarna yfir ána. En nú ætlum við að kíkja á, já, hvernig dagurinn hefur þróast. Við byrjum hérna í tímabrautinni. Og já, fáum við að njóta þessara mynda úr fjórðu brautinni. Daniel Gunnar Ingimundarson þarna að spreyta sig. Já, og Skúli Kristjánsson hér. Það verður fróðlegt að sjá hvernig staðan er núna eftir þessa braut. Ég gerir ráð fyrir að Skúli leiði. Þá erum að bíða eftir staðfestri niðurstöðu úr tímabrautinni. Þetta var náttúrulega stærsta fréttin í Polarisbrautinni. Haukur Viðar mætir með drif á 3 öxullin, brotnaði ekkert í þessari braut, hann mætti meðan brotin, reynir að bjarga sér úr þessu og það endaði svona. En bara hefði hann ekki alltaf geta snúið í þessa átt strax? Jú. En var hann kannski að reyna? Hann var að reyna að fara aðeins upp til að snúa svo? Gæti verið eitthvað svoleiðis. Að reyna að klára allavega, það fórst 150 stig fyrir að klára tímabraut, en Haukur var að setta sig við 25 þarna. Páll Jónsson með ágætis tíma á rollunni.
Annars svona lítið að frétta í tímabrautina. Það oft meiri dramatík í tímabrautunum á Hellu í Sindratorfarinni. En við munum fá nóga dramatík í vatninu því að ekki nóg með ökumenn þurfa að komast alla leið yfir. Þá það líka á tíma náttúrulega. Og hérna má sjá áhorfenda skaran rúmlega 5.000 manns mætt á Hellu og ennþá fólk að koma inn. Heldur betur, sjáum hérna búið að koma sér, allar að koma sér fyrir hjá ánni, en bara samkvæmt öllum mínum útreikningum og skjölum, þá Skúli Kristjánsson með forystunni og hérna fáið það upp. Hann leiði Geir Evert Grímsson sem þá með, 970 stig. Þetta stemmir reyndar ekki við tölurnar sem ég með, en röðin hins vegar stemmir. Og mig grunar að hér sé einhver villa á ferð. Ég veit að Skúli fyrstur og Geir Evert annar, en spurning hvort að Ingvar með því að vinna tímabrautina hafi verið að skjóta sér upp í 3. sæti hérna. Þetta allavega svo staðan sem við erum með akkurat núna. Þór Þormar 4., Finnur Aðalbjörnsson 5. og þetta þýðir þá að Haukur Viðar að falla niður í 15. sætið. Það heldur betur dýrt. Algjörlega, og svo skilst mér að við séum tilbúin með viðtal frá Hellu. Það spurning hver komin til Tinna. Vittir á það? Bara mjög vel, það var planið sko. Þetta var vel keyrt hjá þér? Já, þetta eftir klúður í brautunum á undan, það var ákveðið að taka bara allt út úr bílnum sem hægt væri og við skilst að það sé besti tíminn. Já, til hamingju með það. Nú er vatnið næst, ætlar að fara alla leið yfir? Já. Hefurðu farið yfir áður? Nei, ekki hér. Þannig að þetta verður vonandi fyrst skipti? Já, við stefnum á það og klára svo mýrina. Ekki spurning, gangi vel framhaldið. Takk hérlega. Já, Ingvar ætlar yfir ána, eins og hann segir. Já, þráttur að vunni tímabrautina þá, við farum stíginn aftur á eftir. Það eitthvað skekkja í þessu öllu saman. Já, það örlítið skekkja í stígunum hjá okkur, en við ætlum að kippa því í liði núna bara á næstu mínútum þegar ökumenn gera sig klára fyrir Garmin brautina 50 og næstsíðustu braut hér í Sindratorfarinni. Og ef við förum aðeins yfir rásröðina, Kristján, hver ræsir fyrstur? Í 50 brautina þá það engin annar en Geir Evert Grímsson. Já, og eins og við varum að tala áðan að þetta náttúrulega svo braut sem að öllu Íslandsmótinu að rásröðin skiptir nákvæmlega ekki neinu máli. Já, vatnið alltaf blautt. Já, og það myndast engin för í vatnið og ekkert svoleiðis og þú hefur engin för að elta almennilega. Og það líka spurning hvort að við getum bara séð hvernig brautin lítur út hérna og við getum farið yfir þetta. 5. brautin á Hellu. Já, þurfum alltaf að fljóta tvisvar. Já, alltaf byrja að fara stutt sem sagt þvert yfir ána. Og hérna sjáum við þetta og ég ætla að gera mitt allra besta til að teikna akstursleiðina hérna inn. Þeir byrja á bakkanum hérna, ég held að tíminn byrja í hliðinu hér. Þeir byrja yfirleitt hérna og fara fyrst stutt yfir hérna. Og í gegnum þetta hlið, svo alveg frjálspil hérna, þú getur aldrei farið út úr braut í tímabraut, þurfa að fara yfir hennan stall, stökkva oft nokkrir hérna, svo mega fara eins langt út eftir og vilja hérna, þeir sem eru mest aflið þurfa ekkert að fara svo langt, taka uppeyjuna hér í gegnum þetta hlið og svo koma þeir bara alla leiðina til okkar hérna í gegnum loka hliðið sem hér.
Þessi vegalind hérna eru 170 metrar sem að þarf að fljóta yfir og hraðametið á þessu vatni núna sko vel rúmlega 100 km á klukkustund. Þannig að, það spurning hvort að það falli í dag. Lögreglan mætt að sjálfsögðu að radarmæla ökumenn. Hvað segir að hraðametið var? Eitthvað rúmlega 100, ég held að það sé 105 eitthvað svo leiðis. Já. Þannig að, við býðum að sjáum. Og 170 metrar, það er meira lengra en Jesú gekk á vatni hér á sínum tíma. Já, enda höfum við fleiri hestöfl en Jesú hafði á sínum tíma. Já. Og við sjáum að Geir Evert búinn að steyta sér upp í Garmin hliðinu. Já, maður bjóst alveg eins við að það væri bara klakastíflur í ánni svona fyrr í vikunni en snjórinn og klakinn farin. Já, og það var spurning hvort það sé meira í henni en venjulega. Við höfum náttúrulega oft séð bara stóra eyri í miðjunni á ánni sem hjálpar ökumennum gríðarlega. Þarna sýnist mér keppnisstjórinn Sólveig Kári. Já, þetta eru áhorfendurnir bílaplanið eins og við segi, rúmlega 5.000 manns á Sindratorfarinu í ár og eins og við segi, þetta fer að slá í áhorfendamett. Þetta geggjað. Þetta geggjað, ég meina við erum að tala bara nánast, það er auðvitað betur mæting þannig heldur en Laugardalsvöllin í dag. Já, alveg 100% held ég. Þjóðaríþrótt. Það er bara svoleiðis. Torfaran, þetta sport byrjaði, algjörlega sem íslensk sport árið 1965. Í dag keppa normenn líka í torfaru en þó ekki að sama kappi og við. Það verða bara 2 keppnishelgar í Noregi þetta árið. Svo fyrsta verður Norðurlanda mót sem mun fara fram núna í byrjun júní. Og verður áhugavert að fylgjast með hvort ykkur Íslendingar ætla að skella sér til Noregs að freista þess að vinna Norðurlandameistaratitilinn því að sá titill náttúrulega jafngildir heimsmeistaratitilli. Já, svo náttúrulega síðustu ár hefur verið mót í Suðurríkjum Bandaríkjanna. Já, en það er náttúrulega íslensk keppni einhvað síður, það er ekki Bandaríkja að menna keppni haldin af Íslendingum. Já, og því miður munum nú ekki fara til Tennessee í haust en vonandi förum við aftur þangað eftir nokkur ár. En brautin virðist vera að mestuleyti klár, nú bara starfsfólk að koma sér á sína staði. Og hérna sjáum við þessa vegalind sem að ökumenn þurfa að fleyta alla leiðina lengst til hægri séð frá þessari mynd og svo erum við líka með mynd á jörðinni. Já, það er náttúrulega flugbyrgarna sveitin á Hellu sem að heldur þessa torfaru ár hvert og gera það með príði. Áin, fyrir mér áin hápunkturinn þótt að mýrin komi síðast. Ég veit að það eru skipta skoðanir á þessu en það er bara eitthvað svo geggjað við að horfa á 1000 hestafla, eins og hálfstonns trukka fleyta á vatni. Algjörlega, og þetta líka einhvern veginn svona ennþá sérstakara finnst mér í rauninni því að drullaksturinn eitthvað sem sjáum í amerísku motorsporti og fleira, þannig að ég samanlegar, ég fíla frekar ána, frekar mýrina og eins og við að tala áðan áinu verið keyrð eins og tímabraut, þannig að þetta alveg sem reglur áðan, hraðasti tími fær 350 stig og 10 refsistig fast fyrir að snerta stikur eða dekk í hliðunum. Fáum yfirleitt ekki mikið að refsistigum hér því að hliðin eru bara það breið. Við erum til dæmis í þessari braut með breiðasta hlið bara í sögu torfarinnar sem hliðið á hinum endanum. Já, það er raun og veru þá ekki að refsa þér ef þú kemst upp á ránni. Sama hvernig þú kemst upp á ránni. Nei, þetta snýst bara um sjóið. Og svo náttúrulega áin samt, það er hlið allstaðar í kringum ána svo ökumenn fara ekki að svindla og fara ekki að fleita yfir ána. Nei, það gengur náttúrulega ekki. Já, Geir Grímsson búinn að stilla sér upp hér. Fer fyrstur í brautina, þú segir bara að rásur skiptir engu máli, en ég myndi samt ekki vilja fara fyrstur. Nei, af hverju? Þú veist, út af förin öll þarna bara eftir síðustu ár. Ég bara myndi vilja vera búinn að sjá... Já, bara upp á sjálfströstið? Nei, ekki bara upp á sjálfströstið, bara hvort að sé eitthvað að varast, til dæmis eins og maður tala núna, það jafnvel meira vatn í ánni heldur en venjulega. Þú veist, sjá á hvaða hraða einhver annar kemur úti og átta sig á vill ég fara hraðar eða hægar.
Nákvæmlega. Og ég er eins ekki að það er segja- alltaf þægilega að vera búin að sjá eitthvað fara. Það Já, er já, alveg já, rétt. Bara algjörlega. upp á sálfræðin í þessu. Þótt að ég sé ekki að segja að ég myndi vilja vera síðastur, sko. Nei, nei. Þú veist, þetta er bara ekki fyrstur. Já, og það er líka bara meiri pressa. Ég minna Geirivert er núna búin að bíða í Garmin-hliðinu í talsverðan tíma með 5.000 manns að horfa á sig. Þessi eru allir hólar eru smekkfullir af fólki þarna. Þetta er bara minnur á eldgósið hérna. Já. Það er bara nákvæmlega svoleiðis. Loka, aðtögun sínist mér hérna á öryggisbúnaðinn hjá Geirivert. Já, Geirivert er að öllum líkindum í öðru sæti hjá okkur. Já, hann er í öðru Þessari sæti. keppni. Ég held ekki alveg staðfest að hann er í öðru sæti. Já. En Er svona hvað, það byrð 60 stöðum á eftir Skúla. Já, mér minnir að mínu útreikningar hafa sagt 64 stig, en sjáum hvað setur það að verið að uppfæra þetta allt saman. Já, það er alltaf svolítið flóknar reikningur í tímabrautunum. Já, það vill flækja þetta. Sjáum að það er búið að teipa þarna yfir á hliðinni á sleggjunni. Það er alltaf gaman þegar það er komið í sko að fleita og annað slíkt. Hvaða breytingar eru gerðar á bílnum? Er það til dæmis ekki rétt um mér? Er ekki búið að taka einhver bretti af? Mér sýnist hann ekki hvorki verið búin að taka af né bæta við. Við sjáum oft sko ökumenn komið með Nei, já, vængi á brettið bílana er þarna, til að hafa sko stærri bretti. Svo erum við ofta að sjá ökumenn að koma með framrúður, að sérstu bara úr Akkurat, plasti. akkurat. Og við munum alveg örugglega að sjá nokkru ökumenn gera það. Geirivert, hann er gamli skólinn. Hann bara teipaði fyrir loftintakið og fer af stað. Hann vill finna bragðið af ánni á leiðinni yfir. Já, brautin er klár. Og þegar flankið fellur að þá má Geirivert fara af stað. Tíminn byrjar þegar hann fer í gegnum hliðið sem er alveg við ána þegar hann fer fyrst yfir hana. Fylgjumst með. Geirivert kominn af stað. Gerir þetta lista vel framan af. Bílinn hangir í gangi. Það er greinilega búið að vassverja vel. Þetta er ekki hans fyrsta grillveisla hér. Auðvelt yfir fyrsta hlutan hjá Geirivert. Nú er spurningin hversu langt mun hann fara. Já, og þetta er það sem er svo mikilvægt í þessu. Þetta er tímabraut. Það gengur ekki bara að vera hraður yfir vatnið, heldur líka á þessum kafla. Fylgjumst með. Velur að fara ekki í förinn. Já. Alla leiðin yfir. Ekki vandamálið. Geirivert Grímsson. Gjössanlega geggjað. Lék sér að þessu. 29 sekundur cirka að fara alla brautina. Við þurftum að vera með símanúmeri hjá lögreglunni á staðnum og fá SMS bara með hraðanum í hverju einustu ferð. Já, ég ætla að reyna að fá þær tölur. En næstur í vatni ætti að vera Bjarnþór Elíasson. Á hvað hraða var Geir? Nú, það er ekki einu sinni fengið sekt. Það var á 78 km hraða. Jæja. 78, en sáuðu hvað hann fór þetta flott. Ekkert vandamál. En já, skilst að eins og við heyrum hann frá staðnum að Geir hafi verið þarna á eitthvað rétt rúmlega 70. Við höfum nú séð að fara mun hraðar en þetta. Hérna sjáum við Bjarnþór Elíasson gera sig kláran í braut á Olsen. Olsen, hann er komin af stað. Fulla ferð. Væntanlega aldrei fleitt áður. Og já, fer yfir hér. Já, maður veit ekkert hvað þessir Egilsstaðamenn er að gera í lagafljótinu. Það er þetta rétt. Þannig að ég ætla ekki að þóra fullir en eitt svoleiðis, en þetta er fyrsta skipti í keppni. Ormurinn er flúinn land eftir voru að fleita þetta hlið við hlið. En þeir frá Egilsstöðum komið með þessa bíla. Þetta er ný smíði í torfærunni. Fylgjumst með. Þetta er í skoppið hann þegar hann fer út í vatnið en næra stjórnunum. Já, mjúk framfjörunin, minkar hraðan og hann mun sökkva, já. Það er svoleiðis, byrjustu velveringar orðbræði þulsins þarna. En þetta gerist þegar hraðin minkar og hraðin minkaði bara út af því að framfjörun er það mjúk að við sáum hásinguna fara að hossast og skottast þarna að framann og þá minkar hraðin og hann stoppaði. Já, vatnið er fljótt að stoppa mann. Heldur betur, þetta er bara, ef þú hefur ekki hraðan er þetta eins og að keyra á vegg. Og Olsen komst ekki yfir. Skildi Olsen komast yfir? Já, það er stóra spurningi. Þeir eru tveir félagarnir hann frá Egilsstöðum. Bjarnþór Elíasson, hann er algjör nýli í torfærun en Guðlaugur Sindri Helgason sem að keyrir Olsen, sem er alveg eins bíll og þessi, hann er með reynslu úr torfærunni. Þannig að spurning hvort að það geti eitthvað hjálpað honum.
En það er allavega gott að vita að undir þessum kringustæðum, með þessu tilhlaupi, komst nákvæmlega eins bíl ekki yfir. Þannig að þá veit Guðlaugur Sindri að, heyrðu, ég þarf meira tilhlaup. Eða eitthvað að fara að stífa framfjöðrun eða eitthvað svoleiðis. Við höfum séð ökumenn í gegnum tíðina hreinlega strappa framfjöðrunina fasta. Já, ef það er hægt að líka bara skrúa eitthvað upp í dempurum öðru slíku, þá bara hjálpa það. Þarna eru hetjurnar mættar frá flugbjörgunarsveitinni á Hellu, en það er sveitin sem heldur þessa keppni og hefur gert síðan 1973, byrjaði sem fjáröflun fyrir sveitina og er ennþá, já, sennilega bara meiri fjáröflun heldur flugeldasalla með þessa tölur sem að mæta þessa helgina. Þetta er miklu skemmtilegri fjáröflun. Já. Næstur í brautina ætti náttúrulega að vera Arne Ingi Svansson, en hann er ekki búinn að vera með síðan í morgun, þannig að við erum að fá Þór Þormar Pálsson. Þór Þormar Pálsson, næstur 47 ára frá Akureyri, vinnur sem sjómaður, er stýrimaður og sú reynsla ætti að koma sterk inn hér. Heldur betur, tvöfaldur Íslandsmeistari Þór Þormar. Þór Þormar hefur alltaf verið með tilþrif hérna, sló hraðametið hér fyrir nokkrum árum, en síðan þá held ég að það hafi nú verið slegið aftur, þannig að hann ætla bara að taka það aftur hérna. Ég spái rúmlega 100 km hraða á Þór hérna yfir. Já, nóg aflið. Hann er búinn að setja eitthvað plast þarna yfir keflablásarann, þannig að hann ætlar ekki að fara að sjú inn vatn þarna, en hann ætlar að treysta þess að vera bara ofan á vatninu. Jæja, tíminn byrjar hér. Flýgur einn yfir bara. Þetta er að fara yfir þetta vatn eins og að drekka vatn fyrir Akureyringinn. Og hann passa sig að vera líka hraður hérna, þýðir ekkert að dúlla sér þarna, þetta er tímabraut, tekur mikið tilhlaup. Þetta verður rosalegt, fylgist þið vel með dömum mínar og herrar. Hann eykur bara hraðan ofan á vatninu. Þetta er svo auðvelt fyrir Þór. Og tíminn frábær, hugsa ég. Já, ég held að tíminn hafi verið hægari heldur en hjá Geir. Já, Geir náði bara hámarkshraða 78 km á klukkustund yfir vatnið. Það er spurning hvað Þór nær hérna. Já, sá tími að tapast ekki á vatninu, það er engin spurning. Já, Sævar Benónísson næstur í braut. Hann er frá Vestmannaeyjum. Ég heyr ekki betur en að þulurinn á staðnum var að segja að það væri 91. Já, náði ekki yfir 100. Ég held að við séum búin að ná yfir 100 ofan á vatninu. Þá var það Sævar næstur, já, kemur frá Vestmannaeyjum, byrjaði að keppa í fyrra. Keppti í öllum keppni í fyrra fyrir utan Akureyrakeppni, þar sem að sú keppni lenti á Vestlunamannahelgi. Já, eiga menn ekki mikið að flýja eiguna Vestló? Nei. Þeir eru þó nokkuð langt frá metinu. Þetta er Garmin-brautin. Snorri Þór á Helgi. 5. braut af 6, næstsíðasta braut dagsins. Fylgjumst með Móra í höndunum á Sævari. Það er staðfest Þór Þormar var hægari heldur en Geir Evert. Já, var bara 80 km á klukkustund á vatninu. Skilst mér. Fánarnir þoldu veltu hjá Sævari hérna í annari braut, en þól ekki tímabrautina. Það tekur ekki mikið tilhlaup. Nóg er aflinu. Heldur betur. Er að þrjóskast þetta, er hann að fara að ná alla leið að verði tæft. Er sokkinn held ég alveg örugglega, já. En nær þó að halda áfram, nær að krafla hann í einhverja strönd. Og upp á fer hann og fær fyrir það gott klapp. Fór þetta á þrjóskunni, Móri? Já, greinlega búið að vassfæra bílinn vel. Við sjáum það nú mjög oft þegar bílarnir sökkva að þá vilja þeir drepa á mótornum, en ekki Móri. Nei. Hann getur þambað á vatninu allan daginn. Þá er það Ingvar Jóhannesson á Víkingnum. Já, ég er nokkuð viss að Ingvar hafi verið búinn að vinna sig ansi vel upp listan eftir tímaþrautina. Var náttúrulega hraðastur í tímabrautinni. Ég sé ekki betur en að hann sitji í þriðja. Góðu tími hérna, geti gert ansi mikið fyrir Ingvar.
Og hann grimmur hérna alveg eins og tímabrautin áðan. Þetta greinilega hans heimavöllur. Það að keyra hratt. Hefur aldrei verið á velunapalli Ingvar, besti árangur á svo Hellu. Ja, 10. sætið. Já, hefur aldrei verið á skoppaði vel velunapalli hérna. Þetta að virka bara í. Og alla leið og tíminn góður. Ég held að vera búin að missa þetta þegar hann lendir í vatninu, kemur högg á framfjöruna þarna, en þetta virkaði bara. Heldur betur. Þetta var æðislegt frá hann. Já, allir sína næstu. Ég búin að missa þetta úr eyrum. Já. Þá næstur í braut á eftir Ingvari Grímur Helgusson. Þetta verður fyrsta skipti sem hann fleytir ofan á vatni. Grímur að keppi sinni annarri keppni, fór eina braut í Bandaríkjunum síðasta haust. En mættur á nýjum bíl, eða þarf að segja nýr bíl í höndunum á honum. Þessi bíl hét Verktakinn. En heitir núna Brjála Frænka. Já. Og þarna kemur Brjála Frænka. 29,8 á Ingvar Jóhannesson. Það næst besti tíminn í dag. Fljótari heldur en Þór Þormar, aðeins hægari heldur en Geirivert sem hraðasta tíman fram að þessu. Já. Ólsegur. Já, heldur betur. Tímabrautina greinilega eitthvað sem Ingvar kann vel við sig í. Já, og hann getur nú bara verið leikandi komin í toppslægin í mýrinni og þar náttúrulega getur allt breyst. Ræsir annar í Hann ræsir annar í mýrinni, það mjög gott. Það mjög gott. Þú vilt vera fremstur í mýrinni út af við séð það undanfarin ár bara eftir 4 bíla hún orðin ófær og ég held að það veri verra í ár út af öllum snjónum sem var þarna. Hún verið mjög blauð. Já, hún var svo mjúk bara. Já, þeir eru eftir að sökkva hálfa leið til Ástralíu þarna. Já, þetta verður áhugavert í mýrinni. Við verðum komið með staðfest úrslit eftir Garmin-brautina hérna fyrir mýrina, þannig að við munum hafa þetta alltaf á hreinu. Þá það Brjála Frænka. Þetta Grímur Helga sem var að keyra hann. Þetta held ég hans fyrsta tóffarkeppni. Og Grímur að gera sig kláran. Önnur. Já, hann kemur. Hann að fara yfir vatn í fyrsta skiptið. Vantar aðeins meira afl þarna. Ekki lofar hann góðu fyrir 170 metrana að komast ekki yfir þarna. En mann ekki að klára tilhlaupið. Já, hann verður þá að taka allt heimsins tilhlaup. Svo líka spurning, hann fór onni í vatni, hvort að mótorinn, ég virðist þá að sloppið með það. Já, hann prófaði hann þarna, hann með reynsluna náttúrulega eins og við segjum, og kvartmílinni, þannig að hann vissi að hann verið sniðugt að taka smá testa mótor þarna. Sveimir þá hvort hann vil ekki bara bakka hérna. Nú bara ein bein lína yfir, kvartmílinn er ætti að virka hér, en hann verður að koma honum í fulla gjöf. Það var alls ekki nógu mikið tilhlaup þarna. Það áfram þrjóskast mótorinn þó. Já, það langt eftir. Hann ætlar að reyna að keyra svona meðfram bakkanum þar sem áin ekki dýfst. Hann enn að þrjóskast við og frænkan, hún hefur nóg að gefa. Og klárar. Ég kalla það gott miðað við. Ég man ekki að sé eitthvað fara svona stutt út í ána á floti og klára samt. Já, bara á þrjóskunni. Frábær árangur þarna. En já, tíminn verður ekki góður. Ég hugsa að hann munum bara fá 150 stig. Það lagasti árangur sem við getum fengið í tímabraut ef þú klárar hana. En næstur í brautina Daniel Gunnar Ingimundarson á Green Thunder. Sjáum þetta hérna aftur. Hann var ekki lengi að finna botnin á ánni. Nei, ég ætla nú að segja, við sjáum ekki mikið. Þarna birtist bíllinn. Hann fljótur að átta sig og koma sér upp á grinningarnar. Já, og augljóslega líka búið að ganga vel frá loftintaki og svolítið sinna mótor að hann fekk ekki sko millilíter af vatni inn á sig. Getur farið það á hlaupahjóli. Þetta snýst aðalega það eins og ég segi að verja loftintakið. Það er að segja loftreinsaran. Í flestum þessum bílum loftreinsaran inn í bíl, ekki í vélasalnum. Daniel Gunnar Ingimundarson. Þetta ekki hans fyrsta tilraun á vatninu. Hann með frambrúðu. Kemst yfir stuttakablan, en með þessum hraða myndi hann nú sennilega ekki komast yfir langa. Nei, en hann sló hins vegar af tiltölulega snemma þarna. Já. Spurning hvort að það hefði verið taktískt. En svo segi, það reynsla hérna. Algjörlega. Ég man nú þó ekki eftir Daniel að fara yfir alla ána. Ég held að hann hafi nú náð í nokkru sinnum.
hérna. Hann var komin í útslátt þegar hann kom ofan í ána, þar að segja hann þurfti að vera bara í hærri gír. Spurning hvort hann sé bara í fyrsta þrepi hérna á skiptingunni en ætti að vera í öðru. Daniel Gunnar Ingimundarson heldur betur að klára þetta. Hann tekur þetta þrjóskunni líka. Já, þrjóskan sterkt vopn hér í dag. Það er alveg bersýnilegt að í torfærunni í dag að það allir búin að verja mótoruna sína mjög vel hérna. Það henni bara Bjarni Þór Elíasson sem komst ekki yfir. En þarna líka, sko, við sáum það að út í vatni, hann fór, frá okkur sé mjög lengra til vinstri heldur en við sé aðra að gera og nánar stekkur út í það. Já. En þessi maður hér, hann þekki vatnið, Snorri Þór Árnason. Og er með nóg af afli núna. Hann sló hraðametti hérna ofan á vatninu árið 2021. Það er spurning, nú ætla ég að vera tilbúinn að sjá hvað radarmælingar lögregluna segja. Snorri Þór að fara af stað í Garmin-brautina. Ekki lengi yfir fyrsta hlutan. Nei, hann veit að þetta er tímabraut, hann þarf á öllum stigum sem mögulega getur hérna að halda. Þá er það langi kaflinn. Já, hann fyrir að fara nokkuð djúpt, þó ekki jafn djúpt og Þór Þormar. Kemur stökkvað út í. Sjá, hann eykur ferðina. Já, hérna, hann byrjaði mjög hægt og svo bara gaf hann allt í botn og hann var bara... Þetta er rosalegt að fylgjast með þessu. Já, en tíminn bara 32 tæmpar síns mér. Já, samkvæmt okkar mælingum, ekki það góður tími, en það var, hann tók sér alveg sinn tíma þarna upp á grasinu. Já, það er þá, hvað? Þriðji eða fjórði best tíminn, aðeins, ætlis ekki fjórði best tíminn, aðeins hægar heldur en Þór Þormar. Ragnar Skúlason kemur þarna hlaupandi til hans, Ragnar Skúlason, margfaldur Íslandsmeistari í torfæru. Mér sýnist hann hafa gleymt handleggjaólunum, ökumenn verða að vera með handleggina í rauninni bundna saman þegar þeir farið í þetta sjáum þetta hérna aftur. Þessu, hann velur að taka kanti líka og afturhjólinn, þegar þau lenda, þá er það ágætis högg sem að setja bílinn svolítið úr balans, en frábælega gert hjá Snorra að grípa hann og koma þessu algjörlega undir stjórn og eins og segir, bara auka hraðan. Sjáum hvað Skúli gerir. Hérna hefur hann oft lent í því að reimin af keflablásaranum dettur af. Beið lengi með að gefa honum inn og þarna sáu heldur betur aflið Simba. Heldur betur, Snorri var á 82 km hraða, hann fór ekki yfir 100. Gerir Skúli það, hann er komið nýjan keflablásara í Simba. Hann er að tapa allt og miklu tíma hérna. Hann er að dúlla sér full mikið við þetta. Já. Fulla ferð hérna. Hann hafði leikandi komist yfir þetta í öðru þrepi. Hann var bara með skiptingun í fyrsta þrepi. Ef hann hefði sett hann í annan, hann hefði farið bara 2 sinnum hraðar. 33 sekundur cirka bát. Hann er að tapa allavega 4 sekundum, myndi ég segja, og Geir Evert þetta. Já, Geir Evert á graskaflanum var Geir svo svakalega fljótur og hann er að græða því. Og hér er fyrrum aðstofamaður Geir Everts, Andri Már, nýliði í torfærunni, mætir með sama fjöðrunarbúnað á aftan og Geir Evert hefur verið með undanfærin ár, það er sjálfstæð fjöðrun. Og það er spurning hvernig þessi bíl, Kúrekinn, verður ofan á vatninu. En hann er ekki með sama afl og þessir toppökumenn, hann er rauninni með nokkuð orginal 8 cylindra Chevrolet mótor með túrbínu. Þannig að það er alveg nógu afl, en er það nógu mikið til að komast yfir ána? Við erum að fara að komast að því. Andri Már byrjaði daginn frábærlega, var í toppslagnum bara í fyrstu brautunum. Misti síðan nokkur stig í tímabrautinni. Hvað gerir hann í Garmin-brautinni? Slær af allt og snemma. Já, hann sá hvað stefnan á vitlaus. Ef hann hefði verið í botgjöf, þannig að hann farið á kantinn. Og það er eitthvað sem þú vilt ekki. Skynsalegt. Bíllinn fjæðra frábælega hérna í nákvæmlega þessu. Andri bara keyrir á vatni. Já, það er alveg ástæðan fyrir því að allir bílar fóru í sjálfstæðan fjöðrun fyrir svona 70 árum síðan. Já, já. Nema íslenskir torfærubílar. Jæja, vatnið, áinn. Lendir illa þarna og er að skoppa hérna. Andri er að höra þetta. Þetta er gæðið.
Hann sér í bakka þegar bíllinn loksins sekkur. En hann er í gangi. Hann er í gangi og nær að klára og tíminn alls ekki hræðilegur, bara svipa á Móri. Já, það er ekkert til að áhugjur af þarna myndi ég að segja. Nei. Og eins og ég segi, þetta er ekki allslæmt. Hann er náttúrulega bara nýliði og hann talaði um það í morgun að hann ætlaði bara að keyra þetta. Pæli úrslitum eftir á. Haukur Viðar er mættur hérna. Hann mætti áðan með drif á 3. Það er spurning, ef hann er með drif á 3, venjulegur ökumenn flaggaður út ef það brotnar öxull í þessari braut. Hann er heldur betur búinn að hrynja niður listan eftir að hann kláraði ekki tímabrautina áðan. Nú verður bara gaman að sjá hvort það var ekki hægri framöxullin sem var brotin. Jú. En þá verður hann að dóla bara yfir. Hann getur ekki fara á fullri ferð út og þá eins og segir, snýr bíllinn á punktinum bara. Komin að stað. Hann er með drif á 4 sínist mér. Já, mér sýnist það líka. Það er búið að skipta með öxul. Hekla með 1500 hestöfl. En þá erum við að fara að sjá okkur alvöru hraða hérna yfir ef hann er með drif á öllum 4. Þeir hafa fundið öxul fyrir hann. Jú, mér sýnist það. Það væri mjög nýttara. Hér er allt í lagi. Haukur Viðar. Hraðin er mikill en er að missa niður hérna miðja ána. Hvað gerist þarna? Jæja, klárar þetta og tíminn alls ekkert slæmur. Nei, 34 sekundur, cirka bát. En, já, missir hraðan hérna í miðri á. Spurning hvort að þetta sé einhver vélavandræði þarna. Í fyrra var ekkert mál fyrir hann að fara þarna yfir. Ég svona miðað hvað hann var að taka lítið á eiginlega alla leiðina og sérstaklega upp á grasinu og svona. Þá hlýtur að vera hann sé líka bara að reyna að skýla bílnum eitt. Já, það geti verið. Veit bara hvað er mikilvægt að komast allavega í þessa brautir hérna, taka allavega 200 stig úr korrið eða eitthvað álíka, bara allavega vonandi hanga inn í stigasæti. Já, það eru topp 10 stigin sem að gefa stig til Íslandsmeistara. En hér er kominn Guðmundur Elíasson, yngsti keppandinn í dag, 22 ára frá Vík í Mýrdal. Hann ekur ótemjunni. Já, auðvelt hérna yfir í fyrstu. Hafa væntanlega hvort þið er alltaf að læsa aftur stýringunni fyrir vatnið. Nei, þeirra plan var að nota afturstýringuna fyrir vatnið til að fara eins og snákur yfir svo að vatnið sem fer að framdekkjónum skell ekki á afturdekkjónum og býr til viðnám. Já. Það var hugsunin þeirra frá Vík í Mýrdal en afturstýrið er brotið að brotnaði í fyrstu braut. Og hann er að missa hraða eða hvað? Það er hann ekki yfir, nei, hann að sökka hann. Þetta er svo fljótt að gerast leið og hraðin minnkar að þá nærði ekki að vera ofan á vatninu. Og er á dýpsta staðnum í ánni í þokkabót, en kemst upp. Guðmundur Elíasson klárar þetta. Já, svo segir, hérna fyrir 10 árum síðan, þá var þetta bara 70% af bílunum sem að þurfti að draga upp úr ánni, en nú er öldin önnur. Borgar sig að setja bara spil einhvers staðar upp á bakkanum og draga það upp úr. Já. Hann setja alltaf bíl út í. Það var Páll Skjóldal Jónsson sem er næstur í braut á rollunni. Haukur Viðar var að taka 7. besta tíman innan, 33.66. Já, var á 81 km hraða, upp á sitt hraðasta þarna, áður en að fara að missa hraða. Sjáum þetta hérna aftur. Þetta leit ágætlega hérna út, en svo virðist vera fjörunni séu mjúk, en Páll er komin í brautina. Fer auðvendlega yfir fyrsta hlutan, heldur betur. Hann er búinn að vinna mikið í rollunni í vetur og er að koma vel undirbúinn til leiks. Já. Það er nóg afl. Já, en hérna er hann að reyna að vinna upp tíma á grasinu og það skiptir máli. Sekundina hér telli alveg af mikið og í ánni. Já, og yfir. Á fullri ferð. Hlýtur að fara alla leið bara inn. Já. Þetta hljómar vel. Og komin yfir Páll Skjóldal Jónsson. Virkilega vel gert. Tíminn, væntanlega einhvers staðar svona í kringum 7. sætið. Og ökumenn við sjáum að þeir eru að byrja að gera sig klára fyrir Ledsson-brautina sem er 7. og síðasta brautin. Við erum ennþá í Galmin-brautinni hérna. Og það er Jón Reynir Andrésson sem fer næstur. Thunderbolt hefur yfirleitt ekki fílað Anna. Bæði í höndunum á Alla Jamil Ásgeirssyni og svo núna með BU Racing. Hvetjum svo alla til að fylgja þessum liðum á samfélagsmiðlum. Þau eru öll mjög dugleg, sérstaklega svona í kringum keppnirnar að posta á Facebook og Snapchat og Instagram og hvað þetta heitir allt saman, en Jón Reynir kominn af stað. Já, höfum séð Jón Reynir svolítið ragan í tímabrautunum, en hér er það ekkert hægt. Ef þú dragur þá þarftu bara að,
kynkja ánni í raun og Ég veru. sé það bara að fara að synda. En svo aftur hérna hann rólegur. Eins og sáum í tímabrautin áðan. Þessi bíll nú ekki þekktu fyrir að fljóta yfir. Jæja, hvað gerir Thunderbolt? Tekur ekki mikið tilhlaup, eiginlega stysta tilhlaupið. Og seinna á gjöfina eftir. Bara ekkert ekki fara á gjöfina. Kemur bara mjög vel út í ána samt sem maður, en spurning hvort að hraðinn sé nóg bara í... Hann að auka hraðan bara. Þvílíkur akstur. Jón Reynir Andrésson. Já, tíminn ekki góður en áinn algjörlega frábær. Já, við höfum áhyggjur af tilhlaupinu og hann fór bara að auka hraðan þegar að dekki voru komin út í. Ég meina við erum að horfa á bílana það öfluga með þessa stóru ausur að það er kannski ekkert óðurlegt að þessi auka hraðan í vatninu. Já. Og kannski bara skynsamar einmitt þá að treysta á það og lenda í staðinn vel út í vatni því að það er þar sem að, bara öll ferðin stýrist. Já, þú missir svo mikið viðnám þegar þú hossast ofan í vatnið. Þannig að ökumenn eiga að nota þessa, það er svona lítil akrein þarna en það var margir verið að fara hægra megin við þarna. Jæja, Ingi Már Björnsson frá Vík í Mýrdal. Já, 38-25 á Thunderbolt. Ingi Már á bombunni. Smiðjubomban hérna. Já, og Ingi grimmur hérna á grasinu. Svo vorum að tala um á hann, alveg mikilvægt að græða tíma hér og ofan á vatninu. Hann tekur gott tilhlaup. Hann lendingin í vatninu er hörð og það er að fara að stoppa hann eða eitthvað. Nei, næra að draga sig upp úr þessu. Og klárar þetta eða hvað? Já. Betur. Og þetta var bara ágætist tími á Inga. 37 sekundur, þetta var aðeins hraðar en Thunderbolt. Já. Klálega í topp 10. En Ingi Már tapaði svolítið að stigum í morgun. Þannig að hann er ekki í þessum toppslag hérna í Garmin-brautinni í Sindratorfærunni. Þá er spurning hver er næstur. Það verður væntanlega Aron Ingi Svansson á Kötlu Turbo. En þarna, hann tapaði miklum hraða, svo er pínu eyri þarna sem hann fór upp á og nýtti sér það svo sannarlega. Já, heldur betur og bara virkilega vel gert. Þannig að búin að koma sér í vandræði en já, það er hluta snildinni að koma sér úr vandræði. Já, og eins og við sjáum, ökumenn allir að gera sér klára núna fyrir mýrina. Það þarf að setja í annarkvort eitthvað sérstakt gler eða eitthvað svoleiðis yfir hjálminn og ökumenn eru með alls konar mismunandi tækni í þessu öllu saman. Súrefnisgrímu og teipa svo bara fyrir. Já. En næstur í brautina, það verður Guðlaugur Sindri Helgason á Olsen. Við sáum Bjarn Þór ekki komast yfir á Olsen. Nei, fór á hægt út í vatnið. Já. Aflið var nóg, það var ekki spurning. Já, ég held það. Guðlaugur á það bara aðeins meira tilhlaup að fara rétt ofan í vatnið og þetta gæti gengið. Flýgur hérna yfir Bragi. Já, er grimmur hérna. Já, hann tekur bara gott tilhlaup hérna. Þarf að snúa við. Já, þetta er ekki hraðasta leiðin. Nei, þetta er klúður. En hann tekur það alveg nógu gott tilhlaup, sýnist mér. Já, hann vill eins og að komast ofan í hjólförunum, sýnist mér. Kemur í smá slætið hann inn í, ofan í. Já, hann treysti sér ekki í þetta. Hann ætlar bara að fara yfir þetta í bútum. Bíðum við, hann getur ekki farið í gegnum áhærendaskarinn, hann er að hætta bara. Já. Hann ætlar að hafa afl yfir mýrina, eða hvort hann ætlar bara að spara bílinn í mýrinni, hver veit. En Guðlaugur Sindri þá bara að komast hér í annarkvort 50 eða 75% brautar, þannig að það fannst annarkvort bara 50 eða 75 stig fyrir það. Næstur í braut, Finnur Aðalbjörnsson á Refnum. Refurinn kom með der. Það er gamli skólinn. Nú, öryggisbúnaður í torfæru er mjög mikill, veltibúrinn hérna sem að bílarnir eru allir gerðir úr í rauninni, það á að þola 7-falda þyngd bílsins og allt smíðað samkvæmt stöðlum alþjóða akstursíþróttasambandsins FIA. Finnur kominn af stað. Refurinn hefur aldrei verið flottari, komið der. Þetta er geggjað der og Refurinn er bara að virka, frábær bíl. Já, og Finnur búinn að vera í toppslagnum hinn í dag, verður áhugavert hvað hann er eftir þessa braut. Einn af þessum bílum sem að virðist vera með svona tiltölulega mjúka fjörun, hann er fyrir alltaf að sjá. Hann er ekki að taka neitt tilhlaup.
tekur stikuna -10 og svo fulla ferð. Þetta getur bara verið taktist mjög vel gert því að hann að svífa hérna í gegn. Það ekki? Þetta er einn besti hraðasti tíminn. Vá, herru, þetta alltaf tæft. Já, þetta var tæpara á þessum myndum heldur en það væri raun og veru. Þessir áhorfendur þarna og keppendur og ljósmyndara voru nægilega langt í burtu. En ég verði þetta ekki bara einn hraðasti tíminn, sveimir það? 31 sekúnda, hann tapar svona aðeins upp á grasinu, en hugmyndin var góð, þú segir, tekur 10 refsistig og er klárlega að koma sér ofar heldur en til dæmis ef hann sá ekki fram á að komast yfir vatnið í einni og væri að fara að sökkva á klára 15 sekúndum eftir hraðasta bíl, skilur. Algjörlega, sjáum, þetta er bara algjör taktík hjá Finni og þetta þýðir að hann verður alveg í séns fyrir mýruna. En þar mun rásröðin skipta mjög miklu máli. Næstur í Garmin-brautina Þórður Atli Guðnýjarsson. 78 km hraði. Þórður Atli velti svolítið harkalega í fyrstu braut. Fyrir vikið er eitthvað yfirbyggingunni að yfirgefa samkvæmið þarna að aftanverðu. En annars virkar bílinn alveg 100%. Hvað gerir Þórður Atli hér? Vissir svakalega beginni hérna. Það er 29.71, þetta var næst hraðasti tíminn á Refnubræ. Já. Ég hef verið með einhver klúður á klukkunni á mér. Þórður ætlar hins vegar að taka allt tillöpi. Heyrðu, hann er út fyrir rauðustykkuna. Hann þarf að vera inn fyrir þessa rauðustykku, þarf að bakka hérna. Engin refsistykk fyrir að bakka, nefnum bara tíminn sem að tapast. Og fer ekki í förunum. Nei, hann lendir vel. Heldur betur og er á glæsilegum hraða hérna Þórður Atli Guðnýjarsson. Yfirbyggingin hann aftan að verða að einhverjum skonar fána bara, trefjaplastið. En tíminn er þetta ekki góður, tapaði tímaðan upp á grasinu. Já, einhverja 38 sekundur, samt ekkert hræðilegt. En þessi tilfinning að fljóta ofan á vatni á sko 1,5 tonna torfærutæki, þetta er algjör unnun fyrir þessu ökumenn. Og þá erum við komin í sérútbúna göttubílaflokkin. Og það er Óskar Jónsson sem að sjáum aftur Þórð Atla hérna sem fór síðastur í þessa braut. Það er að fleita hérna vel yfir. Já, og svo spurning hvort að Katlan kom í restina líka. Já, spurning hvort að Aron Ingi, það hlýtur að vera. Katlan verður að fljóta ofan á vatninu. Já. Það er það sem hún gerir best. En Óskar Jónsson kominn á úlfinum, ekki á ausudekkjónum, þannig að það er erfiðar að halda sér ofan á vatninu hérna og hann hefur ekki sama afl og hinnir. Lætur það ekki stoppa sig. Nei, heldur betur ekki. Hérna er allavega í fyrstu sprænunni. Virkilega fljótur bara, ég. Heldur betur. Þetta var bara eins og einhver rallymeistari þarna. Og svo ætlar hann að taka allt tillöpið, hann þarf á því að halda. Ætlar hann treyst ekki líka á litlu eyrina þarna. Ætlar ekki að reyna að fara yfir alla ána. Nei, nei. Ég geti finnur ekki þetta, nei. Það var bara að láta vaða, en skoppið mikið. Hann næri upp á eyrina í staði. En lendi þarna í ákveðnu stökki sem að þýðir hann kemur svolítið úr í afvægi þarna og pikkar upp hérna. Hann er komin, þetta er bara driftkeppni ofan á vatni hérna hjá Óskari Jónssoni, þvílík tilþrif, en hann klárar þetta með stæl. 41 sekúnda það bil. Ekki séð þetta áður, þetta var töff, mega töff. En þá er spurning hvort við fáum Aron Inga sem er núna búinn að taka við Kötlu Turbo. Guðbjörn Grímsson mætti á þeim bíl en leist ekkert á blikuna eftir fyrstu tvær brautirnar og hætti keppni. En Aron Ingi, hann var skráður til leiks á Insane, en bílinn honum bilaði bara fyrir keppni. Hann var í einhverjum vandræðum með tölvubúnaðinn á vélinni, einhver skynjari sem að bilaði. Þannig að Aron Ingi er bara búinn að skipta um bíl við Guðbjörn. Og þessi bíl er með öll hestöflin, þannig að þetta verður áhugavert. Það er ekki nokkuð spurning. Heldur betur komin að staða hérna, Aron Ingi. Þvílíkt afl. Það er Aron. En það er spurning hvort að fjöðrunin sé einfallega bara of mjúk hérna. Við sáum það í tímabrautina á hann fjæðrar skemmtilega en ofan á vatni, já það eru skipta skoðunni hvort þú vilt mjúka eða harða fjöðrun. Við erum að fara að komast að því núna hvort að þetta virki. Það taka allt tillöpið. Já, hann er náttúrulega ekkert í keppninni, tíminn skiptir engum máli fyrir hann. Vill bara bæta hraðamyndi hérna. Lendi frábælega. Aðeins var hann að skoppast hérna og tapar öllum hraða á því. En það skiptir bara ekki máli. Hann fer alla leið en þetta var nú ekkert hraðamynd. Nei. Flottur svo bleikur.
Síðasti bíl á. Færi okkur yfir í mýrina. Það verður eitthvað mikið fyrir. Skammalega skítur. Já. En Aron Ingi, hann var síðasti bíl í Garmin-brautina. Það var spurning hvort að röðin okkar staða í keppninni orðin rétt. Getum skoðað það hér innan skams. Já, erum að fá hérna inn síðustu tímana. Og á meðan að 5.000 áhorfendur færa sig yfir í mýrina og við sömu leiðis. En meðan við erum að reikna út úr stigunum svo að þetta sé allt 100% fyrir mýrina þá ætlum við að kíkja þess á hvernig hasarinn var hér í fyrra. Þar að segja fyrri daginn, dagur 1 í fyrra þar sem þetta var 2 daga keppni og svo komum við aftur með stöðuna fyrir lokabrautina í Sindratorfarinu.
Er það ekki, Kristján, að Sævar fer fyrstur? Heldur betur, Móri fyrstur á stað í loka brautina og hérna sjáum við mýrina í bakgrunn. Það vantar eitthvað upp á sambandi hérna frá hellunni en spurning hvort að við fáum upp líka stöðutöfluna því að svona lítur þetta út fyrir loka brautina og bara það er ekkert á milli að ná toppnum. Við erum að tala um einhverja 18 púnta á milli Skúla og Geirivert en Ingvar sem er í þriðasætnu, hann ræsir annar í mýrinni. Og þar mun þetta ráðast. Hvar ræsa Skúli og Geirivert? Skúli er snemma. Skúli er í raun og veru, maður sjá. Hvað, bara sjötti eitthvað svo leiðis? Já, hann er sjötti. Geirivert er hins vegar þriðja síðastur með bílum sem fara ekki, hann er að fara að ræsa svona 17. 16. Og það gæti kostað hann hérna, Skúli gæti komist yfir, eins og ég segi. En Þór Þormar á að fara síðastur. Þór Þormar á að fara síðastur, hann situr hann í 4. sæti. Ingvar Jónesson á ennþá góða möguleika hérna, eins og ég segir, hann ræsir annar, Móri, Sævar Benónísson sem er hann í 9. sæti, ræsir fyrstur og í Letson-brautina sem að er 7. og síðasta brautin, mýrin sjálf hérna í Sindaratvarfærinni, er best að ræsa fremst, því að þegar þeir spóla sig í gegnum þetta þá verður mýrin bara þykkari og erfiðari og fyrir vikið verður erfiðar að keyra yfir hana og við munum keyra mýrina eftir Þetta er bara eins og að henda öllu innihaldi mýrinar í stóra kitchenetvél. Já, og það er spurning hvort að við förum yfir brautina núna, sjáum hvernig það mun líti út, hvaða leiðir munu fara. Þá er ég komið með pennan á loftað sjálfsögðu. Við byrjum hérna vinstra megin á þessari mynd, akkurat hérna cirka er byrjunarliðið, þverum mýrina svona, svo er það vinstri næstum því uppeyja þarna, svo fara þær yfir pittin en upp úr honum hér. Svo hafa þær frjálst val nokkurn veginn hérna til að taka þessa lykkju hérna, svo kemur erfið beygja hérna í aðal pittinum og svo fara þær bara beint og þurfa síðan að koma upp úr mýrinni hérna í lokin. En miðjan þarna, þessi beygja hérna sem þeir þurfa að taka í miðjum og þetta er dýpsti og erfiðasti parturinn á mýrinni, það verður áhugaverðasti staður brautarinnar, það er ekki nokkur spurning. Þannig að við fylgjumst vel með nákvæmlega þessum stað hér og hver veit hvernig þetta þróast yfir daginn. Verður það þannig að fyrstu bílarnir fljúga þarna yfir en allir hinnir stoppa. Torfarabílarnir hafa aldrei verið meiri heldur en þeir eru í ár, þannig að kannski sjáum við það að allir fljúga bara þarna yfir. Hvað heldur þú, Kristján? Já, þetta er stór spurning hvernig þetta allt saman mun fara. Einhverja klippur að spilast hérna í bakgrunnum hjá okkur en þetta er bara virkilega áhugavert. Algjörlega og staðan eins og ég segi, Skúli er með þetta en bara 18 stigum á undan Geirivert og Ingvar Jónesson á ennþá góðan séns. Skúli er klálega í bestu stöðunni hérna. Hann er, eins og við vorum að tala hann að ræsa 7. en spurningin er hversu hratt mýrin skemmist. Fer hún í algjöra köku á fyrstu 4 bílunum, fyrstu 3 bílunum. Við höfum séð að gerast áður og eins og við vorum að tala um aðstæður á svæðinu er búin að vera þannig að það er búin að vera mikill snjór, þannig að það er mikið vatn í mýrinni. Ætti að vera allavega. Sjáum það kannski ekki fyrir að fyrstu bíl bara hreinlega fer í brautina. En ef hún er mjúk, þá gæti hún þess vegna verið orðin bara ónýtt eftir fyrstu 3-4 bíluna. Þannig að stóra spurningin er, Skúli verður bara í þeirri stöðu að við vitum þegar hann fer að stað að ef hann fer alla leið, þá vinnur hann og jafnvel vitum hversu langt hann þarf að fara. Já, í rauninni, ef að náttúrulega Skúli fer þetta á 350 stigum, þá er hann búinn að vinna, alveg sama hvað gerist. Þannig að við munum vita það áður, Geirivert mun vita það áður en hann fer í brautina, hvort hann eigi möguleika á fyrsta sendi eða ekki. Og svo náttúrulega Ingvar Jónesson sem fer hann að númer 2, ætti að vera það góðum stað að hann ætti að fara yfir. Þannig að hann mun byrja á að setja pressuna á Skúla og Geirivert og svo náttúrulega er ekki svo langt aftur í þá sem eru þarna fyrir aftan, Þór Þormar og fleiri. Þór náttúrulega fyrir aftastur, það mun ekki hjálpa honum. Nei. Þannig að þetta verður virkilega áhugavert hvernig þetta þróast og hann spurning hvort við fáum myndir af svæðinu að sjá hvort þetta sé að fara að byrja. Letson brautin, 7. og síðasta brautin, en þetta er alltaf ákveðin færsla að fara frá ánni yfir í mýrina. En mýrin er náttúrulega allt öðru í þessu braut heldur en allar hinna sem við þekkjum og kannski útskýra þess reglunar. Já, þetta er sem sagt ekki tímabraut eins og áin er. Þetta er keyrt bara eins og venjuleg braut sem þýðir það að 350 stig fast fyrir að klára brautina og svo færðu refsingar yfir því hversu gróflega þú ferð yfir stikurnar. Ef að þú ferð yfir stik og stikan fyrir undir miðjan bíl að þá
já, færðu 40 í mínus. Ef að þú ert bara með 1 hjól inn í brautinni, þá færðu 80 í mínus. Ef þú bara rétt snertir stikuna, mínus 20. Svo mínus 40 fyrir bakk og svo framvegis. Þannig að já, hérna eru ökumenn heldur betur að gíra sig upp. Við sjáum að Skúli Kristjánsson kom með stóra framrúðu. Snorri Þór, sjáum þetta, hann með litla brefalúgu til að horfa í gegnum. Þetta stórmagnað. En þetta segja ökumenn að virki, en náttúrulega framrúðan sjálf verður öll orðin grútskítug þarna mjög snemma. En Sævar Benónísson að gera sig kláran og skulum vona að allar myndavélar okkar séu komnar á sína staði hérna fyrir Letson brautina. Mér sýnist brautin vera að mestu klár. Sævar Benónísson að fara að leggja af stað. Já, spennandi fyrir að fá hljóði líka inn frá Hellu. Komið smá rók hérna undir lok dags. Já, það opnast alltaf þarna, leiðum að fer upp úr skurðinum þarna, þá opnar það fyrir vindinn. Þannig að það alltaf smá rók í mýrinni og það nú líka bara, já, og Sævar kominn af stað. Já, fylgjast nú vel með. Byrjar að fara þarna frá okkur. Netsambandið eitthvað að svíkja hérna, byrjumst afsökunar á þessu. Og svo fer hann yfir pittin þarna og svo upp til hægri. Allt í blóma hérna hjá Móra í augnablikinu. Já, og svo það þessi langa vinstri beygja sem ætti að vera tiltölulega þægileg. Býður nú við. Hann í einhverju basli hérna. Hann kominn út úr braut? Gæti það verið. Hann ætlar að bakka. Má bara bakka bílinn, þetta bara venjuleg braut. Ég nokkuð vissum. Dómarar segja út úr braut. Ekki festaði á leiðin út úr henni, Sævar minn. Hann var næstum því búinn að gera það. Nei, hann ætlar að reyna að halda áfram. Dómar að reyna að veifa til hans, það gengur eitthvað brösulega. Já, og því meðlega lengra sem hann fer, því verra það fyrir alla á eftir honum, því að einasti bíl að hræra upp í mýrinni, þetta Móri. Og við sjáum það, þráttur að fyrstur hann samt í brasi hérna. Já, þetta á eftir að vera að sjáu þið hvað hún blöyt eftir allan snjóin og alla rigninguna. En áfram fer Móri. Sævar Benónísson, það alveg þrjóska í Vestmannaeyjum. En þarna missir hann af endarliðinu, hann kominn beint hérna, hann átt að beygja upp til hægri eða það næst. Já, þetta var í fyrri kaflanum, afsakið þetta, það núna sem hann á að fara upp til hægri. Og að reyna, nei og þá festist hann. Hann rauninni fastur bara á kviðnum, hann ekki fastur í leðjunni. Það bara bakkið þarna. Og sjáu þið Móra, það ekki einn grænn hlutur á þessum bíl. Það ekki fer sentimeter á þessum bíl sem ekki brotinn. Já, hérna hér. En nú getum við fengið stöðutöflun upp á skjáinn því að nú hægt að fáum við stígin uppfært bara leið og bílar eru búin að keyra því að þetta ekki tímabraut. Sævar Benónísson, já, hann reyndi allavega, þetta var ágætis tilraun. Sjáum að Sævar sat í 9. senti fyrir þessa braut. En það spurning hvað dómararnir gefa honum mörg stig hérna því að eins og við heldum að hann væri komin út úr braut þarna, kannski þetta bara einhver 140 eða eitthvað, en ef hann var ekki út úr braut þarna, þá geti þetta nú verið alveg 250 fyrir lengt, eitthvað svo leis, kannski 230. Þannig að við býðum og sjáum með það. Honum upp úr. En næstur í brautina, Ingvar Jóhannesson á Víkingnum. Þarna sjáum við endarhliðið. Hann ætlar að fara í gegnum endarhliðið. Já, passar sig á stikunni líka, vel gert. Ja, það náttúrulega ekki notað stikur í mýrinni, þær myndu náttúrulega allar verða brúnar eftir fyrsta bíl, þannig að við notum flögginn. Það gengur aðeins betur en þau verða nú samt alveg brún svona þegar það líður á. Það væri sennilega gjálið sem Móri myndi gera, væri bara að fleyta ána og leiðin tilbaka til að ná okkur að drulluna af. Já, ökumenn hafa gert það í gegnum árin. Það svolítið svoleiðis og ökumennir sjálfur líka taka sér sundsbrett. Svona það ekki bara bílarnir sem eru skítugir eftir svona lagað. Hver næstur hérna í braut? Já, þá það Ingvar Jóhannesson. Þetta verður stórt. Heldur betur, eins og vorum að tala um áðan, hann situr rétt tæpum 100 stigum á eftir
Skúla. Já, Móri fór út úr braut hann miðbygg brautar eins og við heldum. Hann fær 170 fyrir lengd og 40 í mínus. Já. Þannig að hann var í rauninni komin út úr braut þegar hann festist. Já. Það verður eitthvað vandamál fyrir Ingvar í ljósi þess að förin eru þá í vitlausu rauninni. Já. Ingvar megum ekki gleyma því að hann er ekkert svo reynslumikill. Byrja vel hérna hjá honum allavega. Tekur þetta bara á ferðinni bara, Já. Ingvar bara búinn að keppa 13 keppnir fyrir þessa í torfærunni. En hann er alltaf ennþá í brautinni. Ég skil vel að menn villist þarna. Og þarna er hlið sem hann hittir á, vel gert. Og svo er það yfir aðal pittin hérna. En næra þessari beygju. Þetta verður tæft. Vel gert og þetta er ekki refsisti, Bragi. Nei, hann er að gera allt rétt en svo bara áfram. Er Ingvar að koma sér í tækifæri til að sigra hellutorfarna hér? Hann er allavega að gera allt rétt fram að þessu. Þarf að hitta á endahliði hérna, koma svo Ingvar upp úr pittinu með þig. 350 stig og núna er öll pressan á Geir Evert og Skúla Kristjáns. Heldur betur. Frábærlega gert. Og núna, ef að mýrin á eftir að versna, þá er Ingvar Jóhannesson bara í kjör aðstöðu til að vinna sína fyrstu torfærukeppni. Ég meina, hann hefur aldrei verið á velunapalli, ég held að sé nokkuð ljóst að hann sé búinn að tryggja sig það hér. Já, hann hefur ekki verið á palli hérna á Hellu áður, þannig að bara það að vera á velunapallinum væri góður árangur, en hann hefur náð nokkrum pöllum á ferlinum. Já. Og í gegnum endahliðið með stæl. Frábærlega gert. Það er ennþá við sjáum pínu rautt í bílinu honum, það var ekkert grænt eftir á Móra. Það munar sko að vera með svona sterkan lit undir. Já, græni er nú ennþá meira æpandi, við sáum ekki vott af honum. En næstur er það þá Grímur Helgusson á annarkvort brjálufrængu eða brjáluðufrængunni, við erum enn að rífast hvort það er. Já. Þetta er skrifað mismunandi á mismunandi stöðum. En hann er ekki mættur í rásmarkið. Nei, ég hugsa það að þeir nenni ekki að þrífa bílinn, þeir eru ekki í topplag og ætla ekki að mæta. Við höfum séð þetta svolítið í gegnum árin, ef þú ert ekki í topp 10, það borgar það sig ekkert að vera að mæta í mýrina, þannig að þú sleppir því bara. Því að það er náttúrulega bara að þrífa þessa bíla eftir mýrina, það tekur svona 2-3 mánuði. Það er alveg magnað að heyra sögurnar frá liðunum, því að liðsmenn sem er að gera við bílan er ennþá að finna búta af mýrinni bara í Akureyrakeppninni í ágúst. Og eða jafnvel bara, þó að þeir taki sko 1 ár í pásu, þá finna þetta samt eftir 2 ár. Því að þetta er náttúrulega ekki bara drulla, þetta er náttúrulega allt grasið og allt þetta bindir þetta svo vel saman, þetta er bara svo gott trefjarplast. Verður bara til lítið lífkefi hérna. Það er nákvæmlega svoleiðis. Sjáum að Sævar fer bara upp í 7. sæti þrátt hann sé búinn með brautina. Já, en núna er Ingvar á toppnum. Já, hann fekk 350 fyrir lengt, bara 20 í mínus, hann rétt snerti bara einhverja stiku. Skúli þarf að fá, 242 stig. Hér er verið að klappa fyrir Daniel Gunnar Ingimundarsyni, eins og við segjum búinn að vera að keppa í 25 ár, hefur ekki mist út ár á þessum 25 árum. Byrjaði að keppa árið 1998, byrjaði að keppa 2 árum áður en yngsti keppandinn í dag fættist. Ingvar fékk 20 refsistig á 330. Heldur betur, en þetta, ég meina það að Grímur ætla ekki, og ekki Daniel þá heldur. Já, var kannski fyrir að segja það þarna. Daniel ætlaði að sleppa þessu, þannig að Snorri Þóri þá bara næstur. Hann er að fara númer 3 hérna. Og það er bara Skúli næstur eftir honum. Já, þetta er bara að fara að gerast núna á toppslagurinn og þetta hjálpar náttúrulega bæði Snorra og Skúla gríðarlega að sleppa þarna 2 bílum. Já, Snorri var í 7. sæti fyrir þessa braut. Já, hvað með 1172. Já. Sjáum að þarna að hann á engan möguleika á sigri þó hann fái 350 refsilaust, er það ekki rétt reiknað hjá mér? Jú. Já, hann er enga möguleika sér. Nei, en getur hoppað upp í annarsæti ef aðrir lenda í skakkaföllum. Hérna, þetta er frábært skot af mýrinni og þetta svona sést þetta bara frá game. Það er hægt að sjá þetta Google Earth, en fylgjast með Snorra. Jájá, byrjar þægilega. Og þarf að fara upp úr pitnum þarna. Snorri að gera allt rétt hérna. Það fór vökvastýrið hjá honum hér í þessari keppni árið 2021 í mýrinni. Þar tapaði hann af sigri. Hann ætlar að hafa allt tipptopp hérna. Fer ekkert sérstaklega hratt hérna. Treystir á aflið í kórdrengnum. Já, og mér sýnist það kórdrengurinn endurgjalda traustið. Og þá er það lokaspretturinn. Snorri, hann ætlar að klára þetta. Hann er bara komin að góða ferð hérna í drullunni. Verður að finna endahlið þann upp til hægri eitthvað staðar. Gerði það svo sannarlega. Snorri Þór Árnason klárar þetta 350 stigum fyrir lengd. Svo er spurning hvað dómararnir sá margar refsingar þarna. Meðan við sjáum lítið hér í útsendingun af refsingum, þá skil ég ekki hvernig dómararnir sjá það. Þeir eru ekki mennskir.
Það er ein lítil lúa fyrir Snorra að líta út þarna. Annars þessi framrúða alveg ónýtt og þetta náttúrulega plast, þannig að það gengur ekki að nota rúðuþurrkur, þá verður plastið matt. Þannig að ökumenn að nota alls konar tækni í þetta, hvort að smyrja bara einhverjum efnum á þetta eða hvað. Jæja, Skúli, 350 stig, tryggja sigur hér, 330 stig. Gera það ekki? Jú, tryggja sigurinn hérna. Nei, þá getur Geir verið 2 stigum á undan, ekki 18 á milli þeirra? Það er rétt, 340 stig. 340 stig, hann fær 10 í refsingu, en það er bara þá, ef eina leiðin til að fá 10 í mínus er að stoppa eða snerta stíku í andarhliði, annars er minnsta refsing sem þú fær 20 stig, þannig að hann þarf að gera þetta fullkomið. Snorri Þór náði því ekki, hann náði 20 í mínus. Líkt og Ingvar Jónasson á Víkingnum. Já, það er besta skot sem við séum hingað til og núna er heldur betur pressan á Snorra í Letson-brautinni. Já, verður að fá allavega 250 stiginn til þess að sigra Ingvar. Já. Og miðað við hvað brautin, já það er þarna miðjan, aðalega. Já, það er þessi stóri pittur hérna í miðjunni sem er að koma núna, hann er ekki svo erfiður í þess átt, hann þarf að koma sér upp úr þarna, snertir stikuna, hann er komið með refsingu. Ég held að þess að hann fyrir undir miðjan líka. Býtum við akkur í bíla hjá sig? Nei, ok. Hann ætlar bara að taka stóran sveig hérna, næsta hlið, það er svolítið í það. Og yfir þarna, snertir stikuna vantarlega aftur þarna, hann er komið með svolítið refsingum og aftur þarna er það ekki. Jú. Er hann að festa sig þarna? Nei. Kemst upp úr þessu en hann verður að elta brautina, hann veit ekki alveg hvar hann er, hann sér ekkert út. Hann missir ekki að stíku eða það nokkuð. Nei, þarna er brautin, hann er búinn að finna hann aftur. Ég held að hann sé ennþá inn í braut, nokkuð viss það. Gæti verið að tryggja sér sigurinn hérna, þarf að hitta á loka hliðið. Gerði það sýndist mér. Já. En þetta eru talsvert mikið af refsingum, ég get staðfest að hann er ekki að tryggja sér sigurinn hér. Við þurfum að bíða eftir Geir Evert. Já. Og núna er heldur betur tækifæri fyrir Geir Evert. Sjáum að hann búið uppfæra Snorri komin upp í annarsæti með 1502. Þannig að hann er ekki yngvari. Þessi fremstur náttúrulega heldur betur að setja pressuna á alla þarna á milli eins og til dæmis Snorri núna. Hann stekkur upp fyrir Þór Þormar og Finn og fleiri. Þannig að þeir þurfa að allavega ná ágætis ferð. Já, bæði Þór Þormar og Finnur ræsa aftanlega þess að braut, þannig að það er bullandi pressa á þeim. Jæja, Andri Már að fara í mýrina í fyrsta skiptið. Bara í Skúli 290 stig. Já, fær þarna 60 í mínus, fær 350 semst fullt hús fyrir lengd. Er þá öruggum með annarsæti, en þetta galopnar allt fyrir Geir Evert Grímsson. 330 sem við sáum áðan sem bestaskor, bæði frá Snorra og Ingvari. Ef Geir Evert nær því að þá er Geir Evert að vinna þessa keppni. Þetta eru, já, 290 stig. Þannig að 310 stig eða meira fyrir Geir Evert, tryggir Geir Evert sigurinn. Þannig að staðan samkvæmt mínum reikningum. Já, samkvæmt mínuskjali, þá, já, hvað sagðið þú? 331? Hann á 14 börn og 1 á leiðinni. Já, samkvæmt mínum reikningum þarf Geir Evert 310 stig í þessari braut til að tryggja sér sigurinn. Það er eitthvað á reiki hérna, hútarnir frá brautinni, en fullt hús allavega að tryggja það. En við erum að fá Andra Má í brautina. Fjölnir Guðmarsson virðist ekki alltaf að fara. Nei, hann ætlar væntanlega að spara bílinn bara hérna, enda ekki í toppslagnum, þannig að fylgjast með Andra. Þetta er í fyrsta skipti sem hann fyrir þessa mýri allan í keppni. Hann er nú af Suðurlandinu, þannig ég get ekki staðfest hvort hann hafi farið í mýrina á sínum frítíma. En það er stór framrúða í Kúreganum sem nær alla leið. En hann þarf nú aðeins meiri hraða hérna sem hann hefur ekki. Er hann að festa sig hérna snemma í brautinni? Eða Við hvað? sleppa með það. Nei, rífur sig upp úr þessu Kúregin. Þá þarf að finna réttu leiðina. Mismunandi hvort að, já, það er svona kötta flest allir þessa beygju hérna og negla sér yfir pittin hér. Já, gerir þetta af stakri príði og svo yfir dýpsta hlutan og þetta er að verða þyngra og þyngra. Er mýrin að fara að ná í sitt annað fórnarlamb hér í dag? Nei, Andri segir nei við því. Hann ætlar alla leið. Svo er þetta orðið bara á hérna síðustu parturinn. Hann fleytir bara ofan á þessu og svo er það bara enda hliðið. Það er að klóra sig vel hérna í gegnum það. Ólseigur klárar þetta með stakri príði
og bara frábær fyrsta torfærukeppni hjá Andra Má. Já, eins og nokkuð ljóst að hann að klára í efri hlutanum hérna, voru 23 bílar skráðir. Hann klárlega að klára í topp 10 myndi ég halda. Já, hann fær stigasæti í sinni fyrstu keppni og þegar það eru 21 bíll í flokknum að það var það nú ansi góður árangur. Já, 350 fyrir lengdina hjá Andra Má. Já, eins og sáum fór alla leið og var ekkert að villast. Eftir stafstöður refsistigum, en eins og staðan núna leiðir Skúli. Já, Haukur Viðar Einarsson var 14. fyrir þessa braut eftir að hafa ekki klárað fjórðubrautina. Það eru bara 10 refsistig á Andra Má. Já, vel gert, það var bara stikan í endalið. Það er eins gott að Geirivert að fylgjast með. Ef hann nær því að þá er hann að ná fyrsta sendinu hérna. Skúli var of grimmur á stikunum, en jæja, hvað gerir ríkjandi Íslandsmeistarinn Haukur Viðar Einarsson? Með vel rúmlega 1000 hestöfl undir hægri fætinum. Já, auðvelt hérna til að byrja með. Ég mest forðið hver fundu Öxul. Já, ef ég þekki torfæruna rétt hefur eitthvað lánað honum Öxul bara. Úff, hann næstu í festur þarna. Hann er ekkert að velta sér upp úr því að fara eitthvað upp úr pitnum. Hann ætlar bara að vera, nei, á þarna var mótor. Þetta var eins og í ánni, manstu, að hann bara mistir afl þarna og hann er ekki að fara að spóla sig upp úr þessu. Ég held að ég getur lofað þér því. Hvort að hann reyni það eða ekki, en þetta verður þá bara eitthvað einhverjum 200 stig fyrir lengd. Kannski rétt tæplega. Þá þarf að moka hekluna þarna upp úr pitnum. Og snjógræjan er mætt á staðinn. Bjarni er hægt að keyra snjóbílinn. Hann er mjög stoltur að það ekki. Já, þá var verið að sækja Hauku upp úr leðjunni. Það var spurning kannski á meðan að við gerum það að við sjáum aðeins hvernig þessi keppni leit út hér í fyrra. Það er að segja fyrri daginn. Við sáum svona helstu tilþrifin frá því fyrra á seinni deginum áðan. Það er spurning hvort að við getum fengið þess að tilþrifin fyrri daginn líka, því að þetta mun taka sinn tíma að ná heklunni þarna úr, þó að flugbjörgunarsveitin á Hellu er alltaf með puttan á púlsinu með þetta.
Já, svona leit þetta allt saman út í fyrra. Kristján, það hörkuslagur núna fyrsta sætið og nú fer að styttast í næsta bíl bara, held ég, í braut. Sjáum hvernig staðan á Hellu akkurat núna og við þurfum að kíkja á stöðutöfluna því við vorum að nýta tíma til að fara yfir allar tölur og það virðist vera sem svo að það sé 331 stig á milli Geir Everts og Skúla Kristjánssonar akkurat núna. Já. Þannig að hann má Geir Everts verður að fara alla leið og maður bara fá 10 refstig. Akkurat, 340 stig það sem hann þarf eins og staðan núna. Við skulum skipta yfir á Hellu því að það fer að styttast í næsta bíl í braut og hver næstur í braut? Það ekki hreinlega bara Skúli? Nei, það ekki hreinlega Geir? Nei, Geir það tiltölulega langt í Geir. Guðmundur Elíasson hérna. Hann tilbúinn í ránsliði. Geir Evert fjórði síðastur í brautina en hann ætlar svo margir að sleppa. Já, og sjáum þarna að eins og við segir, Geir Evert þarf 331 stig sem þýðir 340 og ofar. Þá hann öruggur því að það ekki hægt að fá 331 stig í venjulegri braut, það bara í tímabrautum sem að gefið venjuleg stig. Hérna sjáum við að það búið að draga Hauk upp úr mestu leðjunni, spurning hvort hann á að setja hann í gang og keyra í burtu. Hann nú ekki við stýrið, þannig ég hugsa ekki. Mótorum fór nú hjá honum í mýrinni í fyrra. Þá var hann með aðal keppnismótorinn sinn, hann ennþá að bíða eftir þeim mótor, fær hann seinna í sumar. En já, það mýrin ekki góð við Hekluna. Nei, það virðist ekki í fallegu sambandi. Þetta Letson brautin, Haukur að koma sér úr henni og Guðmundur Elíasson frá Víki Mýrdal að gera sig kláran á ótemjunni og hann fer af stað. Hann byrjar þetta bara af stakri príði, Guðmundur. Og yfir pittin hérna. Já, tekur þá stikuna, var næstum því út úr braut þarna. Það sennilega mínus 80 á þessari stiku eða hvað? Nær bara ekki að beygja þarna áður en að bíllinn sekkur. Hann að festa sig? Nei, nær að klóra sig upp úr þessu eða hvað? Nei! Ótemenn föst í mýrinni. Þetta að verða verra og verra og Geir Evert á eftir að fara í brautina. Þá þarf snjóbílinn á svæðið að sækja ótemennina upp úr leðjunni. Já, þetta gæti orðið erfitt. Já, hérna hér. Þetta mun taka eitthvað smá tíma. Þetta gekk ekki alveg nógu vel hjá Guðmundi. Hann 170 stig og 60 í refsingu. Þetta mikið refsingur. Þetta dásanlegt faratæki hérna, snjóbíllinn á Hellu. Nýtist vel í mýrina. Við erum ennþá í Letson-brautinni. Það segir sig ekki. Já. Það er gott að skóla þegar þetta ennþá blautt, já. Það tekur nú ekki nema 3 mánuði en á að reynsa þessa mýri þar. Hérna. Það Páll Skjóldal. Hann næstur. Já. Ná Pall næstur hérna. Hann hérna upp úr mýrinni. Bíllinn á honum á eftir að skána mikið með bíl í mýrinni. Þannig að sjáum við stemminguna Hellu. Með ljótari filmum sem ég hef séð. Sælir. Og Páll Skjóldal næstur í braut. Það verður mjög spennandi. Já, maður fara að stað hérna núna.
Rollan kann vel við sig í mýrinni, Bragi. Já. Það komið vor, það þarf að senda þær út að leika. Og hann byrjar þetta sterkt. En mýrin að verða verri og verri. Þannig að nú þurfa ökumenn að halda hraða yfir mýrina. Heldur betur Geirivert situr ykkur þar og fylgist með öllum núna. Veit að hann á ennþá möguleika á að sigra þetta. Ég held að Skúli, fer örugglega alveg hann en hann veit að hann í betri stöðu hérna akkurat núna. Bombar þarna ofan í beyguna en bílinn ekkert að kasta til að mjúk lending í mýrinni. Og hérna hann við það að festast en Rollan fjórhjóladrifin og þrjósk. Þetta eru þrjóskustu dýr sem hún finnur. Og hann að komast upp úr þessu eða hvað? Nei, hann að festa sig. Hann ætlar ekki að gefast upp. Hann á ferð? Nei, ég trúi ekki að En það mátti reyna. Já, hérna hér. Og áhörendur kunna að meta þetta og aftur, það ekki vottur á neinu hvítu á þessari rollu. Nei. Ég minn þetta strókarnir ná bara einhverja 10-12 metru upp í loftið. Slíkurinn krafturinn í þessum torfæri tröllum. En þá þarf aftur að sækja að ræsa út snjóbílinn og þetta að þróast bara alveg eins og við heldum, Kristján, að mýrin að versna. Páll var 190 stig fyrir lengd. Það var 80 refsingu. Páll að reyna að koma út úr bílnum þarna. Veit ekki alveg af hverju. Ég hef ekki séð. Neitt bomba, harkalega út í mýrina eins og snjóbíl. Já, það er ekkert sem stoppar þennan skriðdreka. Þessi bíl hefur verið að hjálpa ökumönnum í mýrinni í áratugi. Já. Það nú bara svoleiðis. Þetta ekkert annað í boði. Nei. En þetta verður þá bara rétt rúm 200 stig fyrir lengdina fyrir Pál. Sjáum svæðið hérna. Áhörundur aðeins farnir að fækka. Sumir ætla að reyna að komast fram hjá trafíkinni. Ef allir bílar fara í mýrina, þá eru 6 bílar í Geirivert Grímsson og mýrin að versna hratt núna. Já. Og þetta lofar ekki góðu fyrir Geir. Nei, hann þarf einhvern stórkostlegan akstur hérna. Þarf að fara á fullu húsi stiga. Já. Ætlan sér að ná Skúla hérna. Spurning hvort að 340 dugi Geir. En svo bara spurning ef að Geir ekki að fara að komast alla leið. Verður það þá Ingvar sem nær öðru sætinu. Ingvar heldur betur búinn að rífa sig í gang hérna í síðustu 3 brautunum. Þetta að keyra. Sem svona efstu sæti. Menn eru mýgandi spennti væntanlega að vera á palli með Geir. Hann vanur að kissa það sem hann með á palli. Sittur hérna bara upp á bílnum. Já. Hann kemst á alla, hann klárar mýrina með smá hjálp. Já. Og hann með réttu dansbórinn, Páll Skjóldal Jónsson. Tökum hann fram að hann kallaður kindastrákurinn af því hann var með krullur. Það ekki út á neinu öðru. Hann hefur engan sérstakann áhuga á kindum. Já, Jón Reynir kominn af stað á Thunderbolt. Heldur betur. Stóð sig mjög vel ofan á vatninu, hvernig verður hann í mýrinni? Já, að komast ágætlega hér í gegn. Nei, hittir ekki á hliðið. Nei, heyrðu. Er það ekki rétt hjá mig? Nei, hann fór í gegnum hliðið, held ég. Það er bara orðið svo litu hvítastikar, eða ekki? Já, ég átta mig ekki að þessu. Spurning hvort einhver dómar að fara að veifa til hans. Ég held að hann hefði sloppið. Þetta var held ég bara litu hvítastikar. Er það ekki? Jú, það síðan næsta hlið liggur þarna við hliðina á. Já. Og það í hina áttina og hvítastikar vinstra megin. Svakalega reykirinn hérna, Bragi.
Það er spurning hvort að turbínan er eitthvað að gefa sig hérna, en hann er allavega fastur. Ég held að sé bara nóg af vatni og svo er bara pústið að blása þessu undan. Já, spurning hvort að vatni er að smitast eitthvað á staði sem það á ekki að vera eða eitthvað, en það er hárrétt hjá þér að Thunderboltinn fer ekki lengra og Sævar því búinn að klára sinn dag í dag. Og enn og aftur þarf snjóbílinn að fara að hjálpa keppendum. Þá kannski á meðan að þá lítum við aðeins á sögu torfærunar, þar að segja hellutorfærunar, því hér hefur verið keppt síðan 1973. Nú það held ég að vera lítið mál. Nú held ég að Kóks var með að fara að vara sig, ha? Flugbjörgunarsveitin á Hellu hélt sína fyrstu torfærukeppni sumarið 1970. En keppni helgarinnar verður svo 45. sem sveitin heldur, en allar keppninnar hafa farið fram á sama svæði. Gryfjurnar eru staðsettar 3 kílómetrum austan við Hellu og hefur svæðið nánast ekkert breyst á þeim 50 árum sem keppt hefur verið þar. Vissulega hafa brautirnar sem bílarnir eru látnir aka þróast gríðarlega í gegnum árin í takt við getu torfærubílana. Fyrstu árin var nánast eingöngu keppt á óbreyttum jeppum og voru það 4 strokka Willys-jepparnir sem oftast báru sigur úr bítum. Á miðjum 8. áratugnum fóru ökumenn þó að breyta jeppum sínum enn meira og var það þá sem við fyrst fórum að heyra í VAF 8-vélunum sem allar götur síðan hafa einkennt íslensku torfæruna. Þróunin var svo enn meiri þegar að Benedikt Eyjólfsson mætti fyrstur allra með skófludekk undir í Willysnum sínum. Brautarlagningin þessi fyrstu ár var svolítið öðruvísi en við höfum að þekkja í dag. Til dæmis þótti alltaf jafn skemmtilegt að láta ökumenn hlaupa úr bílum sínum í miðri tíma braut og reka niður nagla. Einnig var ein brautin á Hellu lögð þannig að ökumenn þurftu að bakka upp lengstu brekkuna. Benedikt Eyjólfsson vann hellutorfæruna 3 ár í röð í lok 8. áratugarins. En svo var komið að heimamanninum af Suðurlandi, Bergþóri Guðjónsinni, að hirða gullir. Rauði Willys-jeppinn með litlu Volvo turbovélinni virtist henta löngu sandbrekkunum vel og Bergþór vann 5 hellukeppnir á 9. áratugnum og Þorsteinn bróðir hans eina. Það var einnig á þessum tíma sem að vatnaaksturinn fór að verða áhugaverðari. Hróarslækur hefði verið notaður margoft sem tímabraut, en það var ekki fyrr en rúmum 20 árum eftir að fyrsta keppnin fór fram. Nú er Ingimar Björnsson mættur í brautina á smiðjubombunni og byrjar þetta þægilega. Og hitta ná hliðið þarna, sýnist það. Hann hafi sloppið með þetta, en fær væntanlega eitthvað refsingar þarna, en nær hann að klára þetta núna. Því að eins og við erum að sjá, mýrin að verða nánast ófær hérna, en Ingimar, hann ætlar yfir. Já, er samt í brasi hérna núna, en er ennþá ferð. Já, og er á meiri ferð en falli hérna. Já. Nýtti sér kantinn þarna og er komin á ferðinu og ætti að klára þetta auðveldlega, þarf bara að hitta á endanliðið. Já, glæsilegt, Ingimar Björnsson kominn yfir og þetta gefur nú Geirivert von. Heldur betur. Spilum að sjá stigatöflun aftur hvar Ingi var fyrir þessa braut. En já, verður líka áhugavert að sjá bara hversu mikið að stigum að fær. Akkurat. Finnur Aðal Björnsson næstur í braut á Refnum. Þvílík fyrsta keppni hjá Finni á Refnum. Búinn að standa sig með stakri príði. 120 refsistig á bombuna, Bragi. Já, þetta er farið að verða svo strempið þarna og það geti verið vandamáli fyrir Geirivert. Já, spurningin fórst stöðutöflunin hér núna, eins og staðan núna. Þá er Skúli með sigurinn í hendi sér, það er bara Geirivert sem getur breytt því. Já. Finnur næstur í þessa 7. og síðustu braut, Letson brautina. Þór Þormar getur líka ennþá komast á pallir, hann náttúrulega fer síðastur. Já, Finnur sömuleiðis á alveg möguleika á velunapalli. Og alveg góða möguleika, svona 300 stig.
þá er hann komin upp fyrir Snorra. Eitthvað bras á björgunarsveitarmönnunum. Já, Ingi er náttúrulega eftir að fara og Þór. Vissulega, Finnur kemst á pallinn í smá stund allavega. Já, ef hann gerir vel. Þetta gengur ótrúlega vel. En við sjáum það að af síðustu 6 bílum, þá var 2 farið alla leið. Já. Og undan því þá voru sko 3 af 4 búin að fara alla leið. Nákvæmlega, þetta er fljótt að gerast hérna í mýrinni. Guðlaugur Sindri hefur ákveðið að fara ekki í mýrina á Olsen. Þá fyrir Finnur að leggja af stað. Já, það er stemming. Ég vildi óska þess að ég geta sagt ykkur hver þetta var, en það var bara... Þetta var bara drullugur maður. Það verður að hlaupa til að faðma kinnin á svæðinu. En það er ennþá verið að græja brautina. Það er vantarlega einhver flögg sem að þurfti að græja þarna. En bara það að Finnur sé að fara núna, þá er náttúrulega bara spaðinn og svo gerivert. Fyrst að þetta 2 bílar út þarna á milli. Nákvæmlega, já, Finnur. Skildi Derið hjálpa honum hér? Pottþétt. Já, af hverju ekki? Ég get ekki nefnt neitt stað sem að Derið hjálpa honum ekki. Næstu við komin upp. Herri, þá takir þetta ferðinni. Já, hann sér það er bara eina lausnin ef þú ætlar ekki að festa þig. Svo Jeremy Clarkson sagði, þetta er lausnið öllu. Já. Power. Hraði og afl. Já, þetta getur verið sniðugt. Þannig að fara hérna langt til hliðar. Í staðinn verður þessi beygja mjög kröppin að gera þetta frábærlega. Eins og rallaukumaður bara þarna í gegn og er komin að góða ferð hér í gegn. Þetta er vélsleða reynslan Hittir á loka liði, þetta var geggjabræði. Finnur Albjörnsson, hann keyrði þetta bara eins og hann væri á vélsleða. Heldur betur 350 stig fyrir lengdina. Ég held að hann sé alveg 100% að komast upp fyrir Snorra hérna. Já, var þetta ekki allavega 30 refstig? Jú, ég hugsa fleiri, hann var duglegur á stigunum. Já, vantarlega 40, hann tók nú enga stigu í endahlið. Nei, tók eina hann að grimma, 40 stiga stigu, alveg pottþétt. Ég held að hann verði með alveg einhver 80 mínusjafnvel, við bíðum að sjá hvað dómararnir segja. Meðan við fylgjumst hér með Þórði Atla Guðnýjarsinni á spaðanum. Sér eitthvað? Þórður Atli að gera sig klár meðan við bíðum eftir stigum frá Finni. Og næsti bíll í braut verður Geir Evert Grímsson. Hann kemur á eftir Þórði Atla. Brautin er klár. Þetta er heimakeppni Þórðar. 150 fyrir lengd. Hann á heima á Hellu. Byrjaði að keppa í torfærunni í hitt í fyrra. Og þarna fengum við staðfestingu á því frá kynnum á staðnum. 120 í mínus. 350 stig fyrir lengdina hjá Finni. Þannig að það eru bara 230 stig upp á krafsinu. Jæja, Þórður. Hann er ekki alveg búinn að eiga sem besta dag. Þórður situr í 15. sæti fyrir þessa braut. Kannski getur hann mögulega komist upp í topp 10 en þá þarf hann að standa sig vel hérna. Og hann heldur upp í góðum hraða hérna og hittir á hliðinn en er að taka stigurnar svolítið gróflega hérna. En hann verður bara að halda upp í hraða, ætla hann sér ekki að festa sig hérna. Tekur utan verða línu þarna og það er að skila honum góðum hraða hérna í gegn. Og hann er að klára þetta hérna. Nei! Skipting! Sjálfskiptingin er farin! Nefn hann hafi bara mist hann úr gír. Ég held ekki, ég held að sjálfskiptingin sé að yfirgefa samkvæmið hérna eða hvað. Spurning hvort það geti reynt að koma um í gang aftur og af stað. Þetta er agalegt með eina bíllengd eftir í endamarkið. Að þá gefur skiptingi sig, þetta er ekki í fyrsta skipti sem við sjáum þetta. Sjálfskiptingar eiga það til að gefa sig í mýrinni, það slík eru átökin hérna og Þórður Atli er að gefast upp. Spurning hvort það geti ekki bara labbað í endamarkið, það er það stutt í það. Nei, hann ætlar nú frekar bara að stýra bílnum þegar að græjan kemur að sækja hann. Gríðarlega svekkjandi fyrir Þórð Atla þarna. Þetta þýðir það væntanlega bara einhver, 220 stig eitthvað svoleiðis. Þetta er hans 14. torfærukeppni. Búinn að keppa í öllum keppnum síðan hann byrjaði í hittifyrra. Og alltaf að standa sig betur og betur. Besti árangur hans á Hellu var í mitt annað sæti, það var hér í fyrra. Nær því ekki í ár. Og
Svo ekki nóg með hann komst ekki alltaf leið þá fekk hann talsvert af refsingum líka. En hann fær hjálp í gegnum endamarkið hér. Við ætlum að sjá hvað stig Þórður alltaf hér. 230 fyrir lengd og 120 í refsingu. Og þar fáum við það. 110 stig samtals til Þórðar. Og þá er það Geir Evert sem næstur í braut. Hérna mun keppnin ráðast. Þetta er spennandi að sjá hann fara. Heldur betur. Þetta er það sem við erum búin að bíða eftir Geir Evert. Hann þarf, ég raunur bara fullt hús stiga til þess að geta tekið sigurinn í hellutorfærinu hér. Það er að byrja á að komast alla leið og ég má nánast ekki snerta neina stikur. Það má ekki snerta neina stikur, mætti kannski krækja eina í endamerkinu. En eins og ég segi, hann verður að hitta bara fullkomið í gegnum öll lið hérna. Það er verið að bíða eftir að brautin verið klár, það er verið að setja upp fánana. Það er náttúrulega alltaf erfiðara fyrir starfsmenn að setja upp fánana því að það verður erfiðara fyrir þá líka að reyna að vaða í gegnum mýrina þarna. Geir klárar á 350 stigum og fær enga refsingu. Þullurinn á staðnum átt að segja á þessu líka. Þetta er gríðarlega spennandi eins og alltaf í Sindratorfærunni. Það er alltaf þangað til í lokabrautinni, Letson brautin. Hér munu úrslit ráðast. Geir Evert bara með 3 sigra á ferlinum. Kemur svo 4. í dag, hann á ennþá eftir að vinna Íslandsmeistaratitil. Hann vann Bandaríkjatitilinn síðasta haust. Þannig að hann er í bullandi formi. Þessi bíll hefur auðvitað oftast verið í þessari stöðu. Hann þarf fullt úr stiga hér eins og áður hefur komið fram. Risastórt er bara að heyra frá hann nokkur sem yfir daginn. Það er búin að hörku stemming í hans herbúðum. Sleggjan flott, bíllinn öflugur og Geir Evert í toppstandi hérna. Hann er alltaf á velunarpalli. Hann þarf nú bara einhver 200 stig í velunarpallin. Næstur í braut er Geir Evert á sleggjunni. Það verður vel smurður eftir þetta. Ég þori ekki að segja. Jæja. Þá er brautin að vera klár. Þórður Atli kominn úr brautinni. Brautarstafsmenn að koma sér á sína staði. Og ég meina, sko, Geir Evert, ég ætla að vera að segja, hann hefur enga tapa, en hann hefur samt hellinga tapa því að við erum að tala um 350 stig upp á topp, en já. Það dugar bara svona kannski 290 eitthvað svoleiðis eða ná yngvari. Það er bara málið, hann verður að ná að tryggja þetta annars þetta allavega. Já. Þannig að, já, ef hann reynir að vanda sig of mikið og festist á bara í 170 stigaðliðuna þá náttúrulega hann að tapa öðru setinu. Þannig að þetta er erfið staða sem að Geir er í. Hann getur tapað velunarpalli hérna, skilur við. Já, ef hann festi sig mjög snemma. Hann þarf 200 stig, bara til að ná Snorra. Það er akkurat málið. Já, 210 raunur. Já. Og það er runni eftir stóra pittin í hægri beigunni. Þannig að, eins og segi, ef hann vanda sig til dæmis ef hann stoppar að samast á Thunderbolt, að þá er hann ekki að fara að ná velunarpalli hérna. Andri Már, kúrikinn okkar. En við veitum ekki alveg eftir hverju við erum að bíða að þessu sinni. Stígin eru klár hjá öllum keppendum. Flaggi komið á loft. Já. Þetta, hérna með keppnin ráðast. Letson brautin. Allt undir hjá Geir Evert og af hverju hann ekki farin að stað þetta koma bílnum í gang. Komin að stað, Geir Evert Grímsson, hann það fullt úr stigabræði. Og byrjar þetta vel, er ekkert að fara of hratt, hann er að vanda sig hérna og svo snýst þetta bara hversu mikið hann mun sjá. Snert ekki stikuna þarna. Hvernig er þetta hlið? Það hefur verið erfitt fyrir ökumenn. Ég bara sé ekki stikunar, Kristján. Ég held hann að fara á þessa. Nei, það er engin hreyfing á hann. Já. Það gæti verið ennþá refsulegt. Við munum bara fá þetta staðfest þegar við fáum það frá dómurum. Það er ómögulegt að reyna að gíska eitthvað á þetta. Já, fyrst að Geir Evert bara komast alla leið. Þá sjáum við hversu mikill hausverk þetta verður fyrir okkur. Næsta hliðið er hér. Hann tekur þessa stiku, það er ekki alveg klálega. Og hann er komin lengst út úr. Já, ég hugsa hann sleppi með þetta, þess að hann er ekki út úr braut. Hann næri að hitta á þetta hliðbræði. Já, en fyrsta setið að fara, hann er komið allt og mikla refsingu. Ertu viss? Ég held það, en hann er að klára þetta hérna.
Þarf að ná hérna upp, að festast í endanum fyrir gegnum hliði. Bara þetta allavega 350 stig. Ég ekki viss að hann hafi tekið marga stigur hérna. Nei, þetta verður virkilega áhugavert. Hann var alltaf sést inn í bílinn af drullu hann ekki viti hvernig Geirivert sér út og nú þurfum við bara að bíða með öndina í hálsinum eftir dómurum og við sjáum að Kristinn Sveinsson mættur þarna en já, við vitum ekki stöðuna en það spurning hvort við getum skipt yfir á Kristinn. Hvernig þetta? Til hamingju með sigurinn. Heldur þetta sé sigur eða? Þetta mjög líklega sigur. Hvernig líst þér á það? Geðvegt sko, algjörlega geðvegt. Þetta var flott ferð hjá þér. Það munaði litlu og færir hann út úr braut. Já, maður sér ekki skít sko. Nei, ég skal alveg trúa því. Herru, til hamingju með þetta. Íslandsmótið byrja vel. Heldur betur. Það verður bara að bakka þetta upp í Hafnarfirði. Það bara þannig. Herru, glæsilegt, til hamingju með hennar árangur. Bara þakka þér fyrir. Kristinn svolítið að bara skrifa þetta þarna, þetta langt því frá að vera staðfest. Já, samkvæmt mínum tölum þetta ekki rétt Bragi, hann að fá 60 refsistig. Já, það Geirivert í öðru sæti hérna, það Skúli Kristjánsson sem að vinna Sindratorfarinn árið 2023, það á engin möguleika að ná honum úr þessu en þá Bjarnþór mættur í brautina á Olsen. Geirivert verður að setja sig í annarsæti, það staðfest. Geirivert verður að setja sig klárlega við annarsæti. Og jafnvel þriðja, hann gæti verið að detta fyrir aftan Ingvar. Nei, kemur í ljós. Hann að sleppa held ég. Bjarnþór í smá basli, þarf að bakka hérna, verður að passa að bakka ekki meir en bíl lengt. Hann rétt sleppur upp fyrir Ingvar. Já, þarna sjáum við staðfestingu á því á okkar stöðutöflu. Geir nær öðru sætinu en það Skúli Kristjánsson sem að vinnur Sindratorfarinn, byrjar tímabil á 20 stigum en Bjarnþór í brautinni, fylgjumst með nýliðanum hérna. Og býðum nú við, hitt hann á hliðið þarna, ég ekki svo viss það, ætlar að reyna að koma hérna megin af þessu. Og hvert hann að fara núna? Hann eitthvað að villast, hann Bjarnþór. Það vont að villast og festast á þeirri leið. Já. Maður þarf að hafa alveg 100% áætlun þegar farið í mýrina því að skygnið lítið og þetta var ekki alveg nógu gott hjá Bjarnþóri. Það var spurning hvort að Kristinn búinn að hafa upp á Skúla og við skulum skipta yfir til Kristinns. Jæja, þá okkar allra besti kall frá Akureyri að mæta. Jæja Skúli, til hamingju, þú ert sigurvegari hér í dag. Já, takk fyrir það. Það leit út fyrir að Geir hefði tekið þetta en það er ekki rétt, þú ert sigurvegari, þannig að Íslandsmótið byrjar glæsilega öður. Já, þetta byrjar bara helvíti vel og góðu slagur við Geir hérna í dag. Já, það munaði bara pílsári. Já, það er bara þannig sko. En þetta sýnir rauninni bara hvernig Íslandsmótið verður í sumar, það verður mikil barátta greinilega. Já, ég er spenntur fyrir þessu sumri og bara vona að gangi vel. Og bíllinn alveg heill og allt eftir mýrina? Já, það er ekki annað að sjá. Glæsilegt, til hamingju með hennar árangur. Takk fyrir það. Þannig fyrst að lega að meta það. Ég vil fá að sjá Kristinn labba núna aftur til Geirivert og segja hann ekkjulið. En ég kann að meta þetta að það er ekki annað að sjá en að bíllinn sé lági. Ég sá engan bíl þarna, ég sá bara moldarflak. Hann blandast vel í umhverfið þarna, það er óvænt að segja það. Þetta er lífrænn torfæribíl. En Þór Þormar, hann verður síðastur í brautina þegar það verður búið að fiska Bjarnþór þarna upp úr svaðinu. Heldur betur. Og Þór á ennþá alveg góða möguleika að komast allan upp fyrir Snorra. Á möguleika á velunapalli með fullhúsi stiga. Er það ekki rétt hjá mér? Getur hann ekki farið upp í 1585? Jú, hann getur komið sér upp í þriðasæti með fullu húsi stiga. Já, má ekki tapa svo mikið sem 10 stigum. Og ég held að það sé bara ekki gerlegt í augnablikinu. Ekki eins og mýrin núna, en ætti eigin góðum sem að komast upp fyrir Snorra. Það skiptir máli bara Íslandsmótið að gera. En Ingvar Jóhannesson án efa svona maður keppninnar að mínu mati með fullri virðingu náttúrulega fyrir Skúla og öðrum að Ingvar að ná sér á velunapalli hérna í fyrsta kit sem hann nær því á hellu en Þór Þormar kominn á stað, síðasti bíll í Sindratorfarina. Býnur hliðinn dottinn af hann hjá honum. Hann í einhverju tómu baslættar en að bakka út í mýrina, það er aldrei sniðugt. Þetta er allavega ekki velunapallur, svo mikið ég veist. -40 fyrir bakkið. Já, hann búinn að missa velunapallinum.
En þá möguleika að vera fyrir Snorra, en eins og segir, nær ekki Ingvar úr þessu. En bíllinn er bara eitthvað að freda hérna, hann er ekki að virka. Hann er í einhverju basli. Þór klárar á 300 heimlistöðum, þá fyrir hann í 8. sæti. Þetta er verið brjálaður, þegar hann heyrir það. Jæja, þá ætla Þór að reyna að finna réttu línuna hérna. Getur hann treyst á aflið úr Þór. Já, það er nóg afl. En má ekki missa hraðan, hann er að gera þetta vel. Stóra spurningin er, getur hann treyst á það því að þetta virðist eitthvað vera eitthvað brösulegt en er að komast hérna í gegn og kemur með góða línu inn á lokakaflan Bragi. Heldur betur. Og svo bara upp úr. Listilega gert hjá Þóri Þormar. Hann er aðeins að fredda en hann ætlar að klára þetta. Þór Þormar Pálsson, 350 fyrir lengd. Mun fá einhver refsistig og við bíðum eftir að sjá hvað dómararnir gefa honum þar. Spurningin er hvort hann fær meira en 80 refstig. Já, ég hugsa, það þarf að bíða eftir dómarunum með þetta. En það er allavega svoleiðis að Skúli Kristjánsson er sigurvegari hérna í dag og liðið hjá Þór koma að hitta sinn mann, hann fór síðastur í mýrina. Nei, það eru þetta Óskar Jónsson sem er eftir í sérubúnum göttubílum. Og svo er spurning með Kötlu. Já, hvort Aron ætli að skýta Kötlun út. Það er einhverjir sem hafa sagt að Danni sé ekki gáðaður. Biðumst afsökunar þessu, það er að sjálfsögðu Óskar Jónsson sem er eftir. Hann er á hreinu bíl. Óskar situr í 12. sæti sem er magnaðar árangur á sérubúnum göttubíl. Sjáum hvað hann gerir hér. Sérubúnu göttubílarnir ekki á afkasta miklum dekkjum og sérubúnu bílarnir, þannig að þetta ætti að vera talsvert bast fyrir Óskar hérna, en hann byrjar þetta vel. Þetta er aldrei búið að vera frábært dagur hjá okkur. Enginn búinn að spasa sig. Þór Þormar fekk 120 refsistig Bragi. Já, hann er þá ekki að fara, kemst hann upp fyrir Snorra, nei, og Óskar fastur þarna, hann bara gafst upp, úlfurinn. Nei, hann er Þór Þormar ekki meira að segja að enda einu stigi fyrir neðan 5. Það er spurning. Nei, hann endar rétt fyrir ofan 5 með 1465 stig. Samkvæmt okkar útreikningum. Já. Svo náttúrulega er þetta í rauninni ekki alveg endanlega staðfest úrslit, þá eftir kærufrestur og eftir að líða og allt svoleiðis. Þannig sjáum við það, Þór Þormar kominn upp í 5. sætið. Já, og þá kannski getum við bara rennt yfir loka úrslit Sindra-torfærunnar og það er Skúli Kristjánsson eins og áður segi sem er að standa uppi sem sigurvegari, fáum það staðfest hérna. Þetta er ekki staðfest lokaúrslit, þetta er okkar útreikningar, en staðfest lokaúrslit verða kynnt á fésbókarsíðu Flugbjörgunarsveitarinnar á Hellu á næstu mínútum. Inn á heimasíðu Aksturíkjóttasambandsins og fleira. Algjörlega. En við þökkum ykkur öllum kærlega fyrir áhorfið og óskum Skúla Kristjánssoni náttúrulega hjartanlega til hamingju með sigurinn. Þvílíkur dagur á Hellu, meir en 5.000 manns á svæðinu. Skúli Kristjánsson að sigur þetta á æsispennandi hátt bara á loka metrónum. Og Ingvar Jóhannesson með sterkan verðlaunapall. Algjörlega, Ingvar Jóhannesson, þetta var bara hans 14. keppni í torfæru og ná verðlaunapalli. Takk fyrir okkur í dag. Og nær 3. sætinu, það er bara alveg hreint magna. Já, Snorri Þór Arnarsson 4., Þór Þormar 5. Þetta var bara hörku keppni og ég get ekki beðið, geðveikt að vera með torfæruna í beinni útsendingu og þvílíkt vel gert hjá Flugbjörgunarsveitinni á Hellu. Allt búið að ganga smurt hérna og náttúrulega mýrin tekur sinn tíma, en allt annað búið að vera frábært. Góða brautir, góði bílar, gott veður, góð stemming. Þetta er búið að geggjað. Ég vil þakka ykkur kærlega fyrir að fylgjast með hér á RÚV og þangað til næst. Bless, bless.